Sou, schéine gudde Moien. Ech kucken eng Kéier just, ob dat mat der Stëmm ok ass. Zweeten Test. An dat misst da lo klappen. Sou, sorry fir e bëssen hei deen abrupten Start. Dat ass wann een d'Regie selwer hei mécht. Da géif ech elo schonn ufänken hei mech ze preparéieren an ech hunn eben elo nach den Handy hei nieft mer leie fir ze kucken ob de Stream och richteg alles funktionéiert. Dat heescht dir gesitt elo mol direkt dann déi schéi Rumm an dann, du héiers mech gutt Lena, dat ass tiptop. An da kucke mer mol ob dat hei funktionéiert. Sou, maache mer vläicht de Buttek mol un, wéi dat um Youtube Channel dann herno ausgesäit. Vläicht den Handy ewech huelen, net dat ech elo gesot kréien ech giff. Sou, misste mer de Buttek just nach do kréien. Dir gesitt elo nach den e bësse méi héich nach maachen. Also dir mierkt, dass alles hei casual gehalen. Ech hu keng Regie hei hannert mer stoen, just Lena Schockmel ass elo hei, wat den Toun alles kontrolléiert. Da misste mer elo vläit mol schonn hei uewen botze fir d'éischt, ne? Also dir wäert dat heiten Duch de ganzen Dag gesinn, wann den Ecran ze verschwommen ass, ze vill niewebäi giess hunn oder sou, da gëtt den Ecran ëmmer pecheg oder sou an da musse mer halt hei ze fir iech propper maachen. Ech muss just oppassen, dat ee meng Schnëss dann net gesäit, wann de Stream uleeft. Sou, ah, de Buttek elo mol hei un, dat schéngt dann ze funktionéieren. Da kann ech de Stream hei och elo ausmaachen. Instagram kann ech hei ausman. Also dat wäert de ganzen Dag haut den Ecran sinn, deen dir gesitt. Sou, hei mol och en X maachen, Ressourcë spueren an direkt hei, dir gesitt et schonn, de Kabel, also hei ass Powerbank Nummer eent. An vläit bëssen hei erop alles maachen, sou, well soss gesäit ee mech och ëmmer ze vill. Ups, dat misst da funktionéieren. Hei ass Powerbank Nummer zwee, also et ginn 12 Stonnen haut. A ech géif schonn ufänken, well dat hei ass mäi Router haut, dat mer deen einfach d'office ugestach hunn. A mol kucken, wéi laang dat geet. Sou, also wat steet haut um Programm? Ech maache mol fir d'éischt nach d'Standardbild hei. Dat war dat dote, wat der virdu gesitt hutt. Mir maachen haut eng Rees op Johto. An an der Johto-Rees gesi mer all déi Pokémons hei. Ech weisen iech se eng Kéier all séier elo am Schnellverfahren. Mir hunn zwee Handye wou mer haut spillen, respektiv een Handy an en Tabloid. D'Starter-Pokémon wäerte mer am Ufank vill hei kënne kucken. An dann natierlech nach Wieso, Hutu, d'Ledyba a Weberak wahrscheinlech elo am Ufank, déi éischt Stonn wou mer se wäerten hunn. Et ginn zwou Editiounen, dat sinn déi heiten. Do hu mer enke Sëlwer, dat ass op mengem Haaptaccount, dat gesitt der lénkser Hand elo gläich. A rietser Hand ass d'Gold-Account, mäin zweete Account, wou mer da mateneen och hei géigesäiteg tauschen. Ech weess elo net, ob déi 40 Kilometer Distanz gemaach ginn ass oder net. Wann een herno am Channel ass, kann een dat jo eng Kéier testen. Falls net, ass dat och net schlëmm. Haut ginn dann eben nei Shinies annoncéiert, dat sinn déi doten. Iwwert d'Shinies wäert ech elo um 9 Auer nach méi an den Detail eragoen. Heiansdo ginn déi Biller hei nach ageploppt, mee dat hei ass elo fir den Ufank, wou ech dat iech bëssen dann séier presentéiert. Wéi gesot, et ass 12 Stonnestheme, mir hunn 12 Euro investéiert, dat respektiv jo zweemol fir 12 Euro, also bei 24 Euro schonn. An da géif ech soen, hei, mir schwätzen net vill laang, mir probéieren eis elo hei prett ze maachen. D'Spill vläit eventuell schonn unzemaachen, fir um Punkt 9 Auer och ze starten. Lo ass just d'Fro, ob dir och de Sound héiert. Kucke just eng Kéier, ob lo schonn um 9 hei. Oh, do geet et, Punkt 9 geet scho richteg ab. Also dat gesitt der elo gläich besser um Tabloid, wann ech den Tabloid emol géif endlech umaachen. An dat Muster, also dir gesitt, mäi Muster ass 7, dat heescht, wann der eng Kéier den Tabloid klaut, da wësst der an Zukunft, wéi ee Code ech do ëmmer benotzen. Sou, it's time for Pokémon Go. Ech hoffen d'Qualitéit ass anstänneg genuch. Bon, dir gesitt natierlech meng Nues hei ronderëm, mee dat ass dann eben haut heiansdo sou. Elo ass d'Bild faarweg, da gesäit een elo net ze vill, gesäit ee just hei e bëssen. Mee bon, kucke just, wann ech d'Lut eng Kéier ausmaan, bon, ännert och näischt, dann gesäit ee mech alt heiansdo, wann de Kapp sou komplett erofhänkt no 12 Stonnen, dann spigelt dat eben. Ech kann och nach e bëssen d'Qualitéit herno erofsetzen, mee ech denken d'Hellegkeet muss dat do awer elo aktuell sinn. Eng nei Feldfuerschung haut, an da giff ech awer elo direkt hei eppes maachen, ech ginn d'Items umaachen, ech preparéiere mech hei, mir maachen Glécksee mol direkt eent un, si gi wierklech haut duerchgespammt, nach eng Kéier Glécksee, dat mer elo eng Stonn aktiv hunn, an dann kucke mer elo nach, kéint ech nach maachen, de Rauch waarden ech nach of, Glécksee maachen ech elo eben elo dofir. Bäi dem Code. Voilà, also et ass eng esou 7 Stréch oder esou. Méi ass et net. Also dir mierkt och hei, d'Items, mir si prett. Kann eng Kéier hei erof scrollen, wou sinn d'Pokémon Bäll? Do si se. Also mir kréien haut genuch gefaangen. Mir spillen dat hei vun doheem aus haut. An voilà, ech géif soen, dann geet gläich hei lass. Mir hunn nach eng Minuttchen. Hei kucke mer just eng Kéier, kréien ech och scho Cadeaue geschéckt. Ech wäert och mat puer Leit haut levelen. Also mir fänken haut un, mir kënne bis zu, da ier elo mol giff, hëpp, wech mat der Druewen. Esou vill Pokémon kënne mer haut fänken. Ech hunn och hei markéiert, dat war mäi leschte Lucky Trade vu gëschter Owend. Grad esou hei gesitt der et och, do gesitt der da bis wéivill mer gefaangen hunn. Alles vu virdrun ass da wat mer haut gefaangen hunn. Mir wäerte vill fänken, hoffentlech och e puer nei Shinies. Hoffentlech keng ze almoudesch Shinies an elo um Punkt 9 geet da lass. Ech kucken eng Kéier just um Computer, sou gesitt och heiansdo dat d'Hand da bei de Computer erëm geet. Voilà, et geet elo genau elo lass. Da misst elo de Changement kommen. Oder et kënnt näischt, et geschitt näischt. Voilà, dach et geschitt eppes. An dann, ech mierke just mäin Tableau ass méi lues wéi den heiten, well do huet och schonn d'Action. An hien hei brauch nach e bëssen. Ja, ass net schlëmm. Dann waarde mer do eng Kéier kuerz. Oder ech muss eng Kéier vläit restarten. Voilà, dach, hei ass et och elo geploppt. An dann kucke mer, wat de Willow eis seet. Mir maachen dat natierlech op zwee Accounts simultan. Hie seet Moien TL Benbk respektiv TL Whitelink, mäin zweet Account, ob ech prett wier. D'Pokémon-Geschicht fänke mer un. An d'Abenteuer gëtt brannt ass fir déi eng nei a fir aner ass et ebe bekannt, also wierklech oldschool. D'Spill ass, ech mengen, 20 Joer erauskomm oder esou. Haut geet et just ëm d'Johto-Regioun, wéi ee driwwer schwätzt. D'Land voller Geschicht an Traditiounen, Tick City, an dat do sinn eben sou Stied am am Spill selwer, déi ech och net méi all weess. Stol an Onliicht ass deemools déi éischt Kéier erakomm a mir hunn och dann rätselhaft Eeër do fonnt. Also och haut wäerte mer Eeër ausbrüten am doheem sëtze souzesoen. An mam Celebi, dat ass eben dat haaptmysteriéist Pokémon. Kucke mer elo eben hei nach, wat en dann elo iwwerall seet. Also dir kënnt matliesen, wann der wëllt. Dir kënnt dat jo do eng Kéier roueg lo noliesen. An hei e bësse Gerüchter, et gëtt gemunkelt. An haut eben ass eben Partytime. Ech maachen dat hei 12 Stonne laang. An deen hoffe mer, datt mer eppes driwwer kënnen erfueren. An ech wäert e bësse sou Anekdoten och vu menger Kandheet, vu menger, ech hunn deemools selwer gespillt, ech hunn d'Spill leider elo net fonnt. Mee bon, mir kucken elo wat mer ze maachen hunn. Also ech hunn direkt e Lugia emol do dee gespawnt ass. Ech muss e Kaddo un e Frënd schécken, ech muss e Rauch verwenden an ech muss 20 Pokémon fänken. Dat misste mer haut hikréien. Kucke mer emol hei nach. Maache mer elo mol nach net. Hei hu mer da lauter Challenges, 3 Power-Ups, 3 Pokémon entwéckelen an eng Ladetherm musse mer verwenden. Ok. Raikou Entei musse mer catchen. Also vill ze dinn. Mam Rauch musse mer déi do fänken, déi 4 Stéck. Neuburg, Neuburgia hu mer dann och hei déi Challenge elo am Ufank, wou mer direkt elo ufänke wäerten. Viola City ass dann herno ugesot, also all Stonn änneren déi Habitater, kann een se nennen. Ducatia City ass jo geschwat ginn, a Silverback misst déi lescht sinn. Hei ass dann d'Special, Schnappschüsse maachen. Schreiwen se och do en plus. Hei ass an de Raids ze fänken, musse mer dann och eben haut traden, och en Incognito Raid wierklech ze maachen, ech gi geckeg. Hei musse mer tauschen, hei ass alles entwéckelen eng Kéier, also déi 100 Pokémon déi et ginn. Dat misst et gewiescht sinn. Da géif ech elo soen, mir starten dann emol. An ech géif soen, Hoothoot, du bass dann den éischten dee mer haut uklicke géifen. Dir mierkt, dass heiansdo e bësse laggy ënnerwee ass, mee bon, dat ass eben elo esou, wann mat Mat all deene Dénger hei spillt, misst man Hoothoot och nach vläit fänken. Also Hoothoot ass och, sou, elo si mer schonn hei widderkomm, dat heescht, ech muss dat bëssen oppassen. Hoothoot ass och e Kandidat, deen hätt mer gär am Shiny. Hei ass en Endivi, wou mer da probéieren, also dir mierkt, ech lafe bëssen do hin an hier. An Fortschritt bei der Sammlerforschung, check. An ech muss kucken, vläit elo geschwënn eng Kéier mol, ok, Impergator, wisou net, deen och mol vläit ze catchen. Voilà. D'Starteren ass en ND wéi Feueregel a Carnivania, déi si lo déi éischt Stonn hei vill present. Dat heescht, déi wäerte mer och vill catchen. Ähm, Sou. Dat heescht, do mat da schonn den. Do gesitt och 13 KP an da maan ech eben elo och dat hei. Ech dréien de Pokéstop fir d'éischt hei. Da ginn ech mer och schonn en Airhot sichen. Voilà, an da maan ech och direkt dat heiten mat deem do Account. Ups, kënns de dobäi. Gëtt e Lock-Modul drop. Also, dat ass heiansdo e bësse konfus, well ech mat zwee, also ech maache mat enger Hand da wahrscheinlech erëm alles, wéi der mech kennt. An dann geet de Spaass hei lass. Kalimani, wierklech, da kënnt mer d'Starteren eng Kéier all ze fänken. An ech giff bewosst net ze vill déi Starteren do uklicken, well déi wëll ech haut net am Shiny. Déi hu mer schonn am Shiny. Muss net onbedéngt sinn. Voilà. Also et geet elo drëms eben mol ze catchen an se hunn och vun engem Rauch geschwat, mee ech kucken elo mol d'office Feierreegel schonn, datt mer déi 3 Startern op den zwee Accounts hätten. Dir mierkt e bësse wat d'Taktik ass. Ech konnt kucken ëmmer den éischten Account, da ginn ech op den zweete riwwer. Voilà. An dat wichteg ass och vläit mam zweeten Account bëssen oppassen, well mir mussen nach alles haut an deenen 12 Stonnen entwéckelen. Also et ass genuch ze dinn. Dir musst net déi ganz 12 Stonnen hei nokucken, op kee Fall. Kuckt heiansdo eran, ob ech nach net ageschlof sinn, ob de Kapp net ënnert der Kamera hänkt, soen ech emol am Geck. Och do 13 Feierigel beim Bronze. Da gi ech emol eng Kéier esou, mir huelen den éischten hei aus dem Rauch, ee Quapuzzi. Do ginn ech dann op Xananabäre mat dem engen Account an hei brauch ech deen am Fong net. Ech muss just ëmmer oppassen, ech Wann ech sou rauswéitschen dat ech d'Kamera net erofschmäissen. Mee bon, muss nach bëssen dodrun üben haut. Déi Kamera ass eben och, soss spillen ech am Fong mat där net, soss giff ech vläit hei e bëssen esou eriwwer maachen, dann ass dat méi zentraliséiert, dann hunn ech méi mat der Hand fir raus, also wann d'Kamera eng Kéier eroftrëtt, da wësst der wat geschitt ass, soe mol sou. Dat ass dann haut eben esou. Gutt, wat war nach hei d'Aufgab, déi éischt? Ech kucken eng Kéier just, zack, zack, zack. e Kaddo schécken. Rauch verwenden an 20 Pokémon fänken. Da kucken ech mol, ob e Kaddo méiglech ass ze schécken un eisen, un déi éischt Zuschauerin vum Dag, ob hatt de Kaddo kann unhuelen. Hatt huet mäi Kaddo nach net opgemaach. The Butterschnitte, hei liest et, du bass grad live um Channel drop. Maach de Kaddo op, da kriss de och e Kaddo vu mir. Da kriss de haut déi Challenge dann als éischte gemaach. Muss ech och en Hopspross hei fänken an der Challenge? Ups, dir mierkt, ass bëssen nach vill bäineen. Dat ass ëmmer de Kritikpunkt, wou ech soen, okay, dee muss ech och fänken. Da maache mer dat elo och. Nach do och den Hopspross catche goen. Da hat mer déi Sammlerforschungen awer haut sou gutt wéi direkt ofgeschloss. Ech mierke just hei e bëssen erop erëm. An dann, voilà. Also Lena, maach däi Kaddo op. Da kriss de Kaddo. Da bass du haut meng éischt Forschung, déi ech ofgeschloss hunn. Eng Kéier d'Chikorita just kucken, well do hunn ech dann nach e puer Fänke fir herno de Lucky Trade ze maachen. An et ass eben beim zweeten Account, wou ech ëmmer eng Sananabär elo benotz, fir déi Entwécklungen och safe kënnen ze maachen. Net traureg smiley, also du solls schonn 12 Stonnen hei Freed hei hunn, also natierlech net um Stéck. Vläit elo mol déi heiten safe catche goen, dat mer déi. dat déi op der Säit fort sinn. An da géif ech och de Rauch op deenen béiden Accounts emol umaachen an dann gesitt der dat mer all Minutt och e Pokémon hunn, dat dat do ka gemittlech 12 Stonnen laang vun doheem spillen. Sou, Pikachu wëll net, also hei ass dann de Butterschnitt mat sengem Pikachu och ënnerwee en plus um zweeten Account si mer scho bäi 7 déi mer gefaange vun 20. Da géif ech hei emol den éischte Rauch maachen. Sou, kucke mer wéi laang deen iwwerhaapt dauert. Deen dauert eng Stonn. Dat ass gutt. Oh, hei dann direkt schon een Tornupto an der Wildnis. Also pas mal, pas mal. Da benotzen ech do wierklech och mol den Hyperball d'office, well dat gi vill XL an och Candies fir hien. Sou, hei Karimani, Hoppspross hat mer hei gefaang. Natierlech hu vergiess Déngens ze huelen. Ech kucke lo just wou war mer hei drun. Jo nach Evoli an en Hopspross déi mer misste catchen op dem éischten Account. Dat heescht mir hu lo 8 Minutte gespillt a mir hunn déi Challenge schonn duerch an hei maan ech och elo de Rauch. An hei gesitt der dann um zweeten Account emol den éischten Tornupte deen ech iwwerhaapt gefaang hunn. Fänks normalerweis och net an der Wildnis. Ass wierklech haut dann zimlech hefteg. Ladybug, hoffe mol dat dee vläit shiny ass. Dee sichen ech haut iwwregens och. Wär scho cool wa mer deen haut giffe kréien. Ma dajee, du klengt Himmelsdéierche ginn op Lëtzebuergesch jo soen. Kucke mer de Java och vläit ze fänken, Karnimani. An voilà, dir gesitt haut just vun der Generatioun 2 eben déi Pokémons déi ech virdrun ugedeit hunn. Ech weess, et däerf een net Pokémons soen, mee ech soen et trotzdem. Hei dréine mer dann eben och fir déi Eeër ze kréien. Respektiv mer kréien der keng. Haha, d'Spill trollt mech. Da kucken ech mol, ob vläit eng Kéier do schonn ierg sou Pokéstops, déi dréinen nach guer net, gesinn ech. Also do schéngt e bëssen nach näischt lass ze sinn. Kommt déi eréischt méi spéit? Ech weess et net. Dann och hei eben de Moment erëm dréinen, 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 dat mer Ressourcen hunn haut. Da kucken ech emol, huet d'Butterschnitt elo schonn säi Kaddo opgemaach. Soss schécken ech kee Kaddo haut raus. Jo, dach. Ah la, lo geet et tiptop. Dat heet, hatt kritt dann haut, kucke mer mol, e schéine Kaddo ëm hei ze huelen. Ups, wat hu mer dann hei sou Schickes? Voilà, du kriss e ganz schéine Freschi haut. Kriss e Sticker dobäi. Kucke mer mol, wat mer sou Schéines hunn. Eppes ganz Spezielles fir haut, natierlech vill ze vill Pikachu fir dech. Hei komm, deen hei kriss de haut. An dann kucken ech awer och hei den Mantax mol eng Kéier op der aner Säit ze catchen, well deen ass mengen ech exklusiv fir déi. Voilà, an dunn huet TL Butter säin éischte Kaddo geschéckt krut, live hei on stream. An deen do flücht nach en plus, GG's. Mantax ass och schwéier ze fänken. An dann hu mer dann den éischten Inkognito. Sou, dee musse mer och vläit catchen haut. Okay, mat deem zweeten Account an engems, dat fir eng Raid schonn eraus sinn. Do si schonn Inkognito Raids. D'Scaraborn Raids sinn och schonn eraus, okay. Dann, wéi gesot, mir kucke. elo e bëssen hei mol, ech géif ëmmer esou maachen, esou 20, 25 Minutten, dat mer all Pokémon eng Kéier gefaang hunn an dann, voilà, hei do ass Teddiursa, ganz wichteg och. An do kucke mer da elo deen emol unzeklicken. Op der aner Säit da jee, da jee Teddybierche, kënns du? Sou, mengen awer och, also dee misst och eng Kéier gréng sinn, de Shiny, da wär ech zefridden. So, Karnimani steet nach ëmmer bei mir do ronderëm. Ech wënschen do Klöppel nach en Hut Hut. So, merci dofir. Also dee muss eng Kéier sou gëlleg dann opbléngen, da wär ech schonn happy, well deen Ass wierklech och ee vun de most wanted. Wann ech déi géif haut kréien, wär ech wierklech mega glécklech. Mee bon, et geet net drëms hei sech Konditioun ze setzen, et geet drëms mol déi 12 Stonnen duerchzehalen. Ech kucken just eng Kéier am Discord. Zack, do ass et roueg haut, dat ass och gutt. Bon, déi meescht wäerten och schlofen, et ass jo réit, soen ech mol, 9 Auer haut. Also déi meescht leien nach am Bett, sot ech, spillen scho Mario Kart wahrscheinlech. De Jerry spillt mol och eng Kéier erëm zur Ofwiesslung. La Hut Hut hei um zweeten. Ëmmer erëm probéieren deen Dreck ze kréien. Dee misst jo dann och gläich hei opploppen. Well deen do ass méi séier wéi deen do Account. Fro mech net firwat déi al Technik eben déi do Differenz mécht. Da kucke mer mol eng Kéier hei d'Kontroll driwwer ze maachen. Hu mer eppes vergiess de Moment schonn duerchzeklicken. Schnappschnüss am Fräien. Ok, dat gëtt interessant fir déi herno mol eng Kéier ze gesinn. Awer hei feelen nach Evoli a Visino, déi kréie mer herno och nach an d'Challenge. Hei kënne mer schonn déi do ofhuelen. 50 Pokébäll, ma merci dofir. Da gi mer schonn läit am zréck, well de Rauch misst elo schonn gläich dat nächst Pokémon ugespawnt hunn. Karnimani, nee dee wëll ech net uklicken. A vläit och mat deem hei Account emol e Cadeau verschécken. Hei ass da scho mol en Evoli mam zweeten Account. Dat heescht dee kréie mer haut och aus dem Rauch. An voilà. Salut Blackstar Eric, also ech hoffen d'Qualitéit ass anstänneg. Eng Kéier un dech e grousse Shoutout, grousse Merci dass de mer déi Kamera hei fir dëse Weekend zur Verfügung gestallt hues. Voilà, an do ass dann eng Kéier de Visor. Dann kënne mer mol och deen, fir deen ze catchen. Ech hoffen mat der Musek ass och angenehm. Et ass déi normal In-Game Musek vum Spill Eric, wann ech dowéinst Copyright Claims kréien dann I don't care anymore, dann ass Youtube jo bitchy, mee bon dann hu mer wéinst Livestream gehal an kann jo nach noutfalls nach ofzéien an dann iergsi aneschters verschaffen. Panzeren hat ech och keng Loscht ze fänken, I'm sorry. Hut hut, nach eng Kéier duerchprobéieren. Voilà, du bass och knapps opgestan, also ech si scho vu 7 Auer un. Wéi dat sou ass, wann eppes geplangt huet, schléift een net sou gutt. Dann ass ee schonn éischt op. Et sinn haut mengen ech 4 oder 5 Stonne Schlof gewiescht. Vu 7 bis 9 dann eben alles hei preparéiert. An natierlech eng Kéier dusche gaangen, sot ech emol am Geck. An déi éischt Challenge hu mer da gepackt hei schonn. Dat war dat. An hei feelt eis eben nach op dësem Account den Evoli. Eng Kéier Kapuze. Dee kann iwwregens och am Shiny hei sinn, ne? Just dass der Bescheed wësst. Deen wär och cool haut ze catchen. Natierlech net vergiessen Pokéstop undréinen. Well d'Zil ass och während dem Stream herno hei d'Eeër opzemaachen. Do hunn ech mir extra esou déi, okay hei Inkognito Check maachen. Pokéstop hei och ëmdréinen. Dann Beutel ist voll. Ok, wa mäi Beutel voll ass, dann komm mir ginn e bëssen e Fun Top Tränk, dann geie mer dee mol wech. Dat maacht dir net bäi iech. Oder bau du däin däin Deck fir op Miersch. Also gutt Luck, have fun fir zu Miersch herno. Sou, hei dann eng Kéier kucken. Ass elo roueg de Moment. Eng Kéier Opspross kucken. Ech hoffen net, dat deen eng Kéier gréng ass, well do hat mer e ganze. Jo, Inkognito ass haut eben, dat ass ëmmer speziell bäi deenen Ticketen. Kriss de just duerch déi Ticketen haut. Dofir si scho speziell Pokémon. Ech kucken eng Kéier erof an d'Duerf. Do spillt och schonn de Grupp, soen ech emol einfach. Dat ass de Joé alias de Jokwes, nennen ech e mol einfach. Scarabon Raid maan ech méi spéit. Elo hei kucken, ob näischt gespawnt ass. 90 Fäegkeete wëll ech sou eng Gittar unhunn. Jo, vläit kréie mer en haut, Erik. Ech si gespaant. Ass nach momentan kee Shiny, mee dat verlaangt elo net, datt mer elo schonn no 5 Minutten, no enger Véierelstonn e Shiny hunn. Dat wär scho bëssen hefteg. Wär scho wierklech iwwerdriwwen. An voilà. Voilà, an d'Lena huet de Kaddo schonn opgemaach. An hei ass dann den nächsten Inkognito. Dat ass dann den, den, den neie misst dat sinn, de P. An hei eng Kéier Mantax. Check, mä wa mer deen haut giffe kréien am Shiny, wär schonn hefteg, well deen ass haut eréischt erauskomm. An eng Kéier nach d'Visor Check hei maachen, wou d'Spill mech giff uklicke loossen. Also heiansdo ass d'Spill bëssen iwwerfuerdert, wëll d'Klicks, net d'Klicks hei vum Youtube Video, mee d'Klicks vum dem Touch, also dem Touching souzesoen, ass bëssen handeran. Jo, déi Rumm ass de Moien nach entstanen, also ech denken se misst zimlech ok sinn. De Background ass dat wat zielt. Ech hunn natierlech hei ënnendrënner en TL-Logo elo verstoppt, mee dat muss ech elo leider esou maache fir déi besser Qualitéit fir iech ze weisen. An de Problem ass eeg, ech rennen ëmmer wann ech hei esou aushuelen an déi Rumm gären dran. Dat ass mäi Problem. Sou, wat spawnt dann hei? E Funfi, dee kann en och haut am Shiny duerchkréien. Also mierkt ech si multitaskingfäheg fir mat zwou Hänn sou ronderëm ze ziipsen a vläit mol rëm hei erop ze maachen. Hei maachen ech och eng Kéier eng Sanara Bäre, well ech mam zweeten Account net weess wou ech mat Entwécklung do dru sinn. Eng Kéier Evoli Check maachen. Ja, Pokémon Go eSports, also ech übe scho fir, voilà. Oh, wat ass dat? Oh, oh mäi Gott, okay, déi spawnen. Dat heescht, do ass elo wichteg, dat mer hei eng Opnam maachen. Voilà, zulassen. Dee Schnappschluss ass wichteg, also dat ass hefteg, dat déi einfach esou am Fräie spawnen. Dat ass hefteg, also do sinn ech elo wierklech iwwerrascht. Ech sinn och erféiert. Well deen ass nëmmen a Raids am Fong ze kréien. Da kucke mer dee vläit ze fänken. Flücht wahrscheinlech. Mee bon, fir deen do heiheem einfach en Entei mol ze hunn, ass schonn hefteg. Mee dat ass d'Geschicht, déi Raikou-Suicune Entei-Geschicht. Dat ass eben, déi sinn deemools, wäert wahrscheinlech elo flüchten. Voilà, déi sinn och am Spill. Wann s de déi enke getraff hues, du hues déi misse lafe loossen, da si se geflücht. Dat ass bëssen och elo d'Idee hei hannendrun, wisou se dat agebaut hunn. Ass leider geflücht, mee ech fannen et einfach witzeg a gutt gemeet, well dat jo fréier och um Spill esou war, dat en do huet missen dann deenen ëmmer nolafen. Dat ass bëssen esou d'Geschicht vun deemools och, dat dat a Pokémon Go mat agebaut ginn ass. Hei eng Kéier Skorgla kucken. Voilà, an dann hei den éischte Shiny, Here it is. An all Shiny kritt ëmmer eng golden Himmibeere. Also do hu mer den éischte Shiny no 20 Minutte schonn. E schéine Skorgla. Da kucke mer hei de Funfi. Déi am Shiny ze kréie wär natierlech och flott. Mee bon, éischte Shiny haut gefaang, also schonn no 20 Minutten. Natierlech erëm den zweeten Account erëm, ne? De Balance vu Team Rocket, dat si ganz béiser, Erik. Also hei ass dann den éischte Shiny vum Dag, e Skorgla. An hei net vergiessen erëm de Pokéstop ze dréinen. Guck, wann ech lo do giff drop klicken, Erik, kënnt Team Rocket. Dat ass de Boss Cliff. Géint dee wëll ech haut net kämpfen. An Evoli muss ech nach catchen. Duerfir hunn ech den Inkognito lo mol eng Kéier si gelooss. Just eng Kéier vläit Astellungen. Ups. D'Rocket Radar ausschalten. Nee, brauche mer haut hoffentlech emol net. Inkognito leider fort. Brauch ech hei iwwerhaapt nach? Voilà, do vläit mol viru maachen, da wär keng domm. Oh oh Flügel kréien ech. Da kucke mer den nächste Step. Pumped up Team Rocket. Kréie mer de Kaddo dann. hänkt, also dir mierkt, d'App hänkt am Moment, d'App ass iwwerfuerdert. Bon, hei musse mer e Cadeau effektiv schécken. Ech sinn iwwerfuerdert, ech hunn dat elo net gesinn. An an där Zäit, den Hutt huet emol hei nach catchen. D'Geschicht eng Kéier bëssen, Partner, voilà, elo musse mer Partner auswielen. Dat heescht, hei kënnt dir elo entscheeden, wat huele mer haut? Carnimani, Feurigel, ND, wéi ech géif soen, wann d'Lena nach do ass, kann hatt den éischte Choix maachen. Wann d'Lena nëmme äntwert, dann ass et net do, da kann den Eric et maachen. Ech géif tippen, d'Lena géif dat hei wielen, well déi esou cute drakuckt. Et ass Nostalgie, Eric, an ech hoffe se ass copyright claimed oder esou, dann kënnt dat do alles op Youtube herno mateneen. Da maan ech an der Zäit hei och e Cadeau schécken. Voilà, du kriss eppes geschéckt. Uewen, dat heescht du wëlls Kanimani huelen, Lena? Kanns mer dat just eng Kéier nach Kéier confirméieren? Dann kriss du dat dote geschéckt. Wanns du mer deen eng Kéier confirméiers, dann huelen ech deen. An Eric, du kanns elo um zweeten Account da schonn däi Choix ausdenken. Ech maan eben elo hei e bëssen den Trick. Voilà, just d'Lena eng Kéier confirméieren, wëlls du First Right hues. Voilà, hatt huet da Kalimani. Dann ass dat eise Buddy. Bestätigen. Hei dann och viru man. An Eric, du kanns dann um zweeten Account entscheeden. An ech giff der uroden, huel vläit eppes aneschters. Voilà. An hee fënnt auch super. Ass e Grossmaul Pokémon. Ech hoffen du verstees dat hei am Humor. Ee schwätzt gären, dat kéint gutt bei dech passen. Sou, ech bleiwen am Gag. Also Eric, du kanns elo hei auswielen. Dann hu mer déi zwee éischt, déi hei kënnen. Voilà, hues du deen och gefaang. Tiptop. Sou, hei hu mer da schonn eppes hikrut. Dat war den zweete Step an da kënne mer hei schonn e bëssen de Carnivani entwéckelen en plus. An hei kënne mer ee fänken. Dann hëls du de Feurigel. Ok, dann huele mer de Feurigel fir dech, de Füfü. An hei kann ech duerch duerch triggeren, den Text hu mer jo scho gesinn, da kréie mer hei eben elo de Feurigel ze catchen. Do huele ech dann den Sanana-Bäre, well ech hei nach net weess, wéi vill wéi vill mer där hunn. Sou, Hoothoot, ganz wichteg, an uklicken. Sou, kucke mer do och direkt. Do hoffen ech ëmmer, datt hien eng Kéier gielzeg wär, mee bon, et soll een net ze vill hoffen am Liewen. Wär schéin. Sou, dann eng Kéier den Text. Ok, do huet d'App bëssen och, also dir mierkt, d'App huet Krämpes, mee et ass och haut vill. Bäinee 15 verschidden Aarte vu Pokémon fänken, also mir hunn do elo e bëssen Zäit. Voilà, hutt et scho bal hei am net gesinn. Also dir mierkt, ech muss mech ferm konzentréieren ëmmer fir d'Saachen och ze gesinn, well och ëmmer e bëssen hin an hier dréinen, well de Konfetti ass wierklech hei de de Struggle de Moment, dee lenkt zimlech of. An do ass den Inkognito P, der J misst dat do sinn. Ja, ja, merci awer scho mol fir d'Laanschtkucken. Et muss jo keen haut 12 Stonnen haut nokucken. Si scho frou, wann eng Kéier 3 Minutte erakommt. Dat ech net 12 Stonnen um Stéck hei eleng mat mer schwätzen. Ech mengen, dat ass d'Haaptzil. A bëssen ab und zu d'Leit erakommen ass scho cool. Also merci fir d'Laanschtkommen. Dann ass et vläit bis méi spéit am Laf vum Dag. Den Dag ass jo nach zimlech fréi, soen ech mol. An salut Wolfgirl. Oder hallo Wolfgirl. Guten Morgen. Also falls du nur Deutsch kannst, die Hauptsprache im Stream ist heute Luxemburgisch. Ab und zu kann ich aber dir Sachen auf Deutsch antworten. Ein Kaputzi hier. Also Kaputzi hat schon bal gemengt wär shiny. Da misst och vläit catche kënnen. An hei geet de Buttek da virun. Ups. Protokoll eng Kéier checken. Dee muss mer och sécher eng Kéier fänken. Dat misst awer am Fong eréischt méi spéit am Spill zum Virschäin kommen. Bësse lucky, dat mer deen duerch de Rauch elo schonn haut ugezunn hunn. Och kann elo hal awer op hei. Ech muss elo wierklech Hyperball eraushuelen, jo. Et geet jo drëms, dat mer 15 verschidde Pokémons elo fänken. Voilà, du gees an d'Dusch, dann ass et bis spéiterino, soen ech emol einfach. Den Eric geet duschen a mir kréien eisen zweete Skorgla. Ech kucke just eng Kéier d'Infografik anzeblenden. Voilà, den ass effektiv bei Gold ass dee gepusht, dat heescht deen hu mer wierklech elo scho fir d'zweet an da giff ech soen, mir hale lo awer op den Skorgla unzeklicken. De Beutel ass erëm voll, rip. Mir mussen d'Saache ewechgeheien. Dat heescht och hei maachen ech emol einfach. Alles dra wat mer dra kënne maachen. Kanimani eng Kéier deen eis spawnt. An do emol de Quapuzzi och huelen. Soss sinn ech elo ganz fies, ech gi mol einfach mer hei 200 Pokébäll liquidéieren. Oder huele mer mol 200 Superbäll wechgeheien, fir dat mer mat den Items, mir brauche wierklech och Items haut. Sou, dat geet duer, dat mer e bëssen kënnen Pokéstops dréinen, well ech wëll nach déi Eeër haut brüten. Am Idealfall nach eng zweet Ladung dann prett hunn. Mee bon, mol kucke mer wéi et mam mam Leck sou mol herno ass. Also dir mierkt wierklech, déi hei Stonn ass geprägt vun de Starter-Pokémon. Also net fir mech onbedéngt, dat ech déi muss catchen. Oh hei nach Tara an der am Rauch, dat ass hefteg. Dat ass wierklech hefteg, dee mam Rauch ze fannen. An ass och wichteg fir déi 15 verschidde Pokémons do schonn ze catchen. Oh Gott, dee Pokémon war schlecht. Mee bon, et wäerten och heiansdo sou sou Failbäll sinn, dat muss iech bewosst sinn haut. Ech spillen 12 Stonnen duerch, dat heescht ech ech geien d'Ressourcen. Och da komm schonn. Sou, hu mer en. A wann elo fortleeft, da flüchten ech. Ech muss nach aner Pokémons e bëssen erauskucken. Jo, bon, ech flüchte elo, dat geet mer dann net duer. An da kucke mer hei mol eng Kéier Weberak ze testen. Muss mer sécher och herno fänken. Da gi mer hei nach nach Tara huelen, dat mer do an der Collection virukommen. Also hei si mer schonn zwee Shinies an hei ass nach eng Nullnummer de Moment. Mä bon, net tragesch, et geet jo net nëmmen ëm d'Shiny ze catchen haut. Geet och ëm aner Saachen, Spaass ze hunn a mat iech e bëssen ze diskutéieren. Voilà. Just wien ass hei sou do? Backpacker Urbi ass do, Mischek ass do. Voilà, d'Leit kennen ech all, mee bon, a leschter Zäit bësse mech distanzéiert, well ëmmer Rabberklapp ass. Voilà, et ass de Wecker, morgens halb 10 a Lëtzebuerg, et ass Zäit fir Knoppers a mir verwerfe lo mol dee Wecker. Mee dee Wecker hunn ech mir gestallt. Ech mute mech kuerz, ech iessen e Knoppers an dann geet gläich virun. An voilà, Shiny Nummer 3, den Teddy Ursa. Also mäin zweeten Account rappt wierklech of. Ass schon hefteg dat do ze gesinn. Wierklech, dee muss mer catchen, dee wollt ech hunn. Ech hoffen ech kréien esouguer eng zweet Kéier, dat ech herno op dat éischt Account kéint eriwwer wiesselen. Ech hoffen et héiert ee mech erëm. A wierklech hei, deen do, deen do ass et. Dat war wierklech, also mam zweeten Account ech si mega zefridden, d'éischt Account huet haut bësse, mee bon do hu mer wierklech en Entei virdru fonnt, dat ass och schonn hefteg, dat dann einfach esou am am rausspawnt. An ech giff da soen, mir huele mol, kucken, huele mer 4 Sterne Carnimani nach net gefaang. Hu mer nach net. Dofir géif ech einfach ee Krypto lo huelen an dee Carnimani dann entwéckelen. Voilà, dat misst jo dann eng Entwécklung worth sinn. A grad esou hei ginn ech dann Fire Eagle. Iergendeen fir do déi éischt Entwécklung ze maachen, well mer jo do déi Challenge mussen och maachen fir do an der Story virun ze kommen. Sou, Lady Bar checking. Leider kee Shiny do erëm. Also hei ass 3 Shinyen an do si mer 0. Dat ass schon hefteg. Mantax. Kréie mer zimmlech vill fannen ech, ass schon hefteg. An ech hu grad bësse Carnimani-Problemer hei. Alles beineen. Schon hefteg. Sou, Pfannfi-Check hei. Da gi ech eng Kéier kucken, wat hu mer hei elo schonn ofgeschloss. Also mir mussen hei nach 5 aner Pokémon fänken. Dat wäerte mer elo nächst Stonn op d'mannst hikréien, wa der erëm neier spawnen. Mir hunn hei dann déi do musse mer nach maachen, jo. Mir hunn hei scho wierklech Goldrauch hu mer duerch. 15 Bäll an dann hu mer Neubokia scho fäerdeg. Nach e Pfannfi hei, dee mer kënne probéieren. A mir kréien hei e Quaxo och ze fänken en plus. Dat ass hefteg. Dat ass eng hefteg Belounung. Ech erlabe mer eng Kéier dann hei ze kucken. Hei misste mer jo och scho e bësse méi weider komm sinn. Do muss mer och den Panzerung kafen, d'nei Bockel, net kafen, fänken, pardon. Maache mer och elo gläich. Dann hei eng Kéier um Botogel versichen. Leider erëm nix. Also wéi gesot, mäin Haaptaccount ass erëm um Lappen, soen ech mol. Wéi ëmmer sou oft bäi sou Saachen. Voilà, an ech maan eben elo vläit e Feeler, mee ech gi lo carrément deen Hoothoot do checken. Also nei Pokémon hu mer jo schon am Shiny haut, den Teddiursa, do sinn ech schon mega begeeschtert. Raids ass erauskomm, do ass e Scarabon erauskomm, do ass e Corazon erauskomm. Da giff ech soen, mir maache lo d'office dee Corazon Raid. Ech gi scho mat deem engen Account eran an ech kucken nach wat hei vläit sou spawnt an der Zäit. Nach e Bruttogold-Check maachen. Dat ass eben elo en Trick, ech gi mat engem Account eran an an der aner Zäit probéieren ech hei nach ze kucken, wat et sou gëtt. A wann dir eng Kéier hei e Raid wëllt matmaachen, just Bescheed soen. Voilà, ech ginn och elo schonn eng Kéier luussen, ob soss keen do dran ass. Voilà, zack, zack, an da kucke mer eisen éischte Corazon-Raid ze maachen, dee mer haut hunte wäerten. Also wann ech déi um Schierm hunn, déi ginn d'office gemeet. So. Selbst gecheckt. Musek leeft nach ëmmer. Voilà. Eng kleng Päische souzesoen hei, den Timer ofzewaarden an dann den éischte Corazon Raid ze probéieren. Wann dee wierklech blo wier, dat wär schon hefteg. Well Corazon ass ee regionalt Pokémon, wat mat soss limitéiert geblockt ass. Dat giff mer aneschters guer net kréien. Mee bon, anscheinend nach en, en zweet, en drëtten Spiller hei mat dran. Ech hu kee Problem domat, wa Leit matspillen, dann here we go. Also dann ass et eben esou. Misst zimlech tanky sinn, ne? Mee bon, mir sinn ze zwee awer packen, denken ech. Wann ech net, wann ech dat do esou kucken, definitiv jo. 3 Stäre Raids misst de och normalerweis alleng kréien. Natierlech, wat méi Leit dra sinn, wat besser. Voilà. Dat wär et da gewiescht fir den éischte Raid vun haut. Mir wäerten der vill maachen, vill Corazon Raids. Dofir ginn 1000 EP och en plus. Holy moly. Da kucke mer mol ob lo schon e Shiny vläit dobäi ass. Leider net, mä bon, mir catchen en trotzdem. Dann First 2, leider näischt ginn. Na kucken mer wat hei nach sou ass. Hoppspross hu mer do just verpasst, nach en Hoppspross, also näischt souzesoe verpasst. Kucken mer wat soss elo nach do ass gespawnt ass. Nach e Corazon, da giff ech soen mir maache mol nach Scarabon Raid an da erëm e Corazon Raid, well soss de Moment spawnt, also mir profitéiere elo vun der Zäit, well et spawnt jo soss hei näischt anstänneges. A grad maan ech elo eben ëmgedréint, ech spillen mat kämpfen nach fänke mat him hei ronderëm an ech loosse mat deem hei Timer oflafen fir dann déi zwou Minutten ofgeschloss ze hunn. Duerch leider ass net schlëmm, dann ass et eben esou. Wéi gesot Scorabon an Corazon, Scarabon, net Corazon, rip me, déi hante mer haut, well mer do déi am Shiny awer vläit eng Kéier wéilte kréien. Wat mer een éischter kréien, wat besser, mee bon, mir spille mat zwee Accounts, kann een nëmme versichen. A mir hu jo elo am Fong d'Start an alles ofgeschloss an et geet jo elo drëms bëssen d'Zäit sënnvoll hei ze notzen an voilà. Ech schwätzen och net permanent, well ech zéng Stonne muss haut aushalen, wuertwiertlech. Roger Ducati spillt och da scheinbar mat, interessant. Oh, lass, here we go. Scarabon oft genuch gewait, leider kee Shiny deemools krut, wéi deen, wéi dee presentéiert gouf. Et wär natierlech fir mech och perséinlech cool, wa mer elo innerhalb vum éischten Deel vum Dag giffen ee Shiny Scarabon oder Shiny Corazon giffe catchen, well dann hätt mer do einfach schonn komplett gespuert am Sënn vun mussen net méi dono vill kucken. De Rescht kann de leschte Roger Ducati do maachen. Sou, dann erëm bëssen hei Hoffnung. Hoffen, dat mer ee Shiny giffe kréien. Esou vill geradet, dass ech misst iwwer 100 Raids bal scho gemeet hu mat deem Scarabon. Net mam Roger Ducati, soen ech emol am Geck. Leider erëm nix. Mä bon, mir hunn et probéiert. Just den Akku, den Akku ass stabil, dat ass gutt. Hei si mer eréischt bäi 95 Prozent, ok, dat heescht eng hallef Stonn, 5 Prozent muss ech net all ze often ophänken. Se mierkt mir verpasse grad och näischt wat Spawns ugeet, dat ass wierklech schonn scho krass. Da giff ech soen, kucken ech nach wat do als Rauch als nächst kënnt, dann maan ech eben elo dës Kéier ëmgedréint erëm. Voilà. Do ass schonn een dran, dann hu mer vläit bëssen Zäit gewonnen. CBH Gaio, zack, gi mer eran. Wa schonn, da schonn. Och deen hat dann den Rui misst dat sinn, den an salut Kuseka Kirinho, hello. Gi mer och do mat eran. Si mer schonn zu 4 dran, da geet dat nach méi séier. Dee misst awer do sur place sinn, huelen ech un. Also dat dee scho méies moies fréi esou op ass, Respekt, well dat ass am Fong een deen an der Nuecht spillt. Deen ass, dee fänkt vill Shiny un. Munchmol hues de den CBS Gaio 9, Zuel vergiess. An salut Sam aka Siege Siege 03 Siege 02 wollt ech elo scho soen, du wirst Siege. Plotziga prononciéiert ginn. Wien ass dann nach sou an der Lobby do dran? Alexanderowski ass och ëmmer een, dee mech aus den Arenen Sieger, jo jo, I'm sorry, ech muss, I need to, ech muss Energie spueren. Et gëtt nach laang, mir hunn eréischt eng Stënnchen, 45 Minutte vu 12 Stonne gepackt. Voilà, Siege, dat ass, dat ass mäi Motto fir den, fir der Yugi-Turnéier de Mëtten, du muss siegen, Ziegen 03. A mir sinn hei elo dann zu 5 dran, dat heescht, dat geet ganz rucki zucki an da kënne mir herno nach de Corazon maachen. Da géif ech eng Kéier eng, zwou Minutten iech loossen an dann um Punkt 10 Auer déi nächst Stonn kucke wat do esou spawnt. Voilà, here we go, Corazon respektiv Scaraborn, den zweete fir haut. An déi Musek, ech feieren se och wierklech, dat ass Kandheetsmusek. De Gerinjo. Ech trommele grad op mäin Ecran. Kucke mol ob et shiny gëtt oder net. 3, 2, 1 an here we go. Leider erëm nix. Mee bon, never give up. Et ass nach laang haut, 45 Minutte Raid, also 3, 4 Raids och just gemeet. An da kucke mer wat soss sou spawnt. Wéi gesot, hei spawnoméisseg ass momentan wierklech roueg. Mäi Beutel ass voll. Ok, we have a problem. Mayday, mayday. Och hei dann Top Tank liquidéieren. An zack ass de Beutel nemmi voll. Wat ass da lo gespawnt? Näischt Interessantes. An da géif ech soen, de Corazon Raid ginn ech mol schonn eran. Kafe mer eis den nächste Raid. Déi nächst Raid Pass Ronn. Zäit kucken mol op den Hut huet näischt sou hei ass. Ja, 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 déi Playmatch ka se eng Kéier weisen. Ëppla. Dann eng Kéier e bësse erof. Sou gesäit déi aus. Mee voilà, et ass haut am Fong, et ass dat wat hei zielt. D'Playmat soll scho e bësse Luck bréngen. Also mir hu schonn 3 Shinyen hei an hei si mer nach bei null um Haaptaccount natierlech erëm, well dat ëmmer sou schéin ass. Dann hu mer elo e bëssen eng Raid Pause, soen ech mol. De Corazon hei gemeet hunn. Also vläit nach e bësse erëm rops oder d'Kamera e bësse fixen. Sou. Och hei dann déi nächst Raid Pass. Mir hu genuch Monéiten hei eragepusht, well mer déi do jo haut farme ginn. Vläit e bëssen hei erëm, dat mäin Handy net ze vill verschwënnt. Soen ech mol am Geck. Sou. Lëlech dem Sam déi Playmat hei gewiss. An mäi ganzt Setup hei geännert. Sekonnen dës Kéier war dat am Alleingang. Kucke mer mol wéi laang mer dës Kéier Zäit brauchen, mee et misst normalerweis kee Problem sinn zu zwee esou Course ze maachen. An let's go. D'Fanger si scho prett. Maachen nach e bëssen hei sou Übung an dann here we go erëm de Spamming vum Spamming geet lass. Weess der wéi schlëmm et ass? Ech kucke scho mëttlerweil mäin OBS amplaz meng Ecran, well ech de Kapp einfach wëll riicht halen. Fir Energie ze spueren. Sou freaky sinn ech grad drop. Ech kann och dat dote maachen. Geet awer net méi séier. Mee bon, alt, also et ass locker machbar, dat mat zwéi Accounts hei. Soe mer eng hallef Minutt op d'mannst, soe mer eng gutt Minutt an natierlech zwou Minutten an der Lobby waarden, wat eis vill Zait hëlt, wäert kaschten. Mir hunn elo fir déi éischt Stonn schonn eng Partie Raids gemeet, ech mengen et missten d'fënnfte Raid scho sinn. Wa mer dat am Duerchschnëtt all Stonn héich rechnen, hu mer vläit wierklech Chance e Shiny ze kréien. Wann net, hu mer et wéinst probéiert an mir wësse jo ganz genau, dat do kënnt enges Daags zréck. Sou. Voilà, genau eng Minutt gebraucht fir sou e Corazon kleng ze kréien. Dann hu mer erëm, wéi en dat ëmmer sou schéi mécht, 3, 2, 1 a zack. An leider erëm kee Shiny dobäi. Schade, schade. Mee bon, mir probéieren, mir ginn et op. Wär wierklech scho wichteg. Net nëmme finanziell gesinn, mee och einfach farmingméisseg sou e regionaalt Pokémon am Shiny doheem ze hunn. Dat erspuert eis vill Nerven. Sou, mir lafe bëssen hin an hier. Mir hunn do Carnimani-Problematik. Sou, do si mer elo schonn ze fort. Also déi Carnimanis, do fänken ech definitiv net. Wa mer do scho sou vill hunn. An da kucken ech eng Kéier erof. Ech kucken ëmmer just, ob si schonn dee Raid do maache ginn. Well och, also sinn der do ënnen am Duerf, fir do eng Kéier mat eranzesprangen, well soss nach net vill lass ass. A mat, also déi meescht leien nach am Bett, déi raide giffen. Mee jo, de Moment heescht opwachen und Tee trinken. Mir hunn déi éischt Stonnen-Challenge hei gemeet. Ja, hei musse mer nach Sukune an Raikou kréien. Da kënnt elo Viola City, dat gëtt ganz interessant. Duerf zemools de Yanma, Fleckmann wär och nach cool, wa mer dee giffe catchen. An salut Lars, welcome to the stream. Also wanns du eng Kéier Raid wëlls matmaachen Lars, just Bescheed soen, ne? Da maache mer dat. Wir schaffen das, soen ech mol einfach. Soss notzen ech nach déi lescht 6 Minutten, well mir musse ganz ënnen eng eng Déngens maachen, respektiv wat musse mer hei scho maachen? 3 Power-Ups. Da géif ech einfach soen, mir ginn elo mol 3 maachen. Da kucken ech einfach elo Valraisa. Sou, zack, zack. 3 Power-Ups si gemeet. Dat anert jo, kucke mer mol den Inkognito nach hei als éischt. Hei mol nach eng Sanana-Beere. D'Post kënnt a 5 Minutten, a du bass, du bass dee Glécklechen. Hoffen ech mol, dass nieft dem Stream hei eppes Guddes zitt. Ech hu Kribbelen op menger Pläne. Ech hoffen, dir hutt et gesinn. Ech hu virdrun de Knopf ausgeloss. Ei, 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 ei. Da kucken ech eben elo mol, wéi ass Endivi, wéi gesäit dat aus? Hu mer do genuch? Voilà, do hu mer genuch fir ze entwéckelen. Wéi ass et mam Feurigel? Do hu mer och genuch ze entwéckelen. An dann nach Carni Mani. Do muss mer nach e bësse fänken. An et ass jo gutt, dat mer hei esou eng Usammlung hunn. Oh, nach en Cyaner. Dee catche mer och nach séier. Mee fir d'éischt mol hei nach e bëssen déi Candies sammelen. Se schon hefteg wann Cyan op enker sou am am Spawn kënnt. Ech kucke mol soss wéi méi ass bis grad bësse méi roueg, mee ass net schlëmm, wéi gesot kënnt nach eng Kéier bësse Pausen. Ech benotzen da mol hei d'Items, Topbeleber, Lunastein, dee misst dann normalerweis aus senger Arena zréckkomm sinn. géif ech soen, ech loossen iech eng, zwou Minutten. An da gi ech eng Kéier kuerz Pause nach Panzéierung hei fänken. Well déi brauche mer nach fir d'Rauch-Challenge. Also um Punkt 10 sinn ech erëm hei, keng Panik. Just ob soss näischt gespawnt ass, nee. Voilà, wéi gesot, zwou, dräi Minutte fort an um Punkt 10 sinn ech erëm zréck. Sou, pünktlech op d'Minutt si mer da erëm. Da misse mer gläich d'Pokémon Spawns hei änneren. Gesinn. Ech kucke just hei. Si mer elo op 9 an da maachen ech eben elo hei. Dat maacht dir do doheem. Ech maachen d'Eeër eran. Sou, ech brüte souzesoen d'Eeër am Sëtzen. Ech sinn haut eng Brutmaschine och. A wisou maan ech dat? Ma ganz einfach, an deenen Eeër ginn et och. Generatioun 2 ass jo wierklech eng Eeër-Geschicht. Wann der hei kuckt, déi Eck-Pokémon riets uewen, wa mer do esou vill der kréie kënnen, probéieren ech haut och mäi Gléck do eng Kéier erëm. Do sollen Shiny déi eng oder aner och spawnen, méi héich sinn. An dofir. Sou, blende mer dat emol erëm aus. Dofir maachen ech dat do elo haut. Mol kucken, ob et klappt. Da misst elo Punkt 10 Auer sinn an da gesi mer elo gläich, wat nach spawnt. Voilà, hei hu mer da schonn den éischten am Rauch, den Felino. De klenge Brudder hunn ech en deemools am Gen 4 Livestream jo genannt. An Inkognito ass geflücht. Sou, Togeticks, déi hei spawnen, och zimmlech cool. Schon hefteg giff ech scho wierklech soen. An ech kucken awer elo mol hei de Yann Ma ze catchen. An hei hu mer der zwee Stéck direkt. Deen am Shiny ze kréie wär göttlech scho. Well deen hunn ech scho sou laang och probéiert ze kréien an einfach et hätt ni solle sinn. Kramorx dann och mol nach catchen. An kucken mol op deen aner nach do ass. Deen ass nach do, tiptop. Do ginn ech just elo eng Kéier raus, wëll déi Ladybam misst aus dem Spawn rauskommen. Do wéi gesot, ech si bëssen am Shiny Checking Modus. Mat esou vill Stonne wou ee spillt muss een dat och maachen. Kann net alles hänken. Togetic probéieren an deen och mol direkt eis ze gënne mat enger Sananabeere. D'Fro ass, kann dee shiny sou sinn? Dat froen ech mech wierklech grad. Dat ass jo eng Entwécklung, dat heescht mer kréien och do XL Candies. Da bleift souguer mat engem Hyperball net dra, freck. Sou, dat schliisse mer erëm. Dir Klamp, deet mer leed, dat muss mech vläit och busy maachen, dat ech déi net ugewise kréien. Sou, maache mer e bëssen Technomusek bal hei krut. Jo, et si sou e puer Accounts, déi ech alt abonnéiert hunn. Hoppla, dech wollt mer zwar elo net. Deen wollte mer hunn, de Felino. Gëtt och erëm shiny, deen hat ech deemools krut, dee war een Dag just erauskomm. Dat war deemools zimlech hefteg, also sou sou 48 Stonnen Event maximal. Voilà, do sinn och vill Leit, déi en haut wëllen hunten, mee ech hunn e Gott sei Dank schonn, dofir ass et fir mech elo kee Verloscht, wann ech dee elo géif haut net catchen. Kucken, wéi vill mer hei bei den Eeër sinn, do musse mer nach eng Kéier eng kréien. An hei dann nach de Krammox, ganz wichteg fir d'Sammlung. An ech giff soen, mat deem hei Account munch mer vläit nach e gudden Togetic oder Togekiss eng Kéier farmen. Do ginn ech e bësse mat de Sananabären drop, an der Hoffnung déi och e bëssen ze catchen. Muss just hei mat Bäll oppassen. A Krammox, du wëlls scheinbar och net. Ech benotzen eng Kéier d'Duch fir dat ee besser Qualitéit huet, et gesäit een och d'Fisel, mee dat ass wanns vill spills. Sou, dat Duch kënnt hei zum Virschäi fir Dekor ze botzen. Den Voltila. Ma da kucken ech emol, wat musse mer soss hei elo nach maachen? Scho méi déi mer ofgeschloss. Da maachen ech emol rietser Hand dat do fäerdeg. Do ware jo 15 verschidde Pokémons ze catchen. An een Domiesel. Hu mer schon ëmmer puer Meter gemeet? Nee, hu mer nach net. Ech mengen, et ass mat deem hei Handy effektiv am Endeffekt besser, mee bon, muss och net ëmmer sinn. Mee dat hu mer wéinst déi schon dran, a wie weess, vläit kréie mer schon 300 Meter haut iergendswéis gemeet. Och hei ginn ech da lo eng Kéier profitéieren, wann et roueg ass, déi ofzeschléissen. 3 Mitglieder vun Go Rocket besiegen 3 Krypto-Pokémon aus an 3000 Sternstaub. Musse mer da maachen. Dat ka bëssen daueren haut, well mer jo net vill rausginn. Woubäi Team Rocket, ech hunn näischt gesot, do ass jo schonn en Team Rocket dran. Dann hei Erik, wann s de nach do bass, oder falls de erëm zeréck bass, besser gesot, here comes Team Rocket. Awer e puer Rocket-Kämpfer, déi missten all Stonn wahrscheinlech spawnen. Kuck just eng Kéier hei, was du esou sees. Genau dat nämmlecht. Dann géif ech och soen, mat dir maache mer direkt e Kampf. Dir mierkt wierklech wéi ech hei multitasken, kämpfen an naja elo e bësse Buhu Buhu ze maachen. Maache mer dann, ass kee Problem. Bass do? Voilà, also mir maache elo Team Rocket Kämpf hei. Mussen der duerch eng Quest 5 Stéck, pardon 3 Stéck och maachen. Déi mat dee Loftballon wou s de virdrun ugeschwat hues. Deen, hoppla, hei hunn ech vergiess elo ze kämpfen. Eieiei, en Traumvogel, muss mer do e bëssen Kontroll halen. Sou, Volteball an Elektroball si weg. Hoppla, do hu mer scho missen eng Attack, wat war fir eng Attack bestechen? Schattenstoß, okay, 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 dat ass jo gutt. Hei, Donnerblitz an ass d'Saach geschielt hei. Nach e bëssen hei opsammelen. Eng Kéier Donnerblitz maachen, well soss mer dat wéi den Traufvogel mech hei mit dem mäi Raikou platt mécht. Kréien eng u mech. Nei kann ech da lo, voilà, an der Zäit wou mer nach nei kämpfen. Okay, du bass elo drop gaang. An der Zäit maan ech dann hei simultan. Hoppla, falsch. Okay, dat ass net sou gutt. jo net géint Team Rocket mech hei blaméieren on stream, dat wär et jo och nach. Nee, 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 dat maache mer iech hei net, dee Gefale maachen ech iech net. An zemools Team Rocket scho guer net. Bon, hei déi déi lescht Batsch hei vergiess anzesetzen, well ech hei double multitasking-fäeg wëll anscheinend nach eng Kéier sinn a mengem Liewen. Oh, Golbat huet ech lo leider net krut. Da hu mer lo hei nach eng Kéier Wutanfall. Kucke mer mol wat nach sou spawnt. Momentan ass et roueg. An do hu mer den éischte vun 3 Team Rocket Mitglieder geschloen. An esou kréien och Sternenstaub. An et wär mol keng domm erëm de Rauch unzemaachen, dofir kréie mer grad näischt. Zimmlech, respektiv vill, vill manner Pokémon. Fleckmann. Wëll de Golbat do nach catchen. Op der anerer Säit do. Déi Musek ass grad bëssen triggerméisseg, dofir sinn ech och grad bëssen sou komesch. Mee bon, et sinn all, all Jote Museken, déi et am Spill deemools gouf. Féiert e ganzen Dag haut schonn eng Playliste vun zwou Stonne mat zesumme gebastelt. An all zwou Stonne gëtt se eng Kéier gewiesselt. Sou, hei eng Kéier dréinen dann. Den Teddy Ursa eng Kéier erëm probéieren. Den do gi mer dann nach eis sichen. Den Natu musse mer och nach onbedéngt eng Kéier kréien. Ass wierklech do vill Fënnefter? Wat hu mer nach hei? Esou Grammox, Jongma, gi mer mol kucken. Ëmmer op d'Hoffnung, datt deen eng Kéier blénkt. Dat ass jo gutt, datt mer eng Kéier e bëssen heihinner lafen, da maache mer déi 300 Meter do geschwënn, sot ech mol am Geck, am Sëtzen. An och hei vläit eng Kéier net schlecht de Rauch erëm dran ze klappen. Déi halen och just eng Stonn haut gesinn ech. Ok, ok. Gutt, datt mer 13 hunn, dat misst jo dann duergoen. An domat och schon eng Sammler-Herausforderung ofgeschloss. Den Inkognito checken. Filinho eng Kéier déi zwee kucke waschen da schon. De Méikel hu mer schonn 0,1 vun 0,3 Schrëtt gemeet op där engem Account schonn, sou dat mer do och genuch Eeër haut kënnen vun eiemem. Ausbrüten. Cognitor Checking hei maachen. Op de Wéi ze smuggelen net oppassen, well déi jo wierklech och 5 Réit momentan just sinn. An den Sukuna hei dann. Direkt e Screenshot maachen. Hu mer méi Chance op éischten Account domadder. An da probéiere mer dee vläit ze fänken. Natierlech wéi am Spill deemools Vertex wahrscheinlech flüchten. Voilà, geet raus a flücht dann. Mee mir hunn eis Screenshot do rëm gemaach. Bad Fro ass obs du Pokémon Gönner spills Summer. Sou wéi ech eng Kéier vun enger Quelle héieren hunn, häss de d'Spill souguer gelöscht. Sniff sniff. Kucken ob de Lars schon d'Foto erageschéckt huet. Nee, dee krut seng Päck nach net. Do misst den Computer op sinn. Hei nach eng Quest och siche goen, wou ech muss Pokémon fänken. Wou ass déi dann? Ja, dat ass schued ze héieren, Lass, dass de just Bulk hues. Dat ass ëmmer esou eng risky Saach, wou ech eben oft mat engem Display dann do herno awer vläit alles eng Kéier krut hätt. Ziegeprëss, hunn ech elo esou genannt, Erik, oder nenns du hie sou? Match waart, Eric. Wahrscheinlech nächste Weekend, wann dat ass wat ech mengen, wat s du mengs. Dat war zum Joerhonnert. Voilà, an der rietser Hand gesitt der elo schonn déi éischt 9 Eeër, déi opginn. Esou séier geet dat. Da kucke mer, wat mer do esou rauskréien. An dir mierkt, um zweeten Account hunn ech deen emol fir d'éischt Kéier esou krut, dat ass schonn hefteg. An Solidino. Ech hoffen du spills och geschwënn. Well dat lount sech awer denken ech. An dann och lénkser Hand gesitt der elo d'Eeër déi opginn. Bal hei am am Doppelmodus soen ech mol. Mee nach kee Shiny do dobäi gewiescht. Hei gesitt der also wat mer alles krut hunn. Da giff ech soen, maache mer elo viru mam fänke mol an hei a kucke lénkserhand wat mer nach do esou aus den Eeër kréien. Op deem hei Account hunn ech 3 Shinyen an hei si mer nach bei 0 Dino. Géif e bësse erofgoen, géif ech deen een do kréien, awer mir catchen erëm, probéieren bal ze kréien. Shiny Meesch gesäit elo net sou déck aus wat déi ausbitt, géif mir mol probéieren wéinstens dat mer net kënne soen, hat mer dat nëmme gebeet. Dat do si wierklech Shiny an deenen Eeër ze kréien, dat ass schonn hefteg. Mee dir gesitt et, hei war leider keen dobäi. Dat hat ech awer elo giss soen, mir maachen dann hei viru. An do ass dann den Trainer. Voilà, da gi mer eis dee mol sichen. Bass du noch Flug? Ja, du bass Flug, okay. Dann kucke mer mol géint dech ze kämpfen. Mam Ramaida. Muss wahrscheinlech all eenzel eng Kéier fannen. Ech weess net wéi dat elo opgestallt ass, ob da einfach esou eng Pokéstop dobäi sinn, dat gesi mer elo haut am Laf vum Dag. Mee bon, de Ramaida mécht hei zimlech kuerze Prozess. Maache mer eng Kéier e Schutzschild. A vläit steet jo geschwënn eng Kéier een Kämpfer oder sou, dat gesi mer jo elo gläich. Déi sinn net all ze schwéier. Deen, deen huet e shiny X-Pack, ne? Ouni Witz elo. Ok, pas mal. Net schlecht déi do. Da mat dat mat der Challenge dann den Robbenprinz. Dat do sinn eben Spiller gewiescht déi sech konnte bei engem Wettbewerb mellen, hunn dat gewonn a kënnen elo mat hirem Team da géint eis haut untrieden. Nach en Inkognito-Check, respektiv maachen hei da elo, ups, wou ass déi Challenge dann? Sou, zack. Oder stoung elo Sätz mat verschiddene Pokéstops. Kucke mol op dat iwwerhaapt relevant fir eis haut ass. Voilà, misste mer elo, elo misste mer dann den nächste Fang fannen. Käfer. Bon, kucke mer, ob mer deen haut soss fannen. Wann net, ass och elo kee Weltënnergang. Kënne och net alles packen haut, soe ech mol sou. Do ass eppes méi interessant fir mech gewiescht, den Ion Mega, deen ech wëll uklicken. XD an mega ech kucken emmer déi Pokéstops e bësse méi am Detail an der Hoffnung awer eng Kéier een do ze fannen. Vu wäitem gekuckt, déi fréckelen och net wéi dat fréier de Fall war virun engem Joer. Nope. Da misst Dir elo gläich och éischt mol am zweeten Account och hei de Yann Megas, also de Yann Mas anzefanne sinn, wou mer eis erëm e bësse richteg positionéiert hunn. Ah, dee flücht eis. Okay, Wellennergang. Nächste Yanma. Yes, do ass en dann. Ganz wichteg deen do ze kréien. Éischte Shiny dann um éischten Account. Ech kann eng Kéier simultan dann hei d'Schilande siche goen, da gesäit den Didder dat eng Kéier. Sou, wa mer do mol vläit géifen treffen. Dat sinn eis Schilland am Moment. Dat heescht mir hunn hei Scoria Nummer eent. Dat war en éischten um zweeten Account. An hei och de Teddy Ursa, déi ech gär méi den Yann Ma sinn ech frou driwwer, wëll deen hunn ech éiweg och probéiert ze kréien. Do man ech schonn zwee nei Shinies haut duerch d'GoFest 2022. Fanfi nach checken hei. Nee, ass scho keen gespawn, okay. Ass zwar schon hefteg. Ech bal näischt méi gemengt wär en Trainer deen do giff sou stoen. Checken eng Kéier deeër hei. Do hu mer der 4. Da musse mer elo kucken, mol nach vläit an déi Challenger ze maachen. Mussen do 3 Power-Ups, 3, zwou Entwécklungen. Da lafe mer mam Voltilamm, géif ech soen. An eng Ladetherm. Wollt ech souwisou ëmmer hei eng huelen, dann hu mer do mol d'Ladetherm. Lakrem Wurtschlag ass besser fir Kampf-Pokémon. An dat lescht Power-Ups, ne? Dat war dat. Zack, zack, 3 Power-Ups man och nach direkt. Ginn mer eise 4 Stären an huelen. Do nach de Fleckmon huelen. So, 2, 3. Huet den och en Power-Ups gemeet, eisen Maschok Mai. Skorgla klicken ech mol eng Kéier bewosst net un. An mir hunn dann Team Rocket Kampf direkt erëm hei. Voilà, do maache mer da Kampf géint, wat huet en am zweeten? Bodenstampf. Ah, dat fannen mer déi do mol bäi an da kucke mer dat do ze packen. Voilà, One Hit hei mat eisem Meistergriff do, dee Flourmësch do gesinn. bäi si mam Heal, mat Liewen. Mee och dat kee Problem fir eisen Demetros. Also all hallef Stonn kënnt sou en Ballon laanscht geflu mat Team Go Rocket. Ech hu e bëssen d'Vermuddung, dat déi doten, déi Trainer, do gesitt der e jo, dee steet dohanne beim Pokéstop, dat déi just op spezielle Pokéstops sinn. An dat ass wierklech schwiereg, wann wierklech Leit sinn, déi guer keng Pokéstops an hirer Géigend hunn, fir dat ze packen. Ech weess et net. Kann ech wierklech net soen, wéi se dat sech iwwerluecht hunn, Niantic. Déi kënne mer eis emol siche goen. Dann géif ech och soen, déi do gi mer eng Kéier sichen. Mer eis de Quaxo gönneren. Wat sees de mat Arrive? dreiws du do, Erik? Do spills de elo mam Senna en Duell. An ech si erëm do, ech hu kuerz eng Kéier misse fort. Ech muss grad duerch de Kapp goe loossen, ass déi Zeen mat deenen Kämpf e bësse komesch opgebaut. Mee bon, mol kucken, ob mer se vläit haut kréien oder net. Wat hunn ech? Oh, ech weess net wou. Okay. Loossen ech mol einfach schwätzen, Erik. An ech notzen eng Kéier erëm d'Zäit fir d'Duch ofzemaachen. Also mam Duch den Ecran ofzemaachen, well ech geschwënn näischt méi gesinn. Och hei eng Kéier dann. Sou gëtt gespillt. Nee, ech hunn nix Emojis. Ass jo sou hei um Youtube Channel, keng Ahnung ob mer do Emojis iwwerhaapt kéinte fräischalten. Shiny Golbat, nice. Dat ass cool fir deen zum X-Bat vläit ze entwéckelen, well dat muss ee och eescht si maachen duerch eng Challenge. So, da misste mer lénkser Hand déi erëm, ah, nach, et feelen der nach 3. An do hu mer da vun Johto den T och, oder Gotour, TUR misst et sinn, ne? An de J ass fir Johto esouguer draus, mee du kéints bal quasi mat all Wuert, mat all Buschtaf dat anert och fabrezéieren. Fir eng Capoeira wiers du gespawnt, och net schlecht. Deen gëtt jo och op elo um Shiny. Sou, kënne mer do eng Kéier dréinen? Kënne mer och. Da kucken ech wéivill Bäll mer hei brauchen, also wéivill Eeër mer hei hu, feelen der och nach 3. Datt mer do eng Kéier geschwë kënne erëm d'Brutmaschinn un d'Lafe kréien. Do kënne mer da mol en Enter, dat misst dann en, misst den Decognitus sinn, wann ech mech net ieren, an den Enter Waits. Ech hoffen alt nach, dat mer e Corasonn oder Scarabon am Dräier-Raid geschwë géife kréien. An d'Musek huet opgehal. Wann d'Musek fäerdeg sinn, da maan ech se elo erëm vu vir. Sou. Et seet och keen eppes. Sou, hu mer d'Nostalgie-Musek erëm do. Kucke mer den O. Ass déi vläit shiny? Ass leider net shiny. Well ee mierkt, vun doheem aus sëtze geet gutt, wann s de de richtege Spot hues, wou Pokémons och spawnen. Mir kréien dat meescht gemeet, bis op eben déi Arena-Kämpf, mee ech soe mer haut, dat ass mer egal. Dann kréie mir eben déi Challenge do net gemeet, well se mat Niantic, dat huet eis net groussaarteg interesséiert. Golbert nach hei checken, vläit ass dee bei eis jo och eng Kéier gréng, mengen ech misst dee jo sinn, an extrem pink rosa ass jo dann den X-Bot, wann ech mech net ieren. Also Dino, wanns du ee Scaraborn oder X-Bot um Schierm hues, so Bescheed. Hei ass momentan roueg. Wanns de kanns a wëlls, kanns de mech dofir invitéieren fir esou een Scaraborn oder Coruscant Raid oder soss ee vun deen der bei iech grad um Stream ass an eben de Moyen huet ze inviten. Ech kucke just eng Kéier déi Raid Challenge déi mer do hunn. Also hei hu mer da mol erëm en Teddiursa. Wou war déi Raid? Déi hu mer jo scho gemeet. Hei musse mer nach entwéckelen. Tausch Raids. Dat heescht do hu mer. Da keen Inkognito Raid gemeet gemeet, ass dat da falsch? Musse mer déi einfach just fänken oder wéi? Soit. Dann ass dat e bësse konfus. Bon, si wäerte selwer net wëssen, wat se maachen. Do vläit nach kucken. Ah, dat war en Togetic. Egal, Togetic kënne mer och emol eng Kéier hei och erëm fänke goen. Well mer do jo einfach méi Candies kréie fir den Togekiss eng Kéier enges Daags och op Level 50 eropzekréien. Zack, do hu mer en dann. Do kréie mer einfach 12 Candies dofir. Jawohl. Géif den Erik elo soen. Flécke mer och nach ëmmer Pokémon, wat mer net am Shiny krut hunn. Sou dat mer dës Stonn keng Raids maachen, wëll net villes do ass wat eis giff interesséieren. No nach hei zwee Stéck. Dann hätte mer dat ofgeschloss. Panzerung komm ech klicken am Riss dat eng Kéier um Shiny ass, well deen ass 1 zu 15 ass déi Spawnrate schonn am normalen. Sou ass Chance du wëlls en Hoothoot, jo dee wär deen dee kriss de ufanks has dee jo krut déi éischt Stonn wou s de nach net do waars. Do kanns de Gléck probéieren. Dat heescht an circa, kucke mol den Timing Dingens ze fannen. Wéini ass dee rëm disponibel? Kann ech jo grad och effektiv net soen. Ah, dir spillt am fir Yu-Gi-Oh! Nieft Duel Boys, ok. Also weess ech, wat s du do schwätz, Erik. Ma Panzerhero, du kanns grad. vill Nerve fir dech ze kréien. Och come on. Wollt déi Lamo léiwer als Backup Sananabäre drop setzen. Warm up fir Tower, ok, majo wéi gesot good luck. Wéivill Auer geet dat op Tower lass wann ech soen däerf? 14, 30, also um hallwer 3 hunn ech jo net, dat soll heeschen, yes, majo bass de nach e bëssen hei, awer net dann zum Schluss vun vu 6 bis 9, wou s de erëm kanns mat dobäi sinn. Ass zwar scho cool fir den Goldbottom mat den zwou XL Candies do d'office ze kréien. Muss ech mol eng Kéier sou loossen. An dee Mantax léisst sech einfach net fänken, gell? Et ass elo näischt hei gespawnt. Nope. Soss kucken ech eng Kéier mol hei elo virun. Zwar mer hat jo hei, do mer, ja déi do kommen wahrscheinlech haut net virun. Viola Sittel. Gi mer eis deen Kaddo da sichen. Do kréie mer nach en Togetic. Okay. Kann ech se och hei eng Kéier maachen. Da feelt eis nach en Atom. Ups, hätte mer deen net gefaange gehat. Da musse mer elo nach kucken, deen ze kréien eng Kéier elo déi lescht 9 Minutten. Awer net, voilà, ok, mer maachen dann Account och net schlecht. Respektiv dann déi nächst Stonn oder am Ofschloss um Owend wäit hinzekréien. Sou, gi mer déi och erëm probéieren awer ze catchen hei. Dat war gläich zou vun 12 Stonnen scho gepackt. An 8 Minutten, da wësst der erëm wat gläich geschitt. Ech ginn zwou, dräi Minutten eng Kéier en Tourchen dréinen an dann, also net um Spill, mee bei mir selwer dréinen an dann, voilà, um 11 gi mer dann an déi nächst Stonn hei. Kucke mer eng Kéier d'Eeër nach erëm, déi mer hei de Golbert emol géife fänken. Ach, da komm schon. Mä mech net ze heute gepackt. Also muss soen, zwou Stonnen, 4 Shinies ass méi wéi ok. Ass nach laang den Dag. An am Fong den Haaptpunkt wären déi lescht zwou Stonnen, sou mer wierklech alles eng Kéier nach drageknuppt kréien. Dat heescht mir 4 Stonnen, wat hu mer, 5 Stonnen deen ee Modus, 5 Stonnen den aneren, ëmmer nach eng Kéier vun vu 7 bis 9 Auer alles vum Dag ka spawnen. Sou wierklech gëtt alles erageport an sou an d'Spill an dann voilà kënne mer dat nach och kucken wéi dat dann do ausgesäit, ob et komplett eskaléiert oder ob et éischer déi rengste Katastroph gëtt, dat gesi mer dann. Also dat ass keen Dräier Raid wierklech elo grad do. Ech fannen dat schon hefteg. Kann ech. vun hei aus dee Grad Raid Pop maachen, da maache mer deen eis Spaass elo mat, wann dat vun hei aus geet, vun der Distanz, mat engem gratis Raid Pass. Leider net. Si mer net no genuch drun. Hat awer gemengt, da si mer do ze héich. Kucke lo nach eng Kéier. Nope. Dann ass et leider esou. Gi mer eis awer hei den... Kréie mir och vläit e Shiny Golbat nach an deem Spill hei, wéi de Lino dat hikrut. Also si hunn och fir dech fir eng Stonn gespillt sinn an dann och schonn e Shiny ze hunn. Paar Mal, paar Mal. Dem heiten Account hunn ech jo och eréit een Shiny an hei sinn der jo 3. Natierlech Skorbla ass Lugia. Packe mir dann deen zu 4 mengs de? Respektiv bass der do sécher? Dat mer deen zu 4 packen. Ech weess et net. Deen ass zimlech tanky. Also do misste mer schonn am, am Discord-Chat eppes organiséieren, dat mer do zu méi, méi dra sinn. Weess net, ob de Lars nach hei ass. Do gi 4 Leit definitiv net duer, Dino, dat soen ech der elo schonn. Ausser du hues nach do Connection, kriss du 6, wann net souguer 7 Leit bam fir Luga Raid. Menger Meenung no. Lugia ass extrem tanky. Och Ho-Oh. Dat si wierklech zwee déi ech mir hunn eng Kéier fir e puer Joer, 4, 5 war mer do, déi mer net gepackt gehat hunn oder sou. Voilà, an dann hu mer hei och erëm 9 Eeër. Da géif ech soen, mir maachen déi och elo direkt eran. Da misste mer och hei se elo hunn. Nee, do hu mer se nach net. Krass, hat ech net domadder gerechent. Also mir packen ze mat 4 Accounts safe keen Lugia. Lugia, et ass keen Deox. Deoxys ass wierklech ze zäh machbar, dat hu mer jo gesi lo wéini. Mee Lugia ass tanky. Mee bon, wanns du d'Leit hues, probéier mol eng Kéier de Spaass. Ech géif awer soen, da gesitt der elo hei live vum Channel mol eng Kéier verréieren. Ech mengen net, datt mer dat packen zu 3 oder 4. Okay, Level 41. Bon, probéiere mer. Wann ee rausgeet, da wësse mer et. 6 bis 7 ginn ech do den Dino. Jo, wer nicht hören will, muss fühlen. Mä ech weess net, ob deen ze 4 geet, Dino. Okay, 5. Dat kéint der vläit eppes ginn. Probéiere mer mat 5. Hoffe mer mol einfach op zwee. Ech maachen hei d'Hänn schonn sou prett. Well dat gëtt elo vill Gedrécks. Bëssen eng kleng Strecking Session gemeet. Och nach e Shots Cola hei huelen an dann geet dat. Eng kleng Challenge fir haut den Ho-Oh Paolo Lugia zu 5 ze packen. I'm ready. Also d'Fanger si scho prett, well all Sekonn zielt hei. A lass, ech drécke schonn, de Go ass nach guer net duerch, dat ass mir egal. A Solidoris, kucke mol ob mer dat do packen, si gespaant. Wéi gesot schonn, et ass méi zéi de Lugia. Bon, kucke mol ob d'Fangeren et duerchhalen. Eng kleng Challenge haut, ob mer dat zu 5 packe paar mol. Ech hu e bësse sou mäin Doute. Also et gëtt eng knappe Kiste, soen ech der elo schonn, Dino. muss meng Despota méi vill maachen elo. Du gesitt grad wéi d'Kamera mengen ech wackelt, well ech hei esou op dat Pult hummere grad drop knuppen, dat dat do einfach funktionéiert. Dat ass e bësse elo wéi en Äerdbiewen hei wuertwiertlech och in-game ze gesinn. Also Dino, wann dat do soll klappen, hm, ech weess et net. Hunn do esou mäin Zweifel. 6 misste mer wahrscheinlech sinn. Also wa mer an der Halschent net bei giel sinn, da gëtt et näischt, dat wësse mer jo. Nächst ass keen Deoxys, deen hat mer elo scho fäerdeg zu zweet een oder wéini, weess dat nach. Dat gëtt richteg enk dat do, wa mer net gläich dat Gielt gesinn hei bei 106, 105 Sekonnen, dann gëtt et eekleg. Voilà, dat do kéint wierklech knapp, also et gëtt wierklech enk, dat do nëmme eng Kéier puer Spannung hei. Mee bon, mir drécke wat was das Zeug hält, soen ech mol. An net laang heelen, Dino, direkt erëm eragoen, wann s de elo KO gees mat de Pokémon. Dat ass elo déi Zäit, déi eis wahrscheinlech herno wäert feelen. Mir hu just e Spillraum vun 10 bis 15 Sekonnen. Schon witsch wéi d'Kamera hei mat vibréiert. Wéi wa mer hei soss eppes géife maachen um Pult. Dat e bëssen hei Action mat der Musek, sou wierklech wéi wann de richtege Kampf wär vun Äerdbiewen accompagné agesat ginn. Oder e bëssen Action hei scho vun Äerdpult wackelt an net sou wéi mengbar. Mee bon, wat zwee Fangeren alles kënnen ausmaachen. Ech maan d'Aen léiwer zou, geschwënn dat do duergeet oder net. Bon, mir sinn am Rouden, dat ass scho mol gutt. Ja, also et ass, et ass interessant ze gesinn, ob mer dat do packen oder net. Mee et gëtt zimlech eng enk Geschicht, wéi s de um Timer uewe gesäis. An och hien, en ass awer wéinst schonn am Rouden. Mee bon, et bräichte 6 bis 7 Leit, fir dat do roueg ze packen. Well et ass schonn laang hier, dat mer eng Kéier esou knapp een Raid zu haten, dat dee sou laang gedauert huet. Et ass Lugia no, déi sinn extrem tanky leider Gottes. Cool Pokémons. Sou, elo direkt erëm eran. Op deem aner Account hei zurück zum Kampf. Ech hunn net vill Zäit, nee, fertig. Gees du eran, hëpp. Dat mer dat do packen. Dann hu mer dat gepackt mat engem 30 Sekonnen Virsprong, also zu 5 op d'mannst. An och net gären déi, well et do kascht vill Ressourcen, soen ech mol sou. Also GG's. Da kucke mer elo hei. 3, 2, 1, kucke mer mol op. 3, 2, 1 an Bonus-Erausforderung. Leider kee Shiny dobäi. War knapps, mee jo, d'Fangen hu mer elo gutt wéi, soen ech emol sou, Dino, ne? An et wär elo schéin a wichteg, deen do fir, fir d'Quest ze fänken, och fir dech. Voilà, deen do hu mer, da musse mer just nach hei kucken. Dann ass schonn 11 Auer, eng nei Auerzäit an eng nei Eben hei ugefaang. Kucke mer wat do fir Pokémons gespawnt sinn. Just hei elo mol erëm de Rauch ze aktivéieren, ne? Respektiv virun ze aktivéieren. Eng Kéier Lampi. Da kucken ech mam zweeten Account emol nach ze fänken. Och kee Shiny, ja, mee bon, kucke mer dat mar. Also, dat ass net kriss, well du brauchs se nach fir eng Sammlung. Tanzer Sichler hei, um Gottes Wëllen, Sichler wéi zum Scherox, ne? That's the point. Na, bon, Sichler klicken ech net gär un, mee mir maachen et elo einfach. Gott sei Dank kee Shiny. Ah Gott, bass du grad salty ënnerwee an Richtung zweeten Account. Oh, Forstelka spawn och paar Mal. Nach 6 Bäll um zweeten Account. Do mierkt einfach d'Differenz. An ech mengen, ech hunn déi falsch Späre elo geholl. Lénks, mee bon, dat ass gutt. Voilà, gutt. Also merci dir elo fir den Invite. Wann s de nach en Owend wëlls méi spéit maachen, ëmmer gären. Grad esou de Kazentour géif ech och eng Kéier maachen mat dir. Patrot do mol direkt eis huele goen. Dat ass nach e Sonnkern. Also dir mierkt elo, mir si mengen ech an engem Bësch hei oder esou e bëssen och an engem Naturpark misst et do gewiescht sinn deemools. Ëmmer duerch de Raid hei déi Stonn, déi Stonn iwwer verpasst. Ech kucken emol d'RTL 10 duerchzebréngen. Tanzan hei uklicken. Also ech da klicken ech lo definitiv net méi un. Girafarik do direkt checke goen och. Do ass d'Nues dann aneschters, muss ee ganz genau oppassen. Do kënnt nach e Giraffaeck, also probéieren ech gär, well déi sinn haut nei shiny released ginn. Dat heescht ab dem Dag vun haut am Spill ëmmer ze kréien. Flücht leider, net schlëmm. An hei, voilà, Shiny Nummer 5. Deen ech lo net onbedéngt wollt hunn, mee bon, et ass zweeten Account, vun dohier ass lo kee Weltënnergang. Mee dat ass de Risiko beim Siche u Gléck klicken, déi Chance ass och 1 zu 15 am Normale schonn, an fir dann do drop ze klicken ass ëmmer sou e Risiko. Voilà, an hei misst ech och vläicht mol drun denken, fir d'Eeër ze aktivéieren. An och de Rauch. Sou wéi d'Lokmodul Planterknoppen. An eng Minutt just kuerz fort. Corazon willt ech gär maachen, mee ech sinn nemmi erakomm. An da kucke mer mol wat fir eng Eeër hei elo spawnen. Da si mer erëm zréck. Back in the game. Wei gesot, eng Kéier kuerz fort. Huelen hei eisen Partner fir ze namsen eppes erëm dertëscht. An voilà. Dann nach eise fannen. Sorry fir d'Knirschen, dat muss einfach elo sinn. Ah, ech mute mech, ass vläit besser fir är Oueren. Jo, dat waren der 9 Eeër. Dir gesitt, leider erëm kee Schein dobäi. Dat hu mir probéiert. Kann net ëmmer alles. alles gutt goen. Ech mengen fir permanent Shinyen ze fänken wär jo schonn zimlech ze hefteg. Vun dohier kee Stress, maachen eppes fir d'Brüt Bilanz soen ech emol. Déi éischt Cola ass eidel. Immerhin emol kleng 12 gläich. An wann ee vum Shiny schwätzt, blenden ech eng Kéier just Gold a Sëlwer an. Do gesitt der et, deen ass geboostet bäi mir. Den zweete Shiny da fir mäin éischt Account, e Shiny Tanza. Huelen ech gären, well do hunn ech eréischt ee bis elo krut. Ass e ganz schéine Shiny, kann ee vläit mat deem eng oder aneren tauschen, wann ee motivéiert ass. An voilà. Cool, dann si mer bäi Shiny Nummer 6 innerhalb vun enger an enger, pardon, vu bal zwou Stonnen elo. Zwou Stonnen an, wat hu mer elo, véierel? Yes, voilà, zwou an, ech gesinn et hei ënnen, 2,25 hu mer. Mir si beim sechste Shiny ukomm. Kann mich nicht beklagen. Zweete Knopper ass eran, éischt Cola eidel, also elo fir zwou Stonnen an hallef geet dat denken ech ganz ok Sam, mengs net och? Ech weess net wéi et iech geet, mee ech hunn definitiv den Owend wann ech an d'Bett ginn en Ohrwurm vun der gäiler Musek. Yes, huet wéinst leider gekuckt. Sou, Mogelbaum, check. Ech wéilt mol vläit erëm bei d'Pokéstops bësse méi hin trëppelen. Bon, tschüss Mogelbaum. Winki Wink kann een jo do nach maachen. Ah, huet mer einer virun. Ah, vun den neie Shinies kann ech och eng Kéier kuerz ablenden. Momentan eng Flaute, mee dat war fir erauszegesinn, dat domat lackele se mat d'Leit, mee d'Realitéit, kanns frou sinn, wann s du iwwerhaapt een hues. Déi si jo haut eréischt erauskomm. A mat deene sinn Niantic ebe spuersam, well se déi fir aner Events wëllen halen. Sou, hei komme sou lues erëm nei Spawns. Voilà, do ass scho mol een Dräier, dat ass ganz gutt. Sou en Dräier-Rate fir herno. Sollten mer nach deen do vläit matzuelen. Mer Eeër nach e bësse musse sammelen. Hëpp, huele mer dech mat. Ah, da gi mer d'Potrotzer sammelen. Och wierklech cool Pokémon, gesäit ëmmer sou léif aus, mee et ass esou tanky, also esou defensiv agestallt och en plus. Et ass scho gäil wéi mäin Akku einfach op 100 Prozent bleift, obwuel ech dat wëll ech Déngens do ugestallt hunn. Voilà, de Potrot flüchtet. Bësse schued. Huele mer dech elo mat? Nee. Mir wanderen hei am Nevada-Gare ronderëm, et ass ok. Mä sich, nee, ech kréie kee Sichler, hunn ech jo schonn de shiny Sichler haut krut. Dat zweete muss sinn. Also deen um 11 Auer 21, wann s de mat wëlls maachen, sief et Scaraborn, sief et Corazon, kann dech dann inviten. Wa mäi Männche mol um Haaptaccount net de ganz Zäit sou wäit fort laachte géif. Wéi gesäit mat Team Rocket aus? Do war jo nach eng Quest. Well da mussen nach ee maachen. Da maache mer dee lo mol hei. Et ass jo scho rëm eng hallef Stonn ëm. Deen éit no de Knoppersgiess. Et ka rëm e bësse méi schwätzen. Esou einfach funktionéiert dat hei. Voilà, och hei gi mer deen eng Kéier maachen. Ass erëm eng Team Rocket Ronn. Do hunn der hei. D'Cola wierkt och elo e bëssen. Ech ass dat Feieratem geschwat, da maache mer léiwer Wasser. Mir sinn a Wasser kënne schreiwen. Mat Kraftpunkte, zack, zack, zack. A let's go, giff den Erik elo erëm schéi soen. Hei maache mer mol nach Beleber vläit, Top-Beleber. Zack, zack, huet mer e bëssen d'Items verschafft. Du bass bal erëm dobäi, also kucken déi ze maachen. An et ass och Rentai, Raikou, Rentai hunn ech gesot, Entei, Raikou a Suicune. Haaptsaach erëm nei Pokémon erfannen, gutt geschafft Ben. Do maache mer och nach deen mat, mee ech wär do schonn, also wanns du da wëlls méi maachen, ok, mee ech selwer sinn deen. Ginn der elo mol iessen. Jo gudden, gees du schonn um 20 op 11 iessen oder gees du an e Restaurant? Dat interesséiert mech awer elo och. Déi Kichen hätt ech och gär. Schonn um 20 op 11 gëtt Mëttegiessen. Dat wär scho cool. Oder muss du fir fir d'Butterschnitte iessen emol, wéi soll ech dat erklären, iessen fänke goen? Muss de op d'Juegd goen? Laat der emol d'Kichelcher ewechgiessen. Do war jo eng Kéier eppes. Ech mengen, et ass grad dat am Chat, dofir däerf ech dat soen. GG's Schëllen, dat ass da fir fir är fir är Ronn do, déi der gemeet hutt. Eng Kéier hei en Feurigel. Muss ee vläicht och mam Ball nach schéisse kënnen. Ach, come on. Nach Stol. Feurigel, Kolleg. Bass du sou fein. Och come on, haalt op mech elo ze mobben hei. Ech muss, am Fong misst ech dech nach erléisen, also hal dech gutt mat mir, ne? Sou, do hu mer deen drëtte Kampf gepackt. Sou, leschte Ball, dann kanns de flüchten wéinst dem enger, wann s de net wëlls bleiwen. Dat ass ok, Feuerigel. Mä dee bleift. Ëmmer wann dee leschte Ball dréint, da wësst der, Düpp, Lost Silver Musek, ja ja. Ëmmer wann de leschte Ball dréint, da wësst der, dee fänkt d'office, well dat einfach ëmmer just ee Ball, also wéi soll ech et erklären, dass een dee leschte Ball entweder bleift dran oder flücht, méi ass do net méi. Et gi keng aner Decisiounen am Sënn vun, wann en eng Kéier raus, wann e flücht, da weess de, dréint direkt raus. Duflo hei, okay, huele mer dann och mat. Da weess ech net, ob ech genuch Candies hunn, da ginn ech mol einfach och eng Beeren fir mäin zweet Account huelen. Pool Dodge, ok. Lost Silver, jo ech si, jo dach, seet mir eppes, just elo net méi grad genau um Schierm, wann ech hei an engems iwwerleeë muss. Sandkerner mathuelen, huele mer dann leider net méi mat, wann d'Spill net wëll. Kuck, mer si schon 0,1 Kilometer gelaf am Sëtzen, ne? Mir kréien alles hin. An do hu mer schon eng Sammlererausfuerderung gemeet, ouni ze wëssen, wat mer gemeet hunn. An wann s du wëlls, Dino, géife mer e Scarabomb Raid maachen. Wolls mer just eng Kéier confirméieren, da géif ech dech invitéieren. Mat wéi vill Accounts ass d'Fro? Hues de just een? Zwee oder dräi oder wa soss nach een am Chat ass, deen wëll en Scarabon Raid maachen, dir wësst dat mer déi zimlech gären hunten. Nach 6 Eeër. Jo, voilà, da giff den Invite kommen. Schreif mer just nach wéivill Accounts de grad hues. Wéivill iwwerhaapt, oder een ass en Disaurier just. Ass et mat D fir an net DI? Haaptsaach ech héiere Pokémon spawnen am Background, mee ech weess guer net wou se spawnen mëttlerweil. Souvill spillen ech schon um Stéck, dat ass net gutt. Wéivill Accounts deen nach an, da géif ech dech invitéieren. Ech weess, et ass ëmmer en Delay dran, dofir waarden ech kuerz. Just mäin, ok, dann voilà, kënnt den Invite lo wann ech hei mam Dréine fäerdeg sinn. Wann fir nach, deet mer leed, ech si bësse süchteg fir deen checken. Invite kënnt direkt, sorry Dino, ech wëll gären de Pokémon sinn Sale huelen am Moment, déi wëssen ech wëll e Raid man an ach Potrot, muss dat do da sinn? Hunn ech wierklech en Hyperball fir dech erauszehuelen? Bon, egal, ech kucke just eng Kéier, elo ass hei näischt gespawnt, dat ass dann de richtege Moment. Scarabon Invite, Shiny Panzerung GZ, mee de Scarabon Raid Invite kënnt elo direkt. Sou, dann hu mer den Disaurier, Dessaurier. Sou, zack, boom, Freunde einladen. Dann muss nach probéieren séier ze catchen. Ech hunn d'Auerzäit an hunn ech den Dino elo ageluet. Hab ich ihn eingeladen. Sou, Disaurier, check, hunn ech. Inkognito nach just checken op kee Shiny ass, a wann net ginn ech awer lues Richtung Raid eran. Um 28, dat heescht wann hei Raid fäerdeg ass, hu mer direkt schonn een nächsten, also wanns de motivéiert bass, ech gesinn du bass och dran, ech stellen mol zweeten Account lo mol no. A wanns de soss wëlls nach een Entei oder Suicune Episode ze maachen, kënne mer och probéieren. Ech kucke grad aus der Fënster raus, also ech gesinn, et war jo de Moien alles gefruer, wéi grad sou wéi eng Dampwolke alles mol am gaang ass ze entfrören. Dobäi ass dat scho wierklech witzeg nozekucken, also ech hu grad keng Steam gekuckt. Also zwee Raikou misste mer hikréien. Dach, déi kréie mer hin, déi no. Wann ech dat kucken, zwee bis 6 gëtt do recommandéiert. Giff souguer soen, mer kéinten dat zu 3 eng Kéier probéieren, aus Spaass, wann s de motivéiert bass. Has schonn zweemol Entei gemeet, dat heescht ouni mir eppes ze soen, Dean, hunn ech dat elo richteg héieren? Hues du dat mir net gesot? Oder packs du déi zu zwee mëttlerweil? Ech hunn guer net méi am Gefill wéi wéi schwéier déi sinn. Voilà, dat heescht et packt een zu 3, hunn ech dat richteg verstan? Kann och sou raiden, wéi gesot, hei ass zimlech egal wéi ee raid, well dat do ass zu 3 locker nach. Ech hu virdrun zu zwee do gepackt. Ja, ech hu Youtube dës Kéier, well ech, dat hunn ech da längst eropgelueden. Ech hu vum leschte Joer mol dat nach e bësse verschafft, mä bon, wann d'lescht Vakanz et elo erlaabt. Hei hu mer 3, 2, 1 an leider erëm nix. Soen awer Merci fir de Raid matmaachen, Nino. Never give up. Hat nëmmen um 7 ugefaangen mat schaffen. Ech verstinn dat elo grad net. Ass dat do wierklech e Scherox? Einfach sou als Spawn? Freck, ech gi geckeg. Spawnt do einfach e Scherox viru enger Hausdier hei. Mee bon, mir hunn et wéinstens erëm probéiert, Dino. An d'Fro déi ech mer grad stellen, ob e Scherox och shiny boosted ass oder net, dat weess ech elo éierlech gesot net. Ass nach dee Lanternen nach do ze kréien? Nee. Ah gutt. Handset duerch. Naja, zu, hat ee wierklech zu 3 en Entei oder Suicune, wat och ëmmer gepackt, well wann s du wëlls, géife mer deen eng Kéier probéieren. Zu 3. Respektiv Skaraborn wär erëm do. Ma hat um 7 mat schaffen ugefaang, dass du geschriwwen has, dass de op Youtube bass. Dir waart zu 6, ok. Dee steet do souvill Accounts mëttlerweil do ënnen. Well wann se meng Grafik geseet, déi kéint een zu 3, 4 souguer packen. Déi Musek ass eng vun menge favorite Museken déi grad leeft. Sou geil Erënnerung do un déi Stad. Wëlls nach Skaraborn wéit ma soss géif ech dir gläich huelen. Wann net, ech kann och eleng maachen, wann s de sees, du häss elo keen Interessi oder sou drun. Ok, ass chill, dat heescht da maan ech elo, ginn ech schon eran. Famille. Ups. Ech profitéieren eben, well ech weess, souvill kommen der net. Mir hu elo scho bal 3 Stonnen oder zwou eng hallef hu mir scho gespillt. Weess de, ech, also déi ech kommen meng meng Päss haut duerch. Also dat ass schonn, dat ass schonn. Ech maachen se all, déi ech hei gesinn. Ech hu jo bal 10 Arenen hei an der Géigend, déi ech elo haut Accès hunn, well ech hunn DMS gemittlech spillt, fir fir iech eben kënnen ze streamen. Dofir ass et eben fir mech ëmmer e Must fir dat alles ze maachen. Mee wann s de dann Hoer wëlls maachen, kënne mer nach gär maachen herno. Do géif ech awer och roden, fro däi Kollegen, ob mer déi kéinten zesumme maachen. Dat misst och zu 5 awer goen, denken ech. Voilà, deen ass 3 bis 7 ass Lugia an 2 bis 6 ass den Hoer. Dat heescht den Hoer ass bësse méi machbar. Scaraborn, join mer nach eng Minutt. Du gesäis uewe riets d'Coins, ech hu bëssen investéiert eben fir deen hei Dag vun doheem aus kënne gutt ze spillen. Et ginn 9 gratis Raid Pass wanns de um Tour bass, mee déi hunn ech doch sou vill well lo duerch de ganze Covid Gedöns all déi Joer keng goufen. De Rui ass och erëm dobäi, tiptop. Dat ech lo net sou schaarf drop si fir déi ze maachen. Dat heescht och de Rui huet nach ëmmer keen Shiny. Dat heescht Alexanderowski och erëm dobäi, okay. Ah, let's go. An hu mer deen och erëm gemeet. Kucke mer wat elo dobäi erauskënnt. An ass e bësse Paus mam Wade, wéi gesot, wou ech méi motivéiert wär fir fir Raikus, Suicune, Entei eemol awer och just an och eng Kéier en Ho Lugia, well mer déi och am Fong fir d'Sammlung eng Kéier bräichten. Leider näischt um Haaptaccount. An leider och näischt um zweeten Account. Schued, schued. Schénge keng shiny boosted Formel ze hunn, mee bon, mir probéieren et a probéieren et. Dann hu mer herno erëm alles ginn. A wie weess, enges Daags kënnt jo och mol den Scaraborn zeréck mat senger Mega Evolution. An hei en Duflo viru menger Nues. Da misste mer mol kucken, mol eis, eis Quest do ofzeschléissen. Panzer gi mer nach sichen. Ee Girafarik sollt ech och net, nee, hat mer nach net. Cognito och erëm dobäi, nach hei. Voilà, do hu mer mol eng Fuerschung, also eng Sammlererausfuerderung ofgeschloss. Kee weess awer wat et war. Fand ech awer scho witzeg. Déi Cognito hat ech scho vergiess unzeklicken. Dann, wat wollt ech grad maachen? Ah jo, Challenge kucken, wat mer nach do brauchen. Erlöse dei Krypto Pokémon. Da schenken nach deen hei séier. Lampi nach hei séier kucken. Da gi mer Krypto an da lösen der nach 3 op béiden Accounts. Respektiv hei gi mer de Lampi och nach uklicken, wann d'Spill wéilt. Jep, d'Spill wëll och nach Ladybird checken. Also dir mierkt, mir komme mol net dozou, well mer einfach alles hei checke wëllen. Krypto an. Funddatum. Dann erléisen ech emol de Feurige. An ech entwéckelen deen och dräimol einfach, well mer do nach eng Pokédex Antik. Ok, Stress, weess näischt, do passt déi elo. Entwéckele mer déi elo nach dräimol fir do déi Entry ze hunn. Da gesi mer elo riets an emol nach 9 Eeër erëm. D'Hoffnung ass do, datt mer vläit eng Kéier e Shiny do aus den Eeër kréien. Mä ech hu bis nach scho mat zwéi Accounts haut géife spillen a mer giffen also wierklech zweemol carrément näischt kréien. D'Godzilla dann och op Pokédex Entry, wéi der gesitt. Nächste Godzilla. An der Zäit deele mer dann Pokémons och beim aneren erëm. Fluffeluff, okay. Wat hu mer do nach? Näischt. Voilà, also hei och erëm leider näischt ginn. Kucke just eng Kéier elo mam Ausgebuert ewech sinn, wat mer hei schonn de 4 Stären haut hunn. Leider och nach net. Da geet et alt erëm elo vu virun. Mir sollten erëm Eeër sammelen, dat maache mer elo bal 50 Eeër oder sou probéiert hunn. Da ka kee soen, mir hätten et net gewot. Hei mol nach e Sonnekär siche goen. Mir ware bäim Erléise vun de Pokémons, voilà, richteg. Also Krypto ginn ech an. Ech huelen einfach elo 3 Starter. Hei ass och nach en Endivi. Ech erléisen deen an da maan ech déi 3 Entwécklungen en plus och, well mer déi och nach herno brauchen. Sou, vläit och elo mol hei kucken, wat hunn ech um zweeten Account iwwerhaapt vu Krypto-Pokémon. Do maan ech elo vläit net alles. Voilà, do hunn ech nach e Starrer Lilly, déi si just 1000 wäert. Hei entwéckelen ech dann an engems. Dann hu mer eng Kéier sou alles bäinee vun Start an d'Entwécklung, mat enger kuerzer Paus dertëscht, well mer da e bëssen ze süchteg waren, ne? Säin IV. An da gëtt dee scho liquidéiert. Sou, dann hei nach en Hornliu. Jo. Lösen, zack. An hei nach eng Kéier de Megani-Entwéckler. Dann hu mer nach Kalimani. An hätten dann déi Challenge gepackt op béiden Accounts. Ma ech wär interesséiert engem Corazon, wanns de wéils a kéints. Dat huet elo gutt gereimt, kann och wëss de dat och erëm hei erlösen. Gëff mer just nach kuerze Moment fir dat ech hei virukommen. Also Corazon sinn ech dobäi, Sukune gi ech méi spéit, mä wat wou vläit méi Leit schonn nokucken. Ech weess, dass nach am Moie verschidde Leit iesse jo elo och de Moment. Corazon sinn ech mat allen zwou Accounts dobäi. just hei, wéi s de gesäis, mam Blue Gather grad dovun maachen. An nach en Tyrakrok. Sou. Also wann s du d'Cora mëss, maan ech gär mat. Cora zu Féiz beim Eischo bal Reklamm, also Corazon fir d'Leit déi net wësse wat mer schwätzen. An ech notze kuerz de Moment fir eng Kéier erëm hei ofzemaan, wëll ech soss selwer erëm näischt gesinn. Also ech spillen ëmmer esou e bësse schif, grad wëll ech de Kapp net kann esou drop halen. An voilà, du invites meng schon. Yes, Corazon kënnt. Ups, zack, zack. Oh, du hues awer on point mat der Sekonne geschafft, Dino, mat 16 Sekonnen, also puh. Mee mer sinn dran. Dat hätt och kënne schif goen. Nächste Corazon-Versuch. Mal eppes och gedronk erëm dertëscht. Eng Véierelstënnchen hu mer déi 3 Stonne scho gepackt. An ech genéiss, wann ech net vill schwätzen, ech genéissen einfach déi gutt oldschool Musek vun deemools. Do eng Fanger si rem prett an dann wait Nummer scheessen d'Léif hier. Here we go. De Mix Corazon ass bësse méi tanky wéi en Scarabon, géif ech soen. So, da hat mer erëm gemeet. An dann kucke mer, ech géif vum Stull e bëssen iwwer, ech bal agedéckt erëm wier, kucke mer dann, ob e blutzeg ass oder net. Sou, 3, 2, 1 an check in. Leider rem nix, mee soll merci fir den Invite, Dino. Emmer rem Versuch wäert. An wa mer et herno net sollt ni kréien zum Schluss, kee Shiny elo ze hunn, mee et wéinst probéiert, stay positiv sot ech einfach. An voilà. Wir haben ein Corazon wurde gefangen. Sou. Als Inkognito raiden ech net. Ausser ech muss wierklech eng Kéier fir eng Quest maachen, wou ech se auf Inkognito kréie mir och duerch de Rauch do net en masse. Also ech maachen dat och wann ech sur place eng Kéier just e Raid hätt oder ech hat mer gratis gratis Helmet. Besser wéi wierklech Inkognito ze raiden. Do maache ech mer keng Hoffnung fir do Shiny erauszekréien. Forget it. Mee Corazon a Scarabon maan ech, well dat si Regionaler, déi kréien ech net aneschters. Vläit fir e Lucky Trade herno ze kréien och eng Kéier wichteg fir mech. Dofir kucken, Gossip Box op den aktiv. Meedchen ass elo net méi do. Also mir hunn och do, deen geet awer trëppelt souzesoen, ass um Tour, Trëppeltour da gewiescht. Okay, ech kréien hei nach en Invite ugewis. Ah, du wëlls Lugia, mee Lugia soen ech mol einfach nëmmen Danke. Du bass schonn. Scaraborn erëm. Ähm, jo, géif e Scaraborn man. Ausser du wëlls eng Raid fir aner Saachen, deng Raid Pass benotz fir aner Saachen. Dat iwwerlooss ech dir. Checken mer mol wéi vill brauche mer der erëm 3, dat heescht pro Stonn mol bal Moment hu mer bis zu 9 Eeër erëm. Kucke mer wat elo nach. Voilà, du invites, da maache mer den Invite. Skaraborn geschwënn den 7, 8 Raids. A souguer den de Lars ass mat dobäi a seet näischt. Hat eech do geschriwwen. Ech kucke mol eng Kéier op ech de Chat lo grad goud hu. Gëtt awer momentan näischt geschriwwen. Sou, an hu mer e klengen TL Battle zu 4 géint de Scarabon. Lars online oder gëtt de Lars invite? Also Lars wolls nach wëlls raiden herno, ech weess net obs grad um Dingens da bass, mee missten zu 4 och en Entei packen. Voilà, ech spille Piano, also just dass Bescheed weess. Voilà, Shiny Check erëm hei. 3, 2, 1 an Check. Leider erëm näischt, mee Merci fir den Invite, Ina. Erëm fir den nächsten dobäi. Also ech hu momentan just, haaptsächlech wat ech schon mat dréin, ech hunn schon d'Déngs et geschmass. Also ech giff hei Piano spillen, sou gesäit et dann aus. Erik. Do ass nach e Girafak, deen huele mer eis. Haaptsaach du gesäis da Saachen am Stream déi ech net gesinn. An déi nächst Raids sinn garantéiert, soen ech mol sou. Geet also hei monter virun, mee Dino wanns de méi wëlls, so mer just Bescheed, da maachen ech se emol hei am Alleingang. It's up to you. Dëpp, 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 dëpp. Sou trotz Busy Modus hunn ech hei wierklech awer mat Dunst ugewise kréien vun Youtube Dinger. Dofir deet mer leed, mee ech kann d'Leit net aneschters léngen. Ech hunn d'Kont sou séier ewech wéi et nëmme geet. Mir misste mer gläich an d'Auerzäit kommen wou de Miltank ze kréien ass an hoffentlech vläit fir Shiny ze kréien, well ech hunn déi sou laang scho probéiert a probéiert. An hei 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 um zweeten Account en Entei dran am am Fräien. Do maache mer dann och elo eng Foto dovunner an voilà. Wäert wahrscheinlech awer elo flüchten. Wat hei nach sou? Corazon ass do scho prett. Äh, Dino, wëlls du Corazon Mond maachen oder soll ech en alleng maachen? An ech fänken e souguer, also dat muss de kréien. First try an do ass dann den End hei. Elo déi grouss Masterfro, ok, en huet ganz schlecht IP, zielt dat dote lo fir als Challenge? An Tatsaach, dat heescht am Fong, wann ech se sou gefaange kriit, misst ech se net traden. Sou mësse mat, hunn ech elo richteg verstan, Dino fir de Raid. Confirméier mer dat just an dann, yes, merci fir d'Kucken, Erik, an dann ass bis vläit méi spéit. Vill Spaass zu Miersch. Ok, yes, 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 da kënnt den Invite elo direkt fir de Corazon. Soen ech a klicken an engems op en anert Pokémon. I'm so sorry but I'm addicted to this game. Voilà, du hues genuch Corazon Cells, also ons ech checke just nach séier hei. Respektiv ech mir maachen eng privat Lobby, well soss kanns de net eran. Ah schéin, de Mogelbam anscheinend, dat Gratulatioun. Ech fänke just hei séier. Respektiv ech waarde bis si erëm op Null sinn, ass méi simpel. Ok, maache Cora zu Fates mat. Also Dino, mat där Musek hei muss de awer vum Enn vum Joer Gen 2 Let's Playen, soen ech der ganz éierlech. Hei nach Checking. Sou, elo huelen ech awer hei all Courage zesummen an du kriss elo mam Corazon den éischten Invite. Private Gruppe dann awer sou. Private, private Gruppe. Let's go. Ja, Gruppe erstellen. Das ist. Geet dat scho méi sou? Muss dat lo... Wat ass mat dengen Oueren? Wat wëlls du? Bass du lo de falsche Moment erakomm, oder wéi? Salut Nick awer. Also Invite ass geschëckt. Ech selwer hunn ech nach net geschëckt. Ëm Gottes Wëllen, multitasking-fäeg. Sou, zack, lo ass se geschëckt. Da muss ech just nach kucken, wéi wéi sinn ech gejoint. Déi doten. Dann private Gruppe. Zack, manner Suen investéieren. Zack, zack, schick et go. Guido ass och dran an ech sinn och dran. So. Ja, mee dat ass Joterzäit, Nick. Dat war leider esou deemools. Déi Zäit hues du wahrscheinlech nach keng Dénger gespillt. ze kréien. De Mierkt, ech muss schon eng privat Lobby maachen, fir dat mer kënne matenee spillen, well an där anerer elo scho rëm Leit dra waren. Mee ech bevorzugen et awer, roueg alleng ze spillen haut no enger haarder Woch an d'Temperaturen net ideal sinn, fir 12 Stonnen dobaussen ze spillen. Dat ass eng aner Diskussioun am Summer, respektiv wann se zu Dortmund erëm d'Go-Fest maachen, fir do eng Kéier als klenge Grupp dohinner ze fueren, eng Nuecht zu Dortmund ze bleiwen oder sou eng Dommheet, keng Ahnung. Da kann een sech sou Gedanke maachen, mee fir de Moment ass et fir iech och eng, also ech wëll et éischtens och dat hei eng Kéier opzéien um Youtube Channel, dat kënnt och dobäi, gëtt et jo soss erëm leider net am Land. An dat anert kann mer also an Zukunft diskutéieren, wéi dat hei bei iech ukënnt an ob der motivéiert sidd eng Kéier sou Go-Fest live dobäi ze sinn. Mee bon, kucke mer mol wat de Corazon hei ze mellen huet. Also ech spille rëm Piano fir den Erik dann. Fir den Nick spillen dat do lo esou am Takt mat. Dat däerfs de beim Corazon maachen, bon elo vläit eng Kéier déi Haaptattacken aktivéieren, dat bis de viru kommt. Et ass 12 Auer, 3 Stonne vun 12 hu mer scho gepackt. Mat 6 Shinies op zwee Accounts, hätt kennen och méi sinn, mee sollen och domat zefridde sinn am Moment. Kucke mer eben elo e bësse Corazons nach ze farmen a mir sinn eben elo déi nei Stonn ukomm. Kucke mer elo direkt wat mer esou kënne fänken. Sou, erëm de Countdown. 3, 2, 1 a tschack. Kucke mer wat dobäi erauskomm ass. Leider erëm näischt, mee och erëm GG Stina, merci fir matzeprobéieren hien am bloe vläit eng Kéier ze kréien. Dat sou d'News. Background am Gespréich brauche mer elo net, mir sinn hei am Gespréich andeems mer mat eis selwer lallen. Da kucke mer elo wat dat Miltange sinn do, voilà, da kucke mer direkt do dee Miltank ze fänken. Ja, Dino, et ass eng Saach vu Gedold. Enges Daags kréie mer en. Meetank wurde gefangen. Wohin genau? Fänke mer dann och direkt. Corazon wurde gefangen, op engem aneren Account. Ups. Dréien emol eng Kéier hei fir dat nächst Ee. Op engem vu Gold oder Sëlwer. Ech kucken eng Kéier. Gold versus Sëlwer. Iergendwou ass dee boosted, well op der Golder Versioun ass de geboosted, wéi der jo gesitt. An ëmgedréint op deem aner Account ass de Miltank geboosted. Snowball musse mer elo fänken. Trauen ech mech scho gal guer net drop ze klicken. An wann e Miltank am Shiny wier, dat wär schon hefteg fir mech selwer, wëll där hunn ech déi domm Kou wuertwiertlech hunn ech schon oft genuch probéiert ze fänken. Sorry fir den Ausdrock, mee et passt jo derbäi. Oder Mubäiz, wéi seet een dat sou schéin? Dat déi Kou och ni blo ass. Also do wäerte mer elo vill Spréch déi Stonn hei zesumme kréien. Remoraid och ze fänken elo hei. Och nei am Shiny haut erauskomm. Checken ech just elo hei eng Kéier. Yes, deemno gëff mer just kuerz Zäit, wëll ech elo bëssen eng Kéier hei déi nei Pokémons wëll fänken. Nach de Marill do uklicken. Trauen ech mech bal och net unzeklicken, well de Marill hat esou vill Events, sief et mat mat engem Raid, also mat engem Quest Day, mat mat engem Go Go Tour oder Arena Kampf Gedöns, wou s de mat Questen dra gepackt hues, Feldforschungstag an alles. Ech traue mech net drop ze klicken. Wéivill Minutten ass däin Corazon nach do? Du mierks ech hu grouss Auswahl wat Corazon ugeet. De Griffel nach hei. Och Miltank, sief net sou buckeg. Soss kanns de lues ufänken ze inviten hierno. Wann s de wëlls. Ech muss hei nach vläit och e Krypto der Zäit nach. So, lösen, zack, lösen. 19 Minutten, okay, da, dann invite du schon mol, ech kommen direkt eran. Dat checke mer just. Ech mat engem Akkord op am A wëll halen. Wa mer do sinn. Ass geflücht, dann ass et eben esou. Invite ass nach net duerchkomm. Huele mer eis den Remoraid hei eng Kéier e Baldorfish. Voilà, an Invite scho mol een. Da loossen ech déi zu Colmar e puer ewechfahren, da maachen ech der bei dir e puer mat. Voilà, do ass den Invite schon 91 Sekonnen. Gesäis bei mir 15 Sekonnen, wanns de herno wëlls, giff mer deen och nach da fix maachen. Sou, zack, zack. An da si mer iwwerall dran. Cola Nummer 2. Ech si grad op eng aner Këscht hei opzemaachen. Soss nach Domit Note Booster Opening kann ech nach bëssen puer Domit eraussichen aus mengem Schaf. Nach déi 3, 4 Päck oder sou déi ech hunn op Stock. Wat méi Leit herno do sinn, wat méi Entertainment mir laanscht kënne maachen. An eben och nach hei oppassen eben déi ganz Fuerschungen och. 5 Leit, ok, wien hues de do nach alles invitéiert? Jérôme an den Go, ok. Ech huelen elo dat dat keng Kollege sinn, mä einfach normal Leit. So, here we go. Corazon wait again an d'Kamera ass gutt um wackelen hei, wéi wann en Äerdbiewe wier. Et geet rucki zucki. Kann och e bësse Piano spillen, sou ouni ouni eppes ze maachen, fir d'Zäit hei ëmzekréien. An erëm eng Kéier Merci gesot fir den Invite. An da kucke mer erëm 3, 2, 1, Shiny Check. Leider erëm näischt, mee bon, mir ginn net op, mir probéieren et. A wann s de wëlls, giff ech eng Kéier elo ee fir een inviten hei. Ech hunn der jo och nach zwee zu Colmer mat der Zäit. An den zweete, wann s de, kënne mer dann direkt dono maachen, déi no bäi dir aus. Da maache mer e bëssen Ofwiesslung hei, wann dat fir dech ok ass. Dat jo wéinst ee vun eise Coureuren haut am Shiny gesäit. Kuck, do hunn ech nach 12 Minutten, 18 Minutten a 14 Minutten, da mer déi och nach kéinte maachen. So mol, wann s de ready bass fir den Invite, da kënnt en. Mee ech wëll net géint dech kämpfen. Confirm mer just, dass de ready bass, da giff en Invite och kommen. Obwuel, einfach Ready eng Kéier schreiwen. Ech wëll, et ass ëmmer e bëssen Delay dran. Ok, Edi. Da bass du I, Äddi. Gutt, ech kucke just nach hei féx. Zack, zack. Déi maan ech nach féx. Hei eng Kéier. Dës kréien ech jo vun hei aus esou gratis gemaach. Nee, kréien ech net. Mee den Invite, dach, den Invite kënnt da elo an ech gi mat engem einfach gratis eran, wëll ech et kann, wëll ech bësse ronderëm laggen. Sou. Ëm eng Kéier Fernwéi Pass gespuert mat engem Account emol wéinstens. Nach wat hei, da musse mer hei nach, voilà, nach een Déngens. Invite bis eraus sinn déi no. Voilà, fertig. Großartig, 20 Pokémon fertig. Okay, dann maache mer mol einfach dat hei. Hunn e bëssen Zäit. Zack, zwee, dräi. Déi aner, ech mengen, et kënnt eng herno mat 5, déi wäerte mer net méi packen haut. Da gi mer mat engem Fernwäit passe mat zefridden erauszeklappen. Sou, Corazon, zack. Da kanns du däin zweeten Invite nach, wa bei mir nach een do ass, dann hu mer der 5 méi nee gemeet an da géif ech soe Pause an bëssen mat den Corazon Raids an da kënne mer eis bëssen op d'Pokéball ze konzentréieren déi do hin an hier spawnen vun dëser Stonn. Zemools de Miltank een must shiny fir mech wier an fir dann eben och soss ze kucken wéi et mam Shiny Lock soss ausgesäit, well ech hunn d'Impressioun, ech weess net wéi s du dat gesäis, dat mer e bëssen ze vill Zäit grad verléiere mam Raiden. Da misst jo Knäppche sinn, mee fir Ready, well mir verléiere all Kéiers do, ech weess net, sinn 120 Sekonnen, zwou Minutte bonnen, déi bal ëmmer 5 Minutten drop sinn oder sou. Kann ech deng net bësse fixen, datt se manner wackelt? Nee, wahrscheinlech net. Mee bon, et ass alles hei casual gehalen, vun dohier, ech mengen, dat kënnt scho frou sinn, dat mer iwwerhaapt esou eppes an d'Goe krut hunn. Klengen Hyperstrahler gemeet. Kënne mer e bësse Piano spille fir den Igängeronn. Bëssen d'Fangeren hei ofwiesselen. Ass leider e bësse méi héich, well dat Kanner e bësse erëm gewackelt, dann si mer net zentral am Bild. An dann hu mer et gemeet. Erëm Shiny Checking. Wann s du wëlls, kanns du nach fir den zweeten inviten, Dino. So mer just kuerz dono Bescheed. Invi oder Inv kënnt, keng Ahnung wéi s du wëlls schreiwen. An dann géif ech awer mengen, konzentréiere mer eis bëssen op Pokémon fänken hei an der Géigend. Sou, 3, 2, 1, Checking. Leider och erëm näischt, mee trotzdem GG's. Um dat simultan eng Kéier ze maachen. Bam. An eng kréie mer natierlech och net gecatcht. Catch, zack. An kréien dann all zweete Mol dann Zäit gewonn. Porygon, Octillery kréie mer souguer. Freck. Leeft den hei schif? Deen an der Wildnis einfach ze kréien ass, gute Frage. Am Shiny Mensch natierlech. Et gëtt emol Pokédex Entry op engem zweeten Account. Wisou net? An ech mierke grad, mir brauchen nach e Rauch. Weess de wat? Woubäi, et ass herno iescht ronn Stonn ugesot. Soss hat ech den zweeten drop gekluppt. Oh, Shanaira, okay. Just, ech kucken eng Kéier ganz fix. Ducatia City si mer grad. Snowball Mario, okay, dat heescht Shanaira misste mer och elo souwisou fänken. Dat heescht Snowball an... Hei nach de Mario siche goen. Ech grad net sécher sinn, ob mer dee schonn haten. An dann nach Maryl an voilà, misste mer ee kréien. Ee Scharnéierer da kommt. Da elo hei wou mer Snowball a Scharnéierer brauchen, ne? Kucken eng Kéier séier. Ass an der aner all Géif verluer, ja. Duerno kënnt de Silberberg. Da geet de Spaass sou virun. Porygon 2 einfach hei duerch de Raum. Dat ass, dat ass ok. Sou eppes vun ok, dat. Nur dass dann nach déi WP, wann mir dat elo kréien. GG's. Dat ass schonn iwwerdriwwen, se Enter Raikou Suicune, wou s de soss zu 6, 8 Leit oder Zäit hues, bis de Raiden kriss, lo einfach mol an der Wildnis. Ok, wat hu se sech do erëm geduecht? Hat sécher erëm duerch d'Geschicht, dat déi an der Wildnis och gelaf sinn. Lo kréie mer Pokémon 2 einfach am Pokédex. Ech bin damit einverstanden. Dat heescht och hei elo 1, 2. Hoppla, bëssen e komesche Sound hei gehat. An een drëtten. An da kréie mer hei en Entei. An eng Foto maachen. Weess net, ob mer dee lo schonn haten oder net. Ech mengen, et ass nach de Raikou, dee mer brauchen, ne? Probéiere mer deen hei vläit ze catchen. Ech giff matmaachen, Dino. Op Secure Night mat den zwee Accounts. Muss ech just eis kucken, datt mer dat gehandhabt kréien. Ech kucken eng Kéier wat feelt ass. Dat ass sech ganz speziell ass. C. De Raikou befreien. Ladybird check. Also ech géif jo matmaachen an zu 5 misste mer dee packen. Respektiv zu 4 och vläit schonn. Ah du, du, du frees mol net, du invites mech einfach. Ok, dann maache mir dat. An der Zäit notzen ech eng Kéier d'Zäit fir och alles ze beleben, well do misst net vill sinn. Vläit awer mat dem Hypertank e bëssen ze schaffen. Hei och Supertank mol eng Kéier e bëssen verschaffen. Ja, du héiers mech jo schwätzen, ech muss ech héieren dech net, ech muss awer just liesen. Ass awer ok, ech verstinn. Ass just eng nei Experienz fir mech. Also bleift de Kolleg dann. Zu 3 gëtt dat do eng knappe Kiste. Zu 3 packe mer dat net, Dino. Soss gi mer raus. Zu 3 packe mer dat safe net. Bei 10 ginn ech elo raus. Voilà, ech gi raus an dann invite's de nach eng Kéier, wann ech gelift, falls dat giff goen. Ass si lo rausgaangen, mat zu 3 packt mer dat safe net, zu 4 denke ech schonn, zu 6 sécher. Ah, de Snowball huelen ech mar nach séier, well dat packen ech nach bis dohinner. Hunn och ëmmer esou en Aen op den Optaucht oder net. Kritt dat de vläicht vun engem anere wéi lues sinn. Dat Deel soll erausgoen. Ass en, kann e grad net. En ass zimmlech spéit, wéi gesot, ech hunn och nach Zäit. Ass kee Problem, ech si jo laang genuch nach hei. Ech si lo erausgaangen, wëlls geschriwwen hues, lues sinn. Awer net, dann hinweist de mech einfach erëm. An ech notzen eng Kéier erëm den Duch, fir driwwer ze fueren, well ech da soss erëm näischt gesinn. Sou, da kritt Schluck mol do sou gemaach, ouni ze dréien. Also déi do sinn nach net méi gejoint, ne? Ja, voilà, en ass zimmlech spéit, wéi gesot. Dat ass net dee leschte Raid, dee mir haut gesinn. An e shiny Snubbull. Erëm um zweeten Account. Also zweeten Account rappt haut of. Mee bon, ech krut um éischten Account mäi Yanma. Sinn net traureg driwwer, esouguer erëm méi frou. Misst elo Nummer 7, Nummer 8 sinn. GG's, do ass de Snubbull natierlech elo een net most wanted, mee och do um zweeten Account am Feed ze hunn, why not? I take it. Kucken just ob mer hei do sinn. Do muss mer nach Raikou kréien. Hei muss mer, komme mer net virun. Ah, mol Nationalpark hei och fäerdeg. Miltank Checking. Sees de wat hei Nationalabäre. Voilà. Do gesäis de vill Saachen. Wat ech kann also hei, also hei sinn der esou vill, gesäis de jo 295, 176, 299 an et sinn nëmmen 1000 Pokébäll, Nick. Voilà, Merlin hunn ech nach fänken. Voilà, hei sinn déi aner Bäll. Also ech hu mech hei drop fir preparéiert. 1130 an 1690, mengen ech, do bis d'Zuel gutt gelies kritt. Also dat ass, wann ee sech preparéiert op en Event, zemools wann ee seet, ech spillen 12 Stonnen duerch. E gudde Mount drop virpreparéiert, wierklech Boxen opgedréit, gedréit, gedréint, Kaddoen ëmmer opgemaach, 20. Dag an net alles gefaangen, wat ech net hu misse fänken, fir eben hei on point. Shine ze sinn. Sou, Griffel, da misste mer hei komplett gläich sinn, ne? Also ech hunn elo schonn net opgepasst, mer si schonn engs komplett. Oh, déi domm Kou do, wuertwiertlech. Griffel, du flüss elo net, dann huele mer de Pokéball, den Hyperball fir dech och. Ah, dann huele mer den Hyperball och fir d'Madame Miltank. Sou, großartig. Ja, Nick, sou ass dat. Dat nennt een E-Sports a Pokémon Go. Da kucken ech, si mer hei elo virukomm? Ducatia City ass ofgeschloss, da ginn ech hei nach den Ledyba checken. De Porygon probéiere mer och nach hei do ze kréien, wa mer net op de Rocket Dude klicken. Esou. Ja, Miltank ade, Winky Winky da gemeet an da kucke mer deen nächsten an. Porygon haut net mol eng Kéier catchen. An Miltank, nächste Versuch fir dech am Shiny ze kréien. Bon, ech loossen d'Rätsel e bësse si, wëll ech hei de Fokus op d'Fänke maachen. Voilà, 20 do scho rëm gefal. Nee, jo, bon, do ass mer nach aner Saachen, dat ass jo net ze dringend. Mit angegangen, schon hei op der aner Plaz. Mä hei feelt eis nach e Chalet, wann ech mech net ieren. Do feelt eis eis och nach. Hei, dat schléisse mer mol och vläit haut of, oder da méi spéit. Do maache mer mol eng viru fir déi lescht Etapp ze maachen. Sou. Stornatu an hei hu mer komplett Chaléiere feelt eis nach. Jop, da kucke mer do nach e Chaléiere vläicht ze kréien. Bon, hei lecke mer elo e bësse ronderëm, wéi et ausgesäit. Ass net schlëmm. Ass ok, wéit näischt. Gi mer do alt och e bësse fänken. Dat ass, wéi gesot, ass mäi Router dat hei de Moment. Huet 100 Prozent. Dat déi hei kënnt mer och nokucken. Elo maan ech dat do, ech dréinen an hoffentlech kréien ech och en Ee, voilà, an ech ignoréieren dech. An dann maache mer eis Eeër erëm dra, géif ech soen, ne? drëtt oder déi véiert Ladung sinn. Do profitéiere mer wierklech och vum 0,3, also mat ee Véirels Brutdistanz. Do ass nach een Antax. Remoraid deen ee bal net gesäit hei op der Säit, also deen ass ëmmer gutt verstoppt well dee sou gréng ass wéi den Background. Wéi ass et hei mat de Gackelcher? Do misste mer och vläicht eng Kéier en Trick maachen, dréinen an dann X drécken. X Buhu Buhu Miltank hei checken. D'Scrolla klickt ech elo bewosst net un. Kucken hei, elo si mer bei 6 mol wéinst. Gëtt Zäit dat de Rocketmensch verschwënnt. Sou, wéi ass et elo hei? Hu mer der 20 scho gefaang? Hu mer, yes, da kënne mer do och viru maachen. Hei missten och gläich bei 20 sinn. Drachenhaut. Da war dat wahrscheinlech e Seel. Oh, roude Garados, ok. Jo, deen ass effektiv am Spill mat dran duerch déi Quest. Sou, elo hunn ech erkläert. Deen huet Schönheetsfehler. Dat ass dann d'Belounung. Och hefteg, dat en einfach esou Shiny Garados kritt. Awer gëtt awer hei dat nämmlecht. Plus dass eng Quest, dat mer deen da wierklech och hei elo zéien. Natierlech zéien ons fänke 50 Kaudimani Bonbons, dat heescht do musse mer elo entwéckelen, huelen ech un. Also kann ee soen, kritt op mannst jo ee Shiny wann déi Déngs kafen, den Ticket kafen, dohier mengen ech ass dat fir ze bemengen. Da kucke mer den nächste Step erëm. Garados. Chuck hu mer, jo. Nigelava entwéckele, 50 Power. Spazieren, spazieren gehen mat engem Body 0,1. Boah, loosse mer dat awer e bëssen sinn. Montags-Check-in maachen. An Halleluja, den Trainer ass fort, respektiv den Team Rocket Dude. D'Ways eng Kéier. Da wäre mer um Entei. Hop. Awer awer net, well keen de Moment do ass. Funfi nach séier kucken, also och hei mat engem Body. Da gucke mer, dat mer hei nach e Scharnéierer duerch de Rauch vläicht kriten, ne? An Shiny Nummer 8, e Wouhin genau? Also um zweeten Account leeft dat haut. Da wësst der wisou ech mech entscheet hu fir mat d'Kamera eben hei ze hunn, dat der een op zwee geseet. Wëll ech? Eng Kéier erëm hei e bëssen ewech man. Kucken, wat hu mer nach hei soss ze maachen. Dat do ass elo egal de Moment. Griffelbaascht dat unzeklicken. Jo, hei musse mer nach eng Kéier e Raikou fannen. Mol kucken, ob mer dat nach hikréien. Soss maache mer vläicht en Trick mat enger Arena. Ducatia City kënne mer ofschléissen. Maache mer och. Remoraid Checking op der aner Säit. Miltank, jep. Mat der Idee, dat dat eis boosted Pokémon ass. Sou, Pokéstop ëmgedréint. Hei si mer bei 7 Eeër, also och gläich erëm drop an drun, dat mer déi kënnen an eis Brutemaschine knuppen. Scarabon 24 Minutten. Ech soe mol einfach esou. Voilà, du krus en e Shiny Miltank, also GZ, dee sichen ech haut och nach ëmmer. Wär scho frou wann ech dee giff kréien, well dat ass sou e bëssen en Trauma. Ech deen wierklech och, do war eng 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 Spotlight Hour vun deem deemools virun engem Joer gutt, ech mengen et war ëm Vältesdagszäit wou dat Event war, well dee ebe rosa ass, also an Vältesdag rosa Pokémon si ebe sou am Spill agebaut ginn. Ah ja, ech hu mech dru ginn an dru ginn an ech hunn den déi Kou ass einfach net blo ginn. Soss Dino motivéiert fir en Entei. En Entei, ech weess net wéivill mer do musse rëm sinn. Skorgla, ah komm ech klicken elo, wann dee lo och nach shiny ass da laachen ech awer, ok mengen awer och. Sou, Remoraid, déi och haut nei released ginn, ass jo alles oppen. Ech weess alt net, ob mer zu 3 safe déi Kaze packen, Entei Raiko Sykune. Ass leider do geflücht. Zu, okay. Zu Mariel och, why not? Deen Excel Candy huelen ech gratis mat. Soss, wat ass soss nach do? Wëlls de Scaraborn erëm probéieren? Deen, soss maache mer deen zu 3 awer nach eng Kéier. Dat kribbelt an den Hänn. Remoraid, do gesinn ech. Schreif einfach just Go for for Scaraborn an wees ech dass de et héieren hues, gelies hues. An den Entei, voilà. Dat heescht mäin drëtte Screenshot deen ech ka maachen. An dann hunn ech déi Quest, déi ech bësse gefaart hat, wéi ech se gesinn hat, och gemeeschtert. Also go. Ok, da maache mer déi elo direkt. Soss inviten ech dech schonn fir deen. An iech dann eng Kéier sinn ech iessen, well ech riche grad schonn, et gëtt kal an do wäert elo flüchten. Dat ass eben wéi an der Geschicht deemools an et ass keng Musek an et seet keen eppes. I'm so sorry. Misst ech och vläit inviten. Sou, fänkt mer erëm vu vir un d'Musek dann. Ups, an gi mer nach erëm op zweeten Account. Diesen Invite misst eraus sinn. De Scarabon again and again. 65 Prozent deen een Akku, dann huelen ech och elo hei den Kabelchen, datt dir en net gesitt. Hei gesitt der en, an dee gëtt och schonn hei awer dra gestach. Dat der nach laang genuch Stroum huet. Also hei ass Powerbank 1 um Lafen a Powerbank Nummer 2. Wann der wëllt eng kucken, déi ass vun Anker, dat ass eng zimmlech gutt eng zimmlech gutt Déngens Investitioun gewiescht. Menger Meenung no fir eben do dran ze investéieren. Mat 6 Leit geet dat do séier ëm. Erëm e bësse Piano spille fir den Nick hei an och do sollt sinn. An erëm den nächste Shiny Check. Merci fir d'Matspillen, Dino, fir den Donate. 3, 2, 1, Check. Erëm leider näischt. Ganz Éieren kucken d'Jolo léiwer net un. An do ass nach de Chanera dee mer brauche fir hei alles ze kompletéieren um zweeten Account. Voilà, hei och e Miltank, leider erëm net blo. Also Dino, do sinn ech scho quasi eifersüchteg, dat deng Mubäiz soen ech einfach blo ass. E bësse vläit eropdrécken, esou. Portugal eng Kéier checken. surreal, dat mer deen haut kréien um Dag vum Release, dat dee shiny ass. Also maybe another time, géif ech mol soen. Dann musse mer och gläich hei an eis Eeër nach engt voilà, zesummen. Kucke mer, ob mer do dru kommen. Yes, dann hu mer se komplett. An och hei dann erëm op geet déi Post. Déi nächst. An erëm déi nächst déi mer versichen ze kréien. Dann d'Beutelist vum Rip. Muss e bësse erëm liquidéieren. An einfach super top, super top, super top. E bësse Sputt. A vläit kucke soss eppes wech ze goen. Ech mengen fir dem Nick net ze vill wéi ze doen. Egal, ech Pokémon net ze vill wäschen. Sou, dat war hei d'Challenge Nummer 3,5. Soss maache mer e Kompel wechseln. Wat hu mer soss nach? Garados. Ass en als Buddy hunn, mä wat huet fir Kilometer huet deen? Geet jo drëms elo. Deen huet och natierlech nach Level. Loosse mer hie mol e bësse sinn. Fir dann awer vläit dat lues hinzekréien. Bon, mä kucken ech mer net un. Teddiursa versuch erëm vläit nach en zweeten am Shiny ze kréien. Ass emol en Tyracroc Evolution. Muss mer jo och een am Krypto hunn. Mei kee staarken, well mer den do einfach entwéckelen. Zack, misst jo och zielen. Jep, zielt dann och. An hei war et een Igelarva ze entwéckelen. Igelarva an Dann hu mer nach ee Lucky en plus, deen entwéckele mer dann einfach och. Zack, gëtt dann de Lucky Tornupto. Hu mer deen Step emol scho gemaach. 5 Power-Ups. Schamera mat. Soss wat hu mer nach fir Buddies? Kumpel wechseln. Ähm, fänken mer mam Bisasflor. Ups, scheiße, de falsche Ball. Den ass net mäin Lucky, also mäin, mäi Best Buddy. Kumpel wechseln. Bisasflor. Ups, zack, zack. Kuck mol, wéivill Kilometer. eppes do nach muss maache fir vläit 2,3, also 2,8, dat misste mer hikréien. Hu mer schonn 0,3 hei. Bon, dat ass elo e bësse méi roueg, wat dat ugeet. Schéngt zimlech stabil Leitungen, mee da misse mer am Dag, Laf vum Dag awer just hikréie fir mat engem Bon, voilà, dat ass d'Challenge eben, déi mer da sou probéieren iergendwéi eng Kéier hinzekréien. Soss géif ech iech kuerz loossen, eng Minutt erëm an dann, oder zwou Minutte besser gesot, an dann pünktlech fir eng Auer sinn ech do an iessen eng Kéier tëscht eng an zwou wäerte mer wahrscheinlech Iesse kréien. Bis gläich. Sou, erëm do an hei reent et Porigons. Musse mer awer néierens méi denken ech. Catchen, ech kucke just eng Kéier. Ups, natierlech déi falsch Säit gekuckt. Lo kënnt de Silberberg, do ass ebe Schneck nach och interessant. An dat war et mengen ech scho vu menger Säit aus. Wat een am Shiny kinnt do catchen. An dat musse mer alles nach eben eis ertauschen. Äh, du wëlls Code? Äh, dann kriegen sie Code. Kurzen Moment. Zufügen. Voilà. Kannst du dann aussichen. Loossen dat eng Minutt oder sou hei stoen, oder dir krut och eng Kéier, wann der e braucht. Déi meescht vun TL hunn deen awer schonn. Sou, ech mengen dat war laang genuch. Falls net, kanns de eng Kéier zréckscrollen. Maache mer eng Kéier dat hei, dat mer schnapp, Moment, dee Schnappschluss mir maachen. Bildtank-Check. Wa mer d'Hoffnung net opginn, een eng Kéier am Bloen ze kréien. Hues du scho rëm e Shiny krut? GG's. Also bon, ech hoffen herno kënnt d'Stonn jo eng Kéier zréck an dann vun 7 bis 9 ass dann eng Kéier déi grouss Chance fir dat vläit hinzekréien an deen am Shiny ze kréien. Remoraid nach eng Kéier checken. Nach 3 Minutten, dann kënnt déi nächst Stonn. Da geet op de Silberberg, ass am Fong dat schwéierst, och mat Pokémon. Dann déi muss kucken, wat do erauskënnt. Ok, just wéi et mat mir ausgesäit, si mer och bei 0,3 hei och nach. Hei si mer och bei 0,3. Dat schéngt momentan e bësse méi flësseg ze lafen awer. Mee bon, mir si jo virdru réischt dragemeet. Vun dohier keng Stress. Gi just grad och keng Spawns. Bësse roueg. Am Ufank habs dovunner geschwat, da kënnt deen nächste Spawn just. Just hei. Oh, do ass erëm hei, deen erkenns de ëmmer esou schlecht. Dat ass déi lescht Arena mat den Draachepokémon eigentlech och gewiescht. An plus do den ganze Silberberg, wann ech mech nach vag drun erënneren, deemools alles. Den Onix muss mer eng Kéier fänken. Ok, do gëtt gutt ugewiss, den Antuerf, dat ass schonn hefteg. Gutt, Onix muss mer eng Kéier catchen, well do eng Quest jo ass. Ech kucken, wat mer nach dës Stonn musse fänken. Wo ass déi Déngs da do? Ups. Voilà. Nach genuch vun der Jugend. Voilà, do ass scho mol en Larvitar. Kann fänken ech och elo eng Kéier an net méi, well deen muss ech elo unbedéngt op Shiny hunn. An hei gesitt der grad eng Kaz carrément duerch den Ecran lafen. Majo sécher Shio, dass ass ok. Has du och däin Optrëtt haut? Dass du just eng Kamera déi un ass, soss ass alles ok. Da sicher has du och e puer Klicks krut. Traumvogel musse mer och nach fänken. Jo, Dealer, dat ass. Ech halen d'Hand hei, ech hunn d'Hand esou hei op der Säit gehal, also ass riit duerchmaschéiert, Gromp war schon d'Tasche, dat war dann e Shiny Mozi anscheinend. Hm, Männi, wëlls de och fänken? Maache mer e klenge Gastoptrëtt hei am Stream. D'Hand ass sou erëm ze catchen ass. geschitt, wat der vläit net direkt erkannt hunn. Mir hunn et hikrut fir ee Bonbon ze kréien mat eisem Buddy. Mä mer dann hei mol nach eis 5 oder wat war et, Level Ups. Eng Kéier voll Eiser. Sinn der 5 dat heescht, maache mer dat och elo direkt. Maache mer déi do duerch. Ups, nach eng Kéier. Nei Brutmaschinn op Weberak, okay. Wat wëllen se elo vun eis? Damirplex, jo, huele mer. Elo nach musse maachen. Muss mer nach nei Kollege sécher adden. Voilà. 5 Feldverschnell wahrscheinlech elo net haut hikréien. Se sinn net hei. Feldforschung muss mer eng kucken. Am Fong kéint een dat jo och sou scho quasi deiten. Also zwee Eeër maache mer och elo ausbruten. Oh, Stahl, sécher dat. Stahl ass am Fall ganz wëll gespawnt. Aus dem Rauch, dat muss der virstellen. Mat mir misst jo och gläich klappen op 0,2. Sinn och scho bei 0,6, dat kréie mer och herno dann esou hin. Also keng, mee dat mat deene 5 Feldforschungsaufgaben wäert nech ganz, kréie mer elo net haut gemeet. Hei feelt eis just nach en Dus, dann hätt mer dat och ofgeschloss. Ah, dann hues dat schnell op der aner Säit elo gebraucht. Voilà, wann een dovunner schwätzt, souguer zwee Stéck mateneen. Ok, mir huelen se dann. Dann hätte mer déi do Quest och ofgeschloss an misste mer all eenzel Stonn do alles ofkompletéiert hunn. Dat heescht schonn e Mindestzil haut erëm erreecht, natierlech op alle Fall um Bau. An den Arvita mécht nach bësse Candies, mengen ech, sammele fir deen eng Kéier komplett ze entwéckelen. Dann hei misst dat elo sinn. Voilà, Nummer 37. Kéinten, mee se wësst der firwat, well dee Shiny schonn richteg gefrot ass an ass eréischt viru puer Wochen erauskomm. Just nach d'Traum vergeet och nach okay. A gläich schlüpfen dann déi nächsten. An zwar genau elo. Ech kucke just, ob mer dat kënnen zesumme vläit timen. Nee, da maache mer dat einfach elo dës Säit als éischt. Voilà, vill Spaass dann zu Miersch a Merci fir d'Laanschtkucke Sam. Dat heescht och hei erëm Satz mat X, dat ass well nix wat d'Shinies do ugeet. Ech hu just just beim Thema gëtt ok. Mee mer hätten dat do och erëm ofgeschloss. Beutel ass voll, da musse mer e bëssen nei Blieder emol verschaffen. 27 Blieder ewech. Esou. Mer schécken nach dem Dino e Kaddo, wann deen den Kaddo opgemaach huet. Nepp, dann huelen ech einfach ee wou méiglech ass. Komm. timen do net mat den. Wéi dat do ass. Mech elo déi ganz Zäit net héieren, kann dat sinn, Dino? duerchgehuuscht, dee Fang. Schonn hefteg, wann een dat iwwerleet. En neie Pokédex Entry. Also déi 19 Oberstäsch quasi elo nom Iessen ass ech enke lo de Fall gläich. De Beutel ass voll, dann gesinn ech mir brauche lo net allze vill Bäll wéi mer dat gefaart hunn. Da weess de wat, fir dee Problem ze léisen, einfach mol esou vill Bäll ons Team ewechgehäit. Also dann, ech hoffen déi Deck ass elo net erféiert, mee mir kréie jo genuch Bäll de ganzen Dag hei nach zréck. Mir ass dann ass bis méi spéit ginn. An do ass dann och den Traunvogel fir den zweeten Account, wat mer natierlech elo kritt. Sou, do si mer erëm. Héiert Dir mech? Just kuerz Moment, ech ginn eng Kéier checken. Test, test. Voilà, dat funktionéiert dann. Do si mer erëm aus der Mëttespaus. Et huet e bësse méi laang gedauert, well ech eppes hu missen organiséieren. An zwar nei Questen. Eng Kéier GG's un de Sam, 703, dee mer do gehollef huet, déi hoffentlech elo do sinn. Da geet et virun hei an der Johto Tour 2022. Zéien nach hei e bëssen alles erop. An da geet de Spaass hei virun. Also mir sinn nach hei mam Hoothoot am gaangen, wou mer elo, wann ech elo richteg kucken, Voilà, dat huet geklappt. Also grousse Merci un de Sam. Ech hu lo Questen, dat mer dat do kënnen, 3 Stéck, voilà, dräimol kënne mer do ofschléissen. An do ass nach en Entrée en plus. GG's. Ech just alles aktivéieren. Soll een am Fong net maachen, mee wou mer, dat mer jo vun heiheem aus spillen, war ech elo quasi forcéiert dat ze maachen. Sou, en klengen Enteier ze catchen. Aviso op der aner Säit. Haaptsächlech Megani, deen do spawnt. Awer elo leider fort ass duerch de Rauch. Et ass schonn hefteg, dee Rauch, wéi deen an dësem Go-Fest hei aktivéiert ass. Esou, ech iwwerdreiwe elo, et gëtt einfach carrément de Rauch erausgeknuppt. Esou, Rauch, also mir maachen dat elo bis 9 Auer, dat heescht 6 Stonnen, wat mer dach gefëllt hunn. Eng Kéier Rauch. An dee leschte Rauch misst dat sinn. Da si mer op 6 Stonnen. Dat misst hikommen zum Noutfall zum Schluss nach eng Kéier. Just am Iwwerleeën, wat wollt ech iwwerhaapt maachen a soen. Voilà, ech maachen och nach Gléckseeër en masse un. Dann maan ech eppes wat am Fong net oft gesitt, wat ech maachen och live. Ech ginn dann mäin Null Goat huelen an hei ass Fun Fact hu mer dat elo och gepackt. Dat heescht do kënne mer eis Quest och ofhuele goen. Ach, et ass 5 Power-Ups do. Ech gi bei meng Friends. Oder fir d'éischt mol nach déi Ladybird do checken. An och hei de Rauch preparéieren. An voilà, déi fänke mer och nach. An da ginn ech eben meng Entwéck, also wou ech de Level Up haut hunn, deen ginn ech nach Cadeau verschécken. An da geet de Spaass virun. schnell Go aginn hunn. Dat heescht, hie kritt e Kaddo geschéckt. Ass och egal wéi een, Haaptsaach kritt ee geschéckt. Si hunn all ee geschéckt, hie kritt och nach ee geschéckt. An da geet et hei virun. Wann deen eng Kéier erëm zréck wier, da kann ee jo nach den Tauschdéngens maachen. Wéi huet deen Lapras wat ech gefonnt hunn? Géif ech awer mol gär wëssen. Ok, ok, ok. Zemools keng Lapras jo elo an der Johto-Tour do sinn. Ausser mir kréie lo nach eppes aneschtes ze léieren. Dann hunn ech meng Leit nach zwee duerch. Voilà, dann ass all ofgeschloss. Nach eng Kéier hei den Inkognito-Check. Ah, dat do war dat Drago Kanimani. Dann gesitt der, hunn ech dat do elo alles ofgeschloss. Et ass just elo fir de Code opzemaachen. Mir ginn den Hoothoot-Check hei nach maachen. Wat erëm kee Shiny ass, och een Hut, deen ass eréischt dëst Joer released ginn an dowéinst schwéier ze kréien. Mee bon, d'Spawns si jo do haut, da kann een et jo mol roueg probéieren. Hei mol nach op Stroum aktivéieren. Do si mer elo mol bei 93 Prozent. Horason. Am Fong ass elo hei dës Stonn wou mer Zäit genuch hunn. Voilà, 5 Boxe erfëllt. Mer sinn bei 7. An ech kucken, wat musse mer hei alles ofschléissen. Also mer mussen den Ee ausbrüten, verschidden Aarte vu Pokémon an déi Feldfuerschungen ofschléissen. Dofir giff ech soen, mir gi lo hei Vollgas, och déi do direkt eran, dat och en Ee direkt brütet. De Carlemany wollt ech elo net checken, ech wollt de Ledyba huelen. Dann wollt ech eben kucken, dat mer och elo mat der Entwécklungsdéngens virukommen. Wou mer jo hei am éischten Account d'Starteren ofgeschloss. Voilà, do musse mer da mam Visor nach schaffen an da kënnt schonn Noctu, Ledyba, Weberak, Expert. Wa mer elo do domadder starten. Well dat muss een alles, dat ass wierklech hefteg, muss alles elo an der hei Zäit ofschléissen. Dat huet se schonn krass gemeet. Also ass scho eng grouss Challenge. Mir hunn eis jo selwer virgeholl, déi Quest do mat de Kämpf loosse mer haut op der Säit, respektiv déi ignoréiere mer. Mir kucken déi aner Saachen ofzeschléissen a weisen einfach hinnen do, come on, dat ass dann awer hei schonn déi nächst Entwécklung einfach carrément. Weise mir, wat mer dovun halen. Ech sinn higelaf, ma et sollt mir lafen. Den Nocto wär den nächsten. Also ech kucken ech dann hei wat hie seet. Dann ass den Mewtwo, voilà, kéint jo dann vläit dann deen nächste scho sinn. Dat ass dann, dat ass elo mëttlerweil nach net méi relevant op der lenkser Säit. Woubäi mer kënnen do nach Fälschungs-, Fer-, Feld-, Fer-, Feldforschungsaufgaben, elo mat Wuert, also fir, fir d'Verbraddeler, dass een och déi 6 Stonn fir mech eng kleng Challenge, also eng hefteg Challenge op Road Alive fir de Moment. Dann gi ech mol eng Kéier soen, mir maachen elo e bëssen Zäit, mer probéieren da mam Tauschen vläit Lucky Andy ze kréien. Ech si grad an enger Verdauungsphase, ech war grad och iessen heiheem. Gouf Bouchée à la reine mat Fritten an déi sëtze grad um Mo. Hallo Data 2000X, also wenn ich Raids mache, dann nur Corazon und Scarabon, aber da habe ich derzeit auch schon viel versucht. Ich fokussiere mich derzeit aufs Farmen und jetzt aktuell auf das Entwickeln. Wie man es vielleicht sehen kann. An de Megani kritt dann och mol. Do ass en, deen Shiny deen mer och nach wollten onbedéngt hunn. E Shiny Lady war bal net ze erkennen. Si elo wierklech ech missen dräimol hikucken. Ah dat ass cool dat mer deen hunn, well deen hu mer och éiweg gesicht a gesicht a fir d'Frecken net fonnt gehat. Also Shiny Lady war confirmed a wa mer elo nach de Miltank méi spéit sollte kréien, dann hunn ech am Fong alles krut wat ech wollt hunn. Sou ech maachen och de Mikro eng Kéier propper dat der elo gesitt. Dat ass den Ënnerscheed, e blénkt an ass vill méi beige, vill méi hell. Shiny Lady war domadder och check. An dann hu mer och do dee Lucky a kënnen direkt den Trade maachen. Éiweg probéiert elo deen am Lucky ze kréien an si frou dat ech dat haut do erreechen. Ass dat an engems gemaach an et ass eben och fir mech sou dee Glückseintrag eben deen och wichteg ass. Voilà, den Hoothoot wa mer schon haut wahrscheinlech net am Shiny wäerte kréien, da jo mol wéinstens awer am Lucky Pokédex. Da kucke mer bei eis. zwee Accounts eng Kéier no wou mer do dru sinn. An tauschen och. Hei musse mer nach e Ledyba maachen. An ech mengen hei misst ech awer och elo gläich op sinn. Dat heescht deen nächste wär dann Ledyba. Hei nach en Huttut, ha leider ni krut op der Säit. Do probéiere mer et dann nach, wa mer schonn dobäi elo waren. D'Fro ass op de Ladybar, voilà, dee muss ech eriwwer tauschen. Ech mengen ëmgedréint, Weberak kann ech och baken. Ech ka keng Weber opfänken. Dat ass eben den Tausch dee mer musse maachen. Ech blenden dat elo eng Kéier kuerz an. Dat ass ee vun deene 4, dat heescht Ladybar géint Weberak. Musse mer elo en Tausch och maachen, wéi der do gesitt. Da maache mer dat och. Dat heescht, eemol e Weberrack op der enger Säit an dann e Ladybar fir déi aner Säit. Ja, net ze shiny, dat maache mer haut net. Dann entwéckele mer op der aner Säit an hei entwéckele mer och de Weberak nëmme séier. An ëmgedréint gi mer eis dann Weberak huelen an Ladybar fir dann do och déi Dingens ofgeschloss ze hunn. Ja, mir ginn einfach mol fir d'éischt eraus. Sou, den T checken mer haut net méi. Wann sou eng kann checkt, geet mer do keng Hoffnung un, dat deen eng Kéier shiny ass. Natierlech eng Kéier Ladybar fësche goen, esou wéckele mer dann och an hei ëmgedréit eng Kéier elo Weber an dann hu mer déi ofgeschloss. Ech mengen dat nächst misst da schonn Déngens sinn, den Nixbert seng Entwécklung, also dem Golbert seng Entwécklung, wann ech mech net ieren. nach sou Kampf. Also ech versti grad net wisou wéi déi oploppen, wéi déi net. Bësse komesch. Evoli mat Déngens. Wisou net? Pummelo ass normal, jo, mee et huet awer och Fee, ok, dofir hunn ech och geduecht, wisou ass meng Dialga seng Attacke Stol op enker sou gutt. Mee jo, dat war geschenkt dat hei. Da kucke mer mol, wéi mer dat mam Evoli do handhaben. Muss dee guer net entwéckelt ginn. Ech fäerten awer ganz dach. Ja, muss och entwéckelt ginn. Dat hei elo klappt. Jep, dat klappt. An loossen ech virdrun, ech hu virdrun all meng X-Botten an Zubotte, Goldbotten, alles liquidéiert. Mol hei Zubot mat den Entwécklungen dobäi. Hu mer schonn X-Bot. Warum maache mer dat trotzdem? Hei. Hu mer nach e Lucky Dënges, ma deen hu mer dann och elo carrément duerch. Oh jo, sécher, Übergatos bei mer virun eiser Nues. Nö, dat loossen ech mer dann awer net huelen, fir deen och ze catchen. Kënnt Middegkeet no der Verdauung. Ass net gutt. Voilà, dat wollt ech nach maachen. Kucke mer elo nach, wat mer alles als nächstes hunn. Dat misst menger Meenung no de Lampis sinn, wann ech mech net ieren. Ah, ech muss nach de Weber entwéckelen. Ja, de Lampi, de Lanturn, ja. De Weber. Onbedéngt vergiessen, net vergiessen net rein bei gratis zweet Pass sichen ze goen. Jomise, okay. Wat d'Geschicht beim Domiselabel ass, deen ass awer just sonndes an enger gewëssener Höhl an der Johto-Regioun zur Verfügung gestallt ginn. Allez hop, et ass Zäit eng Kéier fir an Away ze probéieren am Corazon. Ok, an da ginn ech mer elo déi 3 gratis Raid Päss och um zweeten Account sichen. Oh, Mika Nico, sécher dat, dee man awer elo och nach mat. Dat heescht eng Kéier Scarabon, eng Kéier Horizon Raids, mir probéieren et erëm eng Kéier. An de Julien ass dran, d'Mireille weess ech net genau ween dat ass. Hei scho 4, Batman, ok dat si cool Leit ënnerwee. An ech gesi grad den de Julien hei, ech weess net, gesäit elo net säi Profil, mee hien huet scho d'Fleeken un. Nach um zweeten hei gesitt der et, ech weisen iech eng Kéier, déi hutt dir jo haut krut. Bësse méi erof, en huet do déi Hoer-Flicken un, wisou net? Ech bleiwen bei mengem Kürbiskapp vun Halloween. An déi sinn och dran. Dat heescht, et muss erwähnen, datt ech ëmmer erëm aus der Arena erausgehaen hunn. An esou séier geet dat do zu 8 Leit. 43 Kilometer, dat ass net normal. Mee bon, kommentéiere mer jo net. Maachen éischter den Countdown erëm hei mat 3, 2, 1 an dass se vläit nach eréischt drécke kënnen. Leider näischt ginn erëm, mee bon, mir hunn et och probéiert. Dann probéiere mer hei mol nach Raikou, deen huele mer eis awer och nach. Am Sënn vun, dee brauche mer fir eis och hin. Verloscht natierlech och, mee bon, dat ass net tragesch, net all ze tragesch, soen ech emol einfach. Du kriss se einfach, well s de se eng Kéier gesinn hues an eng Foto gemaach hues, soen ech emol einfach esou. Voilà, an Punkt 15 Auer, dat heescht elo misst erëm nei Pokémon kommen. Voilà, Yanma. Déi mer jo och haut schonn am Shiny krut hunn. An elo kommen déi Togeticks och erëm dozou. An den Natu brauche mer och nach en zweeten Account fir eis Sammelaufgab. Déi domadder ofgeschloss wier. Theoretesch kënnen ofschléissen, ne? Voilà, Mula City. An ech giff der proposéieren, wann de Scarabang Raid nach do ass, maache mer deen elo eng Kéier. Jo, deen ass nach do. Kucke soss wat soss vun de Raids nach do ass. An wäre lo Koras a mir man fir d'éischt Scarabomb Raid. Dat heescht ech gi lo hei nach just der Zäit vun Déngens ofleeft erëm schonn ran. Hei eben meng Rewards sichen. Dat heescht Nationalpark hu mer och. Sou, Ducatia City a Silverback hu mer och scho alles gemeet. Just hei nach eng Kéier den Check-in ze maachen an dann passen ech op, dat ech och net do erakommen. nächste Scarabon Raid. Da geet direkt viru mam Corazon, géif ech proposéieren. Also ech wär scho frou wann ech mat zwee Accounts wéinst eng Kéier déi eng Kéier géif blénken gesinn, sief et d'Rose, sief et de Blue, de Corazon. Ech zweifele souguer ob dat hei iwwerhaapt Sënn ergëtt. Countdown an 3, 2, 1. Yep. Ass dat wat ech e bëssen grad Gedanke maachen. Ob dat hei derwäert ass fir nach vill ze raiden oder ob mer dat Geraids sollte mol si loossen an. Ech blende just eng Kéier kuerz an. Dat hat iwwer séier fonnt, wéi ass dat herno, wou mer nach mussen tauschen. Bon, mer stierzen eis nach an den nächste Raid an dann ass mol e bëssen Paus wat dat ugeet. Respektiv ech kucke just ob se vläit do stinn a spillen. Nee, et ass grad keen dran. Dann, ja, maache mer d'Arena scho prett. De Counter e bësse erof fir de Corazon. Kucken dass dat mer als nächst mussen entwéckelen. Lampi an da musse mer nach Duzatuna maachen, déi ganz Voltilamm-Rei, de Bluebella mam Duflor, Azumarill, Quaxo, ja. Ja, ja, ja. Da si mer méi séier duerch wéi mer mengen herno, ne? Well et si just 100 Pokémon an der Generatioun zweet eemol ginn. Corazon the next farm. Also Corazon geet bei wäitem méi séier wéi de Scarabon. De Scarabon war virdru mol méi tanky, hunn ech mol d'Impressioun gehat. Ouni Counter Disco. Ja, bréngt och näischt. Also ech sinn wierklech grad um iwwerleeën, ob mer dat net geschwënn déi Hoffnung begruewe sollen am Coruscant Farming. Et wär natierlech schéin een ze kréien, mee ech mengen, dat ass eng aner Kéier dann. An hei maache mer dann och erëm eis Eeër dran. Och dee Fleck, ma dat ass ee Shiny, dee mer einfach d'Frecken ni kréien. Sou, mer léisen elo de Problem einfach duerch dat do. Ech kucke just eng Kéier Voltilang aginn. Cognito just eng Kéier checken. Dir gesitt gläich eng Kaz héieren der duerchtrëppelen. Ech halen d'Kamera mol, da bléift och mol matzen duerch d'Bildschirm. Majo sécher dat. D'Nanny. Bass de derduerch? Hei ass nach eng Kéier de Rescht vun dir, ne? Dat ass ok. Kéints de wann ech liit aus dem Bild goen? Ah, Gio. Kurze Moment. Sou, d'Kaz ass aus der Kummer raus. Scoria gi mer elo net méi drop an klicken och net méi drop. Ech géif elo hei nach emol Voltilang huelen, fir d'Entwécklung och do ofzeschléissen. Do gëtt et bal keng opgefaang. An domat och net vill, well de Risk agoen do nach Shiny ze kréien, hu mer jo duerch Community Days, ech mengen d'Joer 2018 war déi Community Days schonn, also viru 4 Joer, wann ech mech net ieren, vum Voltilang. Mer fannt jo elo eraus, ech kucken einfach den Datum vun vun engem Ampharos, deen honnerter ass. Ah, mol nach hei Ducata City schléisse mer dann of. Da kucke mer mol eng Kéier am Pharos. Ech den aginn. Pharos. huet. De Shiny muss mer kucken, voilà. Dat sagt Abrëll 2018, also viru 4 Joer war de Community Show, Community Day schonn, schonn hefteg. Wann ee bedenkt wat wéi d'Zäit vergeet an dat ech schonn iwwert 4 Joer dat hei Spill spillen. Feeling muss mer eng Kéier entwéckelen, maache mer dann och elo direkt, wa mer schonn drun denken an ufänken alles. An dann hu mer geschwënn och do alles ofgeschloss. Also Dir mierkt, bal zwéi Stonnen duerchspillen ass kee Problem, wann d'Middegkeet net do wier. Muss ee keng 12 Stonne spillen. Da maache mer elo de Felino Dingens. Gi mer einfach Felino an. Da mierkt der och. Voilà, 50 Candies hu mer och op der aner Säit. Hei maan ech et och elo carrément esou. Mat een am Lucky schonn un an ass dat och ofgeschloss. Mal kucken, ob mer erëm bäi zwee Accounts mat dru sinn. Hei muss ech nach den Silberberg ofschléissen, maachen ech och elo. Haut nach keng Mënzen krut. Frecki frecki. Sou, wat musse mer hei nach maachen? Jo, tauschen. Lampinatu maache mer elo och nach fix. Keng Stalos, dofir hu mer sécher dat. Also mir ginn dann emol Natu an. Ech huelen hei och emol eng Sanana-Beere. Mee mengt ech misst mer nach am Onyx entwéckelen. Mengt ech huet den Onyx soll ewech ginn, ech weess et guer net. Ech hoffen et. Dat ginn der 12 an do hu mer der 141. Ok, do si mer da gebeicht. Dat kréie mer hin. Sou, Natu hei och eng Kéier auswielen. Hu mer och genuch Candies. Da géif ech soen, mir hu jo och nach genuch Zäit. Spawns si momentan net esou interessant. Maache mer dat emol einfach hei viru, falls dann einfach op op d'Fänken ze kämpfen. Tauschen elo net vergiessen an Lampi gëtt getosch. Hat ëm eng Propos. Einfach nach déi Yanmega erëm, déi Yanma. Si ëmmer mat dem Yanmega schonn beim nächste Step, well ech mengen ass Gen 4 oder was, wou deen nach kënnt. Dat ass de Problem. Ofmalen, well ech gesi rem näischt. Wann een déi ganz Zäit hei spillt, da ginn d'Hänn och mat der Zäit pëscheg. Eng Kéier Ladybug checken. Do gesitt der hei d'Kazen vum Gio. Gesäit et souguer op der Kamera. Damn. Merci. Sou, tausche mer. Sorry fir d'Ënnerbriechung grad, ech krut eppes eragedro. Lucky ze zéien. Hat ech deemools mengen ech vun engem vun enger Spotlight Hour all déi Lompien hei deemools gefaang mat mengem zweeten Account, wou ech einfach gesot hu komm mir wiesselen am einfach fir do e bësse Spot Sputt ze hunn fir dann eng Kéier esou Lucky Trade ze maachen. Ech mengen dir mierkt dat ech vill Lucky Trades emol probéieren. Ech hunn iwwerall Kazen era vum Giro, ech weess net ob ech dat weess. Just nach 3 Stëck. Probéiere mer trotzdem mol eng Kéier. An dann de Final Run, a wann deen näischt gëtt, dann entwéckele mer deen eben elo einfach hei. Dann ass dat awer emol ofgeschloss a mer kënne viru kucken hei. Das war nix an da maachen ech einfach elo d'Entwécklung fir dat mer an der Geschicht virukommen. Ech sinn eng Minutt séier kuerz fort. Ech war de ganz Zäit mute, dann seet keen eppes, wa keen do ass. Rip me. Lo hat e kuerzen Disconnect och wéi der héieren hutt. An mir hunn d'Eeër grad ausgebrütet an do hu mer och jo gemierkt dat näischt Rares dobäi war. An domat wär de Corazon erëm ofgeschloss. Also mat Neeër muss ech soen, sinn ech richteg quasi scho frustréiert, dat mer do einfach näischt, mol net ee Shiny kréien. Mir hu bal 6 Eeër pro Account duerch gebrütet an net ee Shiny bis elo. Mee mat de Weights léisst och momentan mat sech léisst sech a Grenzen. Bonus Erausfuerderung komm do leider och erëm näischt. Kann och hei nei Eeër geheien. Kucke mer mol, ob mer hei elo fäerdeg sinn. Dat heescht Lugia kritt ee souguer dofir. E grousse Merci hei un de Sam dofir, dee mer dat do erméiglecht huet, fir dat vun doheem aus ze packen. Da maache mer elo virun. Capoeira kréie mer dann hei. An 3 gutt Würfel an mir musse mer da wee kréien. An der Zäit. Na, mir kréien nach e puer ze wéi. Lo maachen einfach lo bis 4 Auer nach eng Kéier. Probéiere mer eist Gléck mat den. Da gi mer mol séier och do eran dann. An awer schon witzeg wéi d'Leit all deen OO Déngens do hunn. An lass. Keng Zäit verléieren hei, duerchgespammt a lass. Et voilà. 3, 2, 1, check. I prefer not to speak, géif de Sam lo soen. Also hie gesäit de Celebi dann. Mussen 20 Pokémon mam Kumpel musse mer déi hikréien oder wat? Kriss de mol einfach hei. Da musse mer jo souwisou eng Kéier e Schnappschuss man. Na, ech weess wat de Problem elo erëm ass, well mer eis ausgewiesselt hunn. Maache mer hei d'Astellungen an Adventure Sync maache mer un. Dann hei maache mer aus. Maache mer just nach en Check hei. An dann next Carbon right. Also 20 verschécke mer, dann ass et jo gutt, dat mer Hoothoot elo am Lucky hunn an ech einfach de ganze Buttek hei ka verschécken. Gesitt der, déi si fort. Mol den éischten an herno Schnappschuss maache mer mol elo dertëscht fir net ze vill Zäit ze verléieren. Hu mer mol een Häerz gemaach. Kréie mer dech nach geheemelt dertëscht? Mal probéieren. Aizi, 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 aizi. Et gesäit zwar elo e bëssi aus wéi wann ech hie géif hei ofmurksen. Sou, si eraus. An séier eran. So. Scarabon, den nächsten. A lass. Natierlech kafe mer an engem X-Level ass dee jo am Fong fir ze tauschen, well déi aner Pokémon nach net belebt sinn oder sou. Upsi. Nee bon, mir spillen 12 Stonnen laang, mir hunn awer wéinstens nach Ersatzleit op der Bänk. Kontext. Mee bon, wéinstens hu mer eis 3 gute Würfelen hannerenee gemeet fir déi Quest do ofschléissen. Et ass och elo e Moment op der aner Säit, wou ech dat elo maachen. Spille fir d'éischt mateneen. Maache mer Schnappschuss an da kréie mer de Faarwiergel mol eng Kéier. Kucke mol, wéi dat ausgesäit. Deen ze fänken haut déi éischte Kéier. Ech weess net op déi erëm 5 mol oder sou nëmme kanns kréien an engem Dag oder just wierklech eng Kéier, dat wär schon hefteg. Mee bon, mir hunn en dann mol hei krut. Da misse mer och hei eis 3 Bodies zielen, sou dat mer elo normalerweis missten den Celibi scho kréien. An der Zäit ginn ech mam aner Account schon eran fir de Scarabon. Voilà, dee mécht mer ausschalten an dann ass erëm hei déi Schwieregkeet fir deen ze catchen. Hoppla, elo hu mer scho erëm hei de Problem, dat ech da wieder rennen, well deen ass esou wäit hannen. Du musst wierklech laueren, bis dat een net eng Kéier méi no drun ass. Kann ech lo einfach rausgoen, ne? Oder soss maache mer dat herno einfach als Ofschloss vläit. E flücht jo normalerweis net. Voilà, e flücht net. So. Da gi mer eis emol nach dee Scarabon do sichen. Dass dee Video, deen ech iech am Fong versprach hat virun zwee, dräi Joer, wou ech genau deen nämmlechte Misär hunn, fir en ze fänken. Awer d'Kamera scho bal erofgefall, also dat ass et da schon. Lénks awer eng Kéier kënnt shiny sinn oder sou. Oder e bësse méi laang brauch. Voilà. Da kucke mer mol wat mer nach sou ze entwéckelen hunn, fir do e bësse virun ze man. Dat heescht hei hu mer nach, dat hu mer öfter just nach 10 Minutten, ass dat kritt mer vun enger Konter net gemeet. Wat hu mer hei? Also Rivella musse mer nach maachen. An den Azubi anscheinend. Dat heescht Rivella. Just dat Candice um rietsen Account op deem heiten dat Stéck, dat mer dat packen. Voilà, an zack. An dann nach an de Marileis fësche goen. Wuertwiertlech. An ech giff zur Feier des Tages emol eng Kéier soe komm, mir maachen elo emol eng Kéier eng Entwécklung, déi mer eis erlabe kënnen, nämlech e Shiny Mary, also da misst e gëlleg Hei eng Kéier. Ah, do hu mer leider just een. Dat heescht, hei maache mer just dat doten. Voilà, ass dann och fir mech en neie Shiny Entry souzesoen och dat Azumarill, deen ech dann hunn. Dann denken ech nach Hoppspross séier. Hu mer do am Lucky hu mer och. Da kënne mer einfach egal wat hei huelen. Waarde just hei eng Kéier of. Sou, Hoppspross maache mer dann och fix hei. Voilà, do hu mer och just ee gefaang, well da hate mer virun, wat soen ech, zwou, dräi Wochen e Community Day, wat da mat een afänken. Bësse komesch vun Niantic. Pokémon Company do organiséiert gi gewiescht. Mee bon, mir maachen elo hei fir eben do den Entry ze hunn an dann mat der Aventure hei virun ze man. So, dann ass Punkt 4 Auer, déi nächst Stonn, déi hei un ugeet. Blockmodul hunn ech elo leider keent hei. Den do Account. So. Voilà. Lénks muss. kuerz nach déi spawnen, maachen se elo an da kucke mer, wat mer elo dës Stonn hei am Fokus mat de Pokémon Catchen hei kënnen erreechen. Girafarik, Tanzer, alles sou Most Wanted Pokémon, déi een do hei kann kréien. Duflon brauche mer jo net méi, well de Bluebella schonn entwéckelt ass. Musse mer eis keng Gedanke méi maachen elo aktuell. Lampi kënne mer eis awer nach Gedanke maachen, fir eng vum zweeten Account nach e Shiny ze kréien an och um éischten Account nach e puer ze fänken, fir vläit do och Just an engem elo erëm mol waarden. Bis erëm puer der spawnen. Ah, Celebi Catch muss mer maachen an dann hei de Quaxo nach. Da geet et hei scho méi, méi eekleg virun, ne? Sichler ass et. Hu mer do och net. Ah, dann, ma nee, mat 50, 50 Best just, dann ass et gutt. Da kréie mer dat haut och hin. Ech hat mer do e bëssen en Doute gehat, datt mer deen net giffen haut entwéckelt vläicht kréien. Kuck just eng Kéier eppes kuerz. Ah, den Ledyba war och boosted. Duerfir hu mer deen am Shiny Gott sei Dank krut. Elo ass mol an nach den zweeten Tanz am Shiny. Ok, I take it. Dat ass cool. Deen ass cool ze traden. Deen huele mer gären. Schéngt och wierklech boosted ze sinn, dat mer deen da kréie. Mee cool. Quasi elo geschwënn am Duerchschnëtt all Stonn op all Account e Shiny, ne? Voilà, dir gesitt hei en Enter jo erëm. Ech muss wierklech soen, ech hunn de beschte Gaming vum Dag. Ech si sou iwwerrascht, datt dat einfach esou gemeet ass, dat flücht mer einfach direkt, well et ass genau deemools och sou am Spill gewiescht. Wann s du se net zum Aschlofe bruecht hues, déi sinn direkt geflücht, déi 3 Kazen, d'Kazentier souzesoen. Ech kucken eng Kéier mat Sonn, kéint dat mer elo alles do hunn. Vläicht nëmmen Stécker. Deen ass och shiny boost, mee et ass och net tragesch, wa mer deen haut net géife kréien. Ech kann iech dat hei ablenden, zack. Botrot ass fir déi Gold Edition boosted. Hunn dee schonn deemools krut wéi de Release war. Dat war eng Kéier esou eng Safari-Zon wou deen annoncéiert gouf an presentéiert gouf vum Spill. Soss giff ech elo mol kucken, jo elo bëssen Zäit och d'Zéiwe ze fänken. Bësse realistesch déi Giraffe kann am Shiny ze kréien ass haut definitiv eng Saach vun der Méiglechkeet. Voilà, an ass och dräimol hei dat dann eben raus ploppt. Déi Zäit notze ech eng Kéier fir eis Bots ze man. Ech waarden bis se bei mir virkënnt. Dat ass ëmmer sou etappeweis wou en da erëm no vir geholl kënnt quasi, kann ee sou soen. Lo vläicht eng Kéier probéieren. Ass mer nach ze wäit fort, mengen ech. Jo. Ass nach e Stéckchen ze fort. An de Witz ass hei, Dir gesitt et jo, illimitéiert Bäll hu mer hei. Voilà, hei eng Kéier probéieren. Ech mengen, och dat ass erëm ze wäit fort. Jo. Voilà, lo hu mer e krut. Lo musse mer nëmmen nach eng zweet Kéier kréien. drëtte Kéier an dann hu mer dräimol krut an dann ass den Celebi dann an déi Challengers gemeet a misst déi Master Quest da fräischalten, déi mer awer och kënnen ofschléisse wéini mer Loscht a Laun hunn. Sou, klappt dat dote lo? Vläicht iwwertriwwen onméiglech dat doten. Komm ech klicken aus Gag op d'Sich lo. Gott sei Dank net shiny. Ass sou an déierlech Sich ass mëttlerweile Pokémon, dat kriss de geschwënn all all Go Fest, all Go Tour als shiny. Also wien dat geschwënn net huet, dee spillt net, sorry, dat ass awer sou. Voilà, dat war dann drëtten Try an da misste mer normalerweis den Celebi gefaang hunn. Mat der Spezialattack Zauberblatt. Ech maachen elo Taktik, ech kucken einfach des Öfteren eran, wéini do ee laanscht geet an wéini se an der Arena vläit wiere fir do mat eranzekommen, fir déi do och ofzeschléissen, déi Quest wou mer no Awakening musse fänken. Da maachen ech déi nächst Taktik. Ech kucken do eng Kéier, ob do elo grad keen ass. Do ass och keen. Ech weess ganz genau, se sinn op Tour. Zu Colmar zu genuch Leit. An voilà. An der Zäit, wou ech elo hei fänken, wiessel ech dann eriwwer. Do ass och nach keen. Dat maache ech elo déi ganze Zäit. Misst mer vläicht e Shiny Panceron erëm kréien, ne? Wär mol eng Kéier un der Zäit. Bëssen ze spéit fir den Teddiursa. Leider, leider. Soss weisen ech iech emol wéi mer dat soss ëmmer gemeet hunn ouni den TI Discord Grupp. Ech maache elo e Screenshot an ech ginn deen an déi Facebook, an déi Discord Grupp posten. Maache just hei op. Raid kënnen op. Du mierkt, dass do vill lass ass, wollt ech iech e Kéier dat weisen. Dat ass schonn hefteg. Voilà, an de Raid ass duerchgaangen. Muss ech just waarden, dat den opploppt. Sou, lo hunn ech en, da kann ech erëm zréck an d'Spill. Muss ech just waarden, bis dat d'Leit mech adden. Probéiere mer dat emol eng Kéier, well soss net vill Leit verpasst. Kann ech der elo weisen. Ech probéiere elo fir en Ohuet Leit ze fannen. Ech hunn den CDP gefaang, dank dem Sam dee sech bëssen eng Kéier ageloggt hat zu Miersch a mat zwee aner Pokéstops an der Mëttespaus siche war. Ech krut e Shiny Ledyba. An Tanza fir d'zweet. Also ech hunn eng Partie Saache verpasst. Ech kucke lo just fir dech hei fir Schilland eng Kéier ze weisen. Voilà, nom Garados nach en Tanza. Also mir si bäi 5 Shinyen beim Haaptaccount. A mer sinn scho bäi 7 Shinyen beim zweeten Account. Natierlech zweemol Garados. Also keng Leeschtung, mee trotzdem net all ze schlecht, fir dat mer nach net 10 Stonnen am gaange sinn. Also Ziel ass et elo fir een OO-Raid ze maachen. Ass grad schwiereg fir do Leit ze fannen. Bass de mat dobäi? Ok. Schläim verschléckt, dat muss de och hikréien. Ah, brauchen nach zwee, dräi. Dann benotze mer eisen eegen Chat. Bon, hei maan ech End, well dat näischt ginn ass. Ass einfach ze vill lass haut. Cheryl schreift, Tiptop. Dino Deiers mech schon nach ëmmer, ne? Dat heescht, wann d'Shari elo ready ass, da kucke mer just d'Silly, an dat och null CD. Belsch prett. Well Infernape when you can read this just add quick this code 3783 8409 89 8091 oh, this, this you can, you can add if you want to join but please add me quickly because three other guys are already ready to play. Yes, Dino, ech hunn et gelies. Soss kopéier him de Code, ech weess net, Infernape, are you still there? This code you need to add if you can add me already. Or the other way, just write me your code and I will add you back now. Because the other players don't want to wait for their wait. Dat war lo gudde Ghetto Language. Bon, wann en elo net gesinn huet, da kann ech och näischt dofir, ech hunn iwwert eng Minutt. Voilà, merci Dino fir fir dat virun ze schécken. Huet mech awer scheinbar nach net gehat. Jo, ech ginn dann eng Minutt an dann starte mir. Ah, just nach d'Glécksee séier un. Kucken nach, pardon, ech kucken de Giraffe erëm. Wësst de wéi dat mëttlerweil ass. Bon, dee schéngt net méi do, oder Dino, du gesäis net, wéi vill Leit grad nokucken. Wann s du just neen, eng eent do stoen hues, dann ass e scho fort. Also, ma d'Musek ass grad och ausgaangen. Oh. Last chance. No edit. No wait. It's so easy and simple. Gutt. Okay, invite. Dino, och du, be ready. Also sief prett. No request, as you can see. So sorry man. Maybe the next time. Next wait. I'm still playing around 4 hours at least. Wéi vill Stonne sinn et nach? Ech ka scho bal net méi zielen. Sou midd fänken ech schonn un ze ginn. Voilà, da gi mer eran. Ups. Voilà, dann ass dee schonn fort. Also da waarden ech och elo net op hien. Gutt, dann gesäis de elo mol eng Kéier Multitasking, wéi ech dat hei maachen. Eng Kéier C aginn. Chili, ups, ass et Slay World an de Sario. Sou. Ech mol ob ech mech net fréi geadded hunn. Oh komm, dat huele mer och eng Kéier eran. An hei hu mer dann Cheryl normalerweis och mat zwee Accounts. Voilà. Dann man mer déi un. Glücks an. Zack, an mir si schon all dobannen. Sou séier geet dat dann do bäi Team Lëtzebuerg. Dat ass hei, wéi géif déi Leit soen, eise Partner. Okay, ech gi ganz séier eran an eraus. Ah, dat geet net méi duer wahrscheinlech. I'm accepting but we will play another raid maybe later. Zemools wann ech lo ze blöd sinn do eranzekommen. next raid you will be part of it. Sorry man, it, it was bad timing, but he will do another one. Don't worry. I will invite you in the next one, okay? Stefano Castillo Avanto. Das Hoffen ech hunn d'Gléck se elo erugemeet gell. Mierks de direkt Dina, dat do geet dräimol méi simpel wéi de Moien de Loga, dat deen ass méi zéi. Haaptsaach Luna Stein schéngt net schlecht drun ze sinn, wann eng Pokémon alles ouni Beleber am Team ze hunn. Ech drécke lo drop nach datt d'Musek akomm ass. Voilà, an dann um, you can join next one and even without Cheryl or Silly C we can it with four players. Also 7 mir kënnen zu 4 maachen, dat ass kee Problem. Deen ho ass zimmlech doable, makeable, soe mer esou. Level up mam Cheryl hei dann fir mech 2000 XP plus déi 1000 déi mer jo elo souwisou haten. Dann den Shiny Check. Let's go. Leider nix mam Shiny. Mee bon. Muss jo net ze vill hei hoffen. So, so, wa mer den hei lo net kréien, Stefano, are you still there? Still motivated to do the next one? If there is a... Oh, oh, wait. Spell esou verschéissen, da maache mer nach sécher genuch aner Raids. Dino, falls de scho wéilts, maach mol däi Code uewen aus, well net dat d'Leit elo ufänke fir all Raid eranzestiermen, well ech hu bëssen d'Gefill mir lackelen och geschwënn d'Leit dofir un. Ech hunn elo een, zweemol gemeet, deen een ass jo schonn ëm geäntwert, deem ass awer méi séier genuch gaangen. Ech sinn elo net haut hei fir Buttek ze Beef mat Leit ze kréien, du weess wéi d'Leit ëmmer an deem do Thema dann moukeg sinn, oh du hues mech net invite an mee bon, Stefano schéngt scho rëm haut ze sinn dann. Voilà, do hu mer en dann. Hoffe mer just nach. Merci fir den Delete, kuckt. Just nach Hoffnung hei dës Säit dobäi ze kréien. Okay, you will get the next invite. And there's still an ho-oh left here in the city. Lena is Beams back, also welcome back to Beams. Wir können nach geschwënn ee maachen, well ech kréien eng Déngens net gefaangen, ech kréien eng Muerch. Da bräicht ech en och fir déi Quest do nach. I will send you the next invite when this after three balls. Da ass deen och nach mat dran. No, eng Minute. I won't do this for one minute. Oh, I was already, oder, oder, wéi? Dino, bass du och prett? Dann däerfe mer net erausfléien, ne? It's better to wait for the two years, because with one really minute delay, there is too much risk that something happen, there will be a crash in the lobby or something else, but as you see there are two others right now. In one minute, be failed the ho-oh here, because we are good in English. Just waiting for another ho-oh. But let's see if Chili, Chili is something written. Yes, we will wait for the next ho-oh. 10 seconds. Mäin Englesch gëtt ëmmer méi grausam, wëll ech elo schonn geschwënn 8 Stonnen hei hänken. Also och mäi Lëtzebuergesch vergiess et hei. Schätze wéi en Alkoholiker. An wat ass et ginn? No, that's the wrong oh oh. Let's see the other one. It will spawn in one minute, so we just have to wait for an oh oh and nothing else. Wat hues de dir geduecht? Ja, dat mer dat dat keen Ho ass, dat ass jo lo typesch 2,45 an oh Gott, ech meng Mapp hei naass gemeet. Oh no, oh no, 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 no. Ass déi iwwerhaapt wasserdicht, déi Mapp? Weess een dat? Nobody knows. Ah voilà, um, Stefano, are you still there? Because there's another one. So when you are ready, Stefano, I will invite you. But first, I need to heal the team. You have an ho-oh. Ho ho ho. De Kleeschen ass do. So, zack. Kuckt emol hei, wat mer do alles heale kënnen. Stefano still available because if yes, you will join surely the next ho-oh. To get an ho-oh. from Luxembourg. Haaptsaach en Mogelbaum hunn ech do mat an d'Team geholl gehat, also ech weess et jo net. Sou, Hypertank, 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 Hypertank. Okay, Invites kommen. Brightness. Also top, dat Cheryl och mat dran. Ech weess net, ob hatt de Stream och kuckt oder net. Hei nach e puer Steinis. E puer Steenis emol einfach. I will send the invites, Stefano. So be ready also at Dino. An d'Cheryl kuckt mäin Englesch hei als Joffer hoffentlech net no. Please don't. Sou, Freundschaftslevel. Freundschaftslevel erof. Do ass en. So, here is your invite. Silly World, dann hunn ech just nach hei Chili erëmkréien. Si scho grad faszinéiert vu mer selwer, wéi ech esou gutt multitasking-fäeg kann op zwou Plazen hei Knäppercher drécken. So Stefano, the invite is out, please be on the spot. Invite is sent, as you can see I cannot invite you anymore. Alle wäert hie rëm net joinen, well er net available ass. So here's the proof, I invited you and we are waiting for you. With 5 players we can do it with 6 surely. Without any issue. He's not in the lobby. This is not good. Ech mengen Stefano has left the building, ne? Wann e keng Gedold huet, muss net op aner Plaze probéieren. Ech hunn do x-mol, ech weisen nach eng Kéier, ech hunn en Typ geaddt. Da maache mer et erëm am CL-Modus. Geet och sou. A wisou ass déi do Arena sou schwaarz an déi hei ass hell? Dat versteet ech grad net. Nee, dat war eng komplett schif. Dir gesitt et do am Background, ne? Ass d'Arena ofgefakelt oder wéi? Wisou gëtt mer dat Spill do een Harmonietas opzou? Ech hoffen mol dat ech mat mengem Haaptaccount lo mol no ufänken, well soss gëtt mech scho blamabel wann déi net drop kréien. Ech Homo ass ëmmer Pokémon gewiescht, ech hunn ik richteg Gefahr krut hei op op Pokémon Go. Ech weess net firwat de Problem ass, och wéi Luca. Generell hunn ech eng Schwächt fir Pokémon déi an der Luut sinn. ech keng Steen-Pokémon, keng Zeen-Pokémon oder wéi? Wat ass dat do? Onméiglech dat doten. Leider erëm kee Schein dobäi. Mee bon, loosse mer mol kucken eis konzentréieren an deen do ze fänken. Vläicht nervt schonn ee vun eis esou e Shiny do géif kréien. Krus du een Dino? Dino, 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 also ech fänken un neidesch op dech ze ginn, he? Also Shiny bleift ëmmer dran, ne? Soubal s du en eng Kéier geet hues, ass en dran, ne? Ausser du hues en Honnerter. Zi, nee dat heescht SUI gëtt dat geschriwwen, wat ëmmer den de Sam seet, Sü, net Zi. Shiny Time, also GG's dann Shiny Hole fir den Dino. De Stefano ass jo net méi do, selwer Pech. Ech kann et net maachen wéi et och nach dräimol hei ze weisen am Screen. Fro mech dann ob déi Leit mech hei fannen. Ech wäert dach nach ee gefaange kréie fir déi beknackte Quest. Voilà, hu mer deen och an eis. Also Ho oder Lugia. Also du gesäis deen grad um Screen, ech hunn der genuch elo erëm hei. Wou een e bëssen ze ofwiesselen. Voilà, déi Déngens ass och ofgeschloss. Ech schwenke lo mol op den engen Account méi seriö. Hei mol och nach vläit ofschlëssen, dat keng domm. Meist Apex, okay, fir déi 100 Feldforschungsaufgaben oder sécher dat. Dat do maache mer sécher haut net méi. Dat ass eng Meisterwerk, déngens. Dat fält der vu. Ech ruff de Sam un, hei kriss mäin Handy. Nee, dat ass da vill méi laang, do kënne mer eis Zäit loossen. We will do a Lugia raid, and afterwards Stefano we will once again maybe do an Ho-Oh raid. Daniel, are you in what? So, dee flitt fort, ass mer egal. Do ass just eng Stengformule hei. Zur Zäit checken ech hei d'Shinies erëm. Just nach séier eng Steng-Pokémon séier top maachen. Zack, do erëm kafen. Ah, soss probéieren ech mol Gifhirnchen. Sou e bëssen op vläit drécken oder vläit d'Kamera e bëssen op erof. Sou, ech wierklech komme grad scho bëssen hei iwwert de rotte Bord. Mee bon, mir si komplett. Bon, Mobilbox loossen ech mol si fir déi erëm ze healen. Also jo Dino, wanns de erëm e Shiny kriss, dann inviten ech dech aus der Bruetéit haut net méi, ne? Ech mengen den Charel géif och mat der rose ginn. Dei hei gëtt elo méi eng Haak lass, ah zu 5 just. Mee bon, et ass jo gaange mat 30 Sekonnen Delay, also 30 Sekonne virdru Sputt. Mee net ze ënnerschätzen. Ech hoffen dir hutt dru geduecht är Pokémon ze healen, well hei brauch ee Steen a wann der géint Lavados vill Steen, bon soen ech Lavados, géint Ho vill Steen benotzt hutt, dann voilà. Nächst Mal wéi lues dat hei geet lo. Par rapport zu engem Ho, déi Differenz einfach, et sinn am Fong zwee. Dat hu mer Reklammen wat do den op Sëlwer ass den de Lugia an op Gold ass den Ho am Fong déi nämmlecht Stats missten se hunn. Mee nee, Lugia ass dräimol méi tanky. ech 8 Stonnen, voilà, et si lo genau 8 Stonnen, wou ech livestreamen, scho spillen, also Ten Panama, ech muss bësse lo geschwënn eng Kéier Magnesium huelen. Schaff alles, Middegkeet op do. Dat do gëtt eng richteg knapp Geschicht, well ech gesinn, wahrscheinlech huet zweeten Account vum Cheryl a mäin och elo net méi déi beschten opgemaach an hien huet d'Himmelswierker gehat, also Attack déi eis zimlech bësse draschléit. Awer alles ginn. Sou, hei elo richteg klicken. Mierks awer, datt dat einfach 10 Sekonnen Zäit anhält fir do eranzekommen. Sinn iwwerleeën ob ech elo eng mega Aerodactyl-Attack duerchkloppen. Just wa mer nach en Lugia sollte maachen, well Lugia ass esou tanky. Da weess, verstees de halt wisou ech do gesot hunn, bass de sécher, well do packen mer den Ufank vun de Moien eng Kéier. Ech weess net, ob mer dat do packen, ne? Gëtt enk. Eng Minutt fir deen do Sputz. Puh. Hoffe mer mol. 50 Sekonnen. Bësse Spannung alt hei um Youtube Channel, ja Channel, sou Channel also. Mä net mäi Langage haut, Franky. 30 Sekonnen. Gëff alles was du hues, Dino. A Cheryl hoffentlech och. 20 Sekonnen. Uff. So. Ech weess et jo net. Mee dat war knapp, ne? Dat war mir éierlech gesot ze knapp. Well de Problem haut ass, datt eben déi Raids net éiweg do sinn. No 10 Minutte sinn déi scho rëm fort. Oh, Shiny Chuck. Leider nix. 2086. Ist awer och e zimmlech gudde Sinn. Ja, an also da hast du wirklich e gudde Kolleg dobei am Team. Deen, dee war méi tanky. Well dofir raiden ech Lugia guer net gären. Also ech soen ëmmer 7 ass am beschten, dann dann de Rest keng Suergen ze hunn. Mä 5 ass fermste Limit, 4 sécher geet net méi. A voilà, do ass den eemol scho gefaang. Da notzen ech d'Zäit hei fir nach e bëssen ze fänken. An da sinn ech eng Minutt kuerz fort, wann wann deen do gefaang ass, wollt ech soen. Gesinn, ech hu keng Gold Himbeere fir iech erfaangen. Also dat do gëtt richteg, dat gëtt nach witzeg fir iech, well ech hänken et extrem Feeler ze maachen a mitzeginn an net opzepassen. An zäitlech schon mat den Et dauert méi laang, ech wollt wéi soen kuerz eng Kéier mech a Blos goen op Lëtzebuerg gesot, mee dat dauert elo hei, de Mehltank ass ënnerwee an de Luc hat gesot, hei kann ech net vun der Plaz mat 7 aner. Ah, lo wësse mer, dat mer gefaangen hunn, dat do opplofft. So. Mir brauchen nach 5 Bäll, verschéisse mer geschwënn. An de leschten. Huet mech gezwockt. Bleift souguer beim leschte Ball dran. Also GG's, bis gläich. wiere mer erëm a mir ginn direkt mat 9 Eeër hei an d'Gefecht. Maachen hei natierlech, natierlech hunn ech do kee Lockmodul. Dann maache mer hei. Mer klicken do fir d'Eeër ze kucken. Wou mer mëttlerweil Shiny a Shiny Hunt nach ëmmer näischt krut hunn. An ech maache mer awer kee Virworf do. Mir hunn einfach alles probéiert an bis elo hätt et net solle sinn. Ass awer eng speziell Saach déi Eeërgeschicht. Hat dach gemengt mir hätten esou een Modul krut. Voilà, zwee Stéck hu mer haut also gespillt. Da komme mer mat deem aner kommen e bësse bäi. Moin, genau. An tschüss, dee geet fort, hunn ech schonn direkt gemierkt. Godzilla erëm. Miltank, also elo ass wierklech Miltank Farming ugesot bei mir. An der Hoffnung een bloen ze kréien, wéi s du Dino, du hues jo zwee bloer krut mëttlerweil. Ech och do gesitt der erëm hei Ausblüten haut hu mir wierklech vill probéiert. Vill där kann ech kann ech Lucky Trades an Zukunft benotzen, ass kee Problem. Fro un dech Justine, well mer nach de Miltank Checking man. Wéi gesäit et aus, wëlls du nach déi geet tauschen iwwer d'Distanz iwwerhaapt? Dat ass meng Fro, éischt Fro. An falls jo, wëlls de do nach déi véiert Tauscher maachen? Wéi eng Editioun hues du an wat brauchs de? Wéi kann e Mënsch seng Foto maachen? Mee bon, dir gesitt hei, d'Leit sinn alleguert happy drop. Karl Mann gëtt fotograféiert an do ass eben déi Community, eng weltwäit Community. Si hunn och do eng Plaz wou an d'Holt, bon, ass keen alen zou, also am Geck hat Jeanne schonn Ouschtéier, soen ech emol am Geck, mä si och am gaangen d'Eeër ze brüten. Bisaflor hei, Zapdos, Lugia bei d'Windkraftwierk, also et ass scho cool gemeet dat Ganzt. Mee bon, déi Spezial hu mer dann och elo hei ofgeschloss. Da so mer wats de gär wëlls hunn a wéi eng Editioun s de häss. Dat hu mer och ofgeschloss. Sinn ech gespaant wat mer do elo kréien. Wann all déi legendär Raids gemeet hunn. E P. Kapitel. Ok. Bon, mir huelen et, soe mer net nee. Hues du Shiny Farbeagle elo krut? Nice nice. Also net vergiessen, do musse mer och e puer Fotoen nach maachen. Fir bei dat no do dran denken. Ja, ech loossen d'Zäit, ech si jo nach bis 9 Auer souwisou nach hei. Echt hei emmer alles schon hei ofgeschloss. Ah, ma keng Coin, ech ginn geckeg, das ass einfach kee Mënsch, deen haut. Du hues keng Méiglechkeet fir déi Arena platt ze maachen, dat, dat ass de Problem. Déi brauchs du. Respektiv hues du Sëlwer. Oder? Also du wëlls vu mir e Weber anscheinend, ne? Ok, dat verstinn ech dann, ne? Do hunn ech eppes erauszehuelen. Ja, ja, ja. An da mécht dee wierklech hei dat ee Déngens op, bon, et ass mer egal, ech hu gutt Laun. Also déi brauchs du, déi do. Dann muss de mat deem hei Account tauschen, ne? Mam, mam, mam TL White Link. Dat ass genau wéi ech hei déi Problematik. Bon, dat ass keng Problematik, dat ass einfach eng, eng Tatsaach. Ech fänken emol weider in deinem Tediosa-Shop. Wann dat iwwerhaapt iwwer d'Distanz geet. Ech hoffen emol, dat ass jo net Problem. Ech, wann, wann ech Shiny Mëllech wéilt hunn, dann op dësem. Woubäi, ech kucke mol. Also dach, heimadder kann ech der Teddiursa ginn. Wann s de mer do d'Shiny Mëllech wëlls ginn, dat kënne mer gär maachen, wann s du déi Tausch wëlls aginn. Fir en normalen Teddiursa, dat ass deng Entscheedung, ne? Well ech hunn hei Teddiursa hunn ech hei net am Shiny, ne? Soss hal, hal du mol deng Shiny Mëllech. Et weess ee jo ni wéi et nach viru geet, vläit kréien ech jo och nach eng Kéier eng Shiny Mëllech. Kéint awer ech denken, vu wat schwätzen déi déi Spasten do, wann déi iwwerhaapt nach do ass. Ja, mir schwätzen iwwer Shiny Mëllech. Also, voilà, kucke mer mol hei. Kann een och komplett falsch verstoen, sou ech mol. An dir mierkt am Hannergrond, d'Sonn geet geschwënn hei op. Ech soen hei awer och eng Kéier der, och wann et net vill Hoffnung ass. Soss ech maache elo mol hei mam mengem zweeten Account den Tausch méiglech. An du gëss mer awer elo keng shiny Mëllech op mäin zweet, op mäi Smurf Account. Du gëss mer einfach iergend eppes wat s de wëlls lass ginn. Ja ech maachen do nach e Kampf, okay. Ech war nach am Entwéckelen. Ja, ja, dat ass dann dee vun, vun Flug, mengen ech, wou s de grad spills. Also wéi soll ech erklären, déi déi do Géignerin Niantic hat e Wettbewerb gemaach an hunn d'Leit da konnten hir Dräierteams eraschécken an déi do hat ebe gewonn. An duerfir spillt all Mënsch géint e Shiny X-Bat. Et ass keng schlecht Idee, mee da sollen se Dir si opbauen, dat se einfach automatesch an d'Spill kommen, well du setz dat ganze Moment heiheem, ech hunn just zwee, dräi do kënnte kafen, et ass mer egal, dann ass et elo déi éischt Kéier, wou ech eng kleng Quest wäert maachen, mee ech hunn keen Nerv fir wann ech streamen dann elo nach fir deen ronderëm ze maachen, dat hunn ech d'lescht Joer gemeet. Dat stësst eben d'office net, well et einfach kee Sënn ergëtt. Musek, ech mengen, dat ass Neuburger, Neuburger Musek oder Neuburger, ech weess net, wéi se heescht. Ëmmer esou déi Owesmusek, I like it. ass se, do ass se, yes! Ech drénken och ab elo blo Mëllech, genau sou wéi s du. Oh, damn it. Ah, wéi deet dat gutt. Déi domm blo Kou, do ass se endlech. Endlech! Wat hunn ech déi och gesicht a gesicht a ni krut. Nach eng Kou, probéiere mer dat nach eng Kéier, vläicht ass et eng zweet. Also ech hei waren ech mam éischten mam anere Account fir déi normal Tosch ze maachen. Gëff mer einfach iergend e Blödsinn. Mir ass elo egal wat dat zweet Account vu mir kritt. Ech kucke lo just hei de Pic rauszehuelen, well ech grad Loscht hunn. Keng Ahnung wat ech domat am Fong maachen. Dofir, oder hues du grad Schwieregkeet mat dengem Kopf? An an der Zäit weis ech eng Kéier elo wat geboostert ass. Dat heescht am Fong wat mir elo nach wéilte kënne kréie wär eben de Pi an an de Fanfi. Mee elo soss ass eis Editioun am Fong fäerdeg gespillt. Mee wéi et ausgesäit, kriss du keen Tosch ugewisen, well dann ass si fäerdeg. Du schécks mer Request. Bon, ech waarden da mol of, was de méchs. Ech kucke just emol eng Kéier hei och. Ech kucke just, wat kéint mer op der Gold nach kréien. D'Heli Mantax, jo, mä bon, dat ass surreal, een haut ze kréien. Sandkern, mä am Fong hu mer elo alles, wat mer kéinten a wéilten haut kréien, hu mer duerch, ne? Mä ech spillen awer vir, well kréie mer nach déi eng oder Iwwerraschung haut op TL White. Jo, jo, schéck mer TL White Link, wann ech gelift. Well mat deem kann ech de Such just tauschen. Net dat 40 Kilometer Distanz guer net aktivéiert ass. Ah, lass de scho fort, Rip. Jetzt kucken ech mol, hues de mech invitéiert? Voilà, ok, dat geet 40 Kilometer Distanz. Ok, du bass awer ausser Reichweite, dat heescht, hei just op d'Gesäit, déi als och ausser Reichweite, da geet dat wahrscheinlech mat de 40 Kilometer guer net. Fäerten ech ganz. Ah, do scheiss, also ass richteg schlecht gemeet, dat ass lescht Joer nach gaang. Do muss de wierklech mat de Leit, ech kann net mat der tauschen, gell, TL ist ausser Reich, Tausch Reichweite, steet jo hei. Just kënnen mir kann eng Kéier tauschen, mee also ëmgedréit maachen, mee dat geet anscheinend net. Da muss de wierklech en zweet Account hu fir déi do ze fänken nach. Dat deet mer wierklech leed, well ech hat am Fong och gemengt déi 40 Kilometer Distanz wär erëm, du erkenns et mol net den Text, mee et steet eben Thesaure ist ausser Reichweite do. Ah, du gees bei d'Fënster, okay. Mengs dat geet dann duer? Okay, wann dat elo awer duergeet, da laachen ech. Also bei mir ass déi lo do dran, ech weess net. Probéier do lo mol eng Kéier. Méi wäit komm ech net wéi dat doten. Jo, wann s du. s de do nach häss oder hues, kanns de tauschen. Et si jo just déi heite 4, ne? Weisen ass et eng Kéier do déi iewescht. Well da maachen ech elo out of range. Jo, dann ass et schued. Dat war lescht Joer méi einfach, mee bon, da wësse mer an Zukunft, wat ee sech do erëm muss treffen an eben normal och spillen, soen ech mol einfach, ne. Mee bon, elo kucke mer mol da bäi mir nach ze tauscht. Also ech weisen iech da wat mer am Fong elo, wat den Dino an ech wëlles haten. Oh Gott, da spillt d'Leit awer och vun Tell bal net méi déi lescht Zäit. Dat deet engem jo wéi am Häerz. Sniff sniff. Dat Ursa hei. Also du muss wierklech mat engem zweeten Account spillen an ob dat sech rentéiert huet dofir extra een déi elo nach ze catchen oder en extra een Ticket do ze kafen. Ech weess net ob sech dat wierklech fir dech rentéiert. Mee mech huet et ebe sech rentéiert well well ech jo hei vun heiheem aus safe wollt spillen. Okay, bon, da maache mir elo nach eis Toschronn hei ënnen hei zu Colmer soen ech mol. Mir brauchen dofir elo eben als éischt eis Gorgla vun der enger Säit a vun der anerer Säit e Botogel. Muss ee vläicht Botogel kënne schreiwen. Ah nee, Quatsch, ech muss hei Scorgla aginn. Do brauch ech just een normalen haut. An ech muss Botogel op mengem aginn. Dat wollten Dino an ech elo mol maachen, sinn einfach fouer Tëscht. Ech kucke just eng Kéier d'Stats. Da weis ech eng Kéier dat nächst Joer d'Heliosa géint géint d'Phanphi. Dat heescht, hei muss ech een Phanphi aginn. An hei een Tanic. Do hunn ech hei de Shiny um zweeten Account. Gutt. Ech mierken grad bëssen ech hunn mat der Hellegkeet e bësse Struggles hei. Ech weess net ob ech e bësse méi däischter man dat besser ass fir iech. Ech menge schonn, ne? Et ass eben elo d'Liicht wiesselt och elo dobaussen. Ech mengen, do geet besser fir iech, well et ass heiansdo ze hell, gesinn ech elo selwer. Dann ass nach Panzereron, respektiv hei Mantax, déi ech sollt tauschen. Just ech gesi elo näischt méi quasi. Mantax. Hei Panzereron. Dann hunn ech och bewosst net vill alt ugeklickt, well Panzereron ass zimlech séier am Shiny ze kréien, do ass och d'Chance extrem dauerboosted. An da misste mer déi Tauschquest, déi ech mam Dino am Fong wollt och maachen, déi mer wierklech leed leeën, Dino, dat dat elo haut net klappt, dat mécht mech och bëssen frustréiert, well dat war am Fong d'Idee fir dat mat dir haut ze maachen am Channel. Dat ass alt erëm Niantic. Dann hu mer den Tauschdëngens gemeet, do gëtt elo keng nei speziell Dëngens, do bleift keng extra, wéi soll ech erklären, keng extra Kaddoen oder sou, just einfach e bëssen XP an musse mer elo just nach, well déi do Quest gëtt haut näischt méi, do bleiwe mer hänken an da musse mer eben Entwéckelen nach maachen. Ech giff da lo awer erem profitéieren fir nach bessen ze tauschen an hoffen vläit nach e Sonnkär am Shiny ze kréien. Op deene béide Säiten an déi nach zum Sonnflora ze änneren. Sonnkär hunn ech der 11, dat heescht keng 9 déi mer elo mateneen tauschen. An op der aner Säit hunn ech der och 13, also mat 9 an 9 misst bal opgoen. An der Hoffnung dat mer do emol e Lucky giffen och nach kréien haut, an dann deen zu engem Lucky Sonnflora kéinte maachen. Ah jo, déi Shiny, also déi Glücksrad ass net ëmmer déi idealst. War lescht Joer och méi. Huet se och erofgesat. Ech mengen, ech si mol gespaant op d'Kritike vun dësem Event, well ech hu e bësse sou mäin, mäin Doute. Mäin Zweifel dat do d'Leit begeeschtert waren och déi mat den Trainersaachen, dat weess net d'Leit dat vill interesséiert. An op hei bësse gerutscht. Dat heescht no 44 nach 4 Chancen fir en Lucky Flat ze kréien. Nach 3 Chancen. Passen ech bëssen op, wa mer nach Saache missten tauschen oder sou haut, fir net vill ze vill ze exhausten, ze iwwerdreiwen. Also dir gesitt, muss net ëmmer, muss net ëmmer Pokéball just gespammt ginn, kann och einfach e bësse getosch ginn. Sou, dat war da scho beim zweetleschte Versuch. ugekënnegt gëtt, ginn jo do einfach entwéckelt, dat mat der Entwécklung gemeet hunn. An da kucke mer viru nach wou Pokémons do sinn. Wéi gesagt muss mer elo méi oppassen, mir deen haut am Bloe krut. Wat mech richteg glécklech micht. Leider nix, weess de wat, dann gëtt den Sonnkern zu enger Sonnflora. Dat do mol och vläit unhuelen. Nach de Quacksuentwécklung. Kucke mer mol hei gutt ze hunn. Voilà, an dann hoffentlech mol nach genuch. Bon, dann hu mer dann do d'Items. Op 100 musse mer kommen. Dann hu mer hei eisen Froggy un. Ech maachen eng Kéier e bësse propper, well ech mengen, da gesitt och heiansdo dat e bësse méi verwusch. Et ass wéi an der Schoul, wa se d'Tafel musse ofmaachen, just e bësse méi modern mat engem Tablet. Dat wär dann de Quaxo. Eis nach de Schneider do sichen. Kennt och do e bëssen enk ginn mat de Candies, do froen ech och hei vill eng. Kucken mer erëm hei. Da musse mer dann Lamus huelen. Polyton check bei mir an déi s de bal jo net drun gesäis. Also gëtt och am Shiny just extrem extrem seelen an deen haut gezunn huet hat mer méi Gléck verstoppt gehat. Och heen hei am Shiny haut ze zéien dat wär wierklech dat wär en Highlight. Dat hu mer méi Gléck wéi Verstand. Also ech ginn net dovun aus, zemools déi nei Release Shinyen haut déi ech iech am Ufank vum Stream de Moie presentéiert hat. Ech gleewen net drun. Sou Fleckmann, dann hu mer Laschoking an hei kënnt da lo d'Laschoking-Entwécklung. Anescht maache mer hei Fleckmann, da mer déi lescht Stonne vum Stream just nach hei musse sëtzen an a musse catchen. Däischtert, hei muss ech déi elo maachen. Dat heescht Evoli als Body, du gëss d'Siana hei. Da kucken ech nach eng Kéier hei erëm duerch. Do si mer da elo scho beim Foxtelka. Just hei rechts wou dass de Spawn de Griffel. An ech soe mol einfach zur Feier des Tages, dat mer een Shiny Tanzer huelen. Bësse méi speziellen, dee scho méi al ass, deem gëtt da lo säin Shiny Forstellka. Maache mer emol och de Cover an engems. Esou gesäit dann e Shiny Forstellka dann aus. Normalerweis maan ech seelen schon Entwécklung, ech hun mer elo geduecht mat deem haut schon zweemol gezunn hun, ach komm Mogelbams wollt ech am Fong och net maan, ech maan trotzdem well ech mech verklickt hun. Dass mer soss nach Entwécklung Onyx, ech hoffen d'Onyx net am hei. Lo keen Onyx méi. Da muss ech elo hei séier kämpfen an hoffen, dat ech nach en Onyx ka riwwertauschen. Also gesitt der mäi Flapparian, mäin Af souzesoen. An do ass den den X-Bot, deen den Dino virdrun ugeschwat hat, deen am Shiny gëtt. Och kuerz Prozess, mee bon, et ass cool, datt se deen eng Kéier weisen, mee ech sinn och kee Fan vun deenen Trainerkämpf do. Et ass wierklech an deene 4 Joer déi éischt Kéier, wou ech wierklech soen, déi Quest do muss ech net maachen. Ech maache mech elo midd fir do elo opzestoen an ech wëll am vun heiheem aus gemittlech streamen. Sou, hu mer en Onyx fir mäin éischten Account? Jep, hu mer. Dann tausche mer den Onyx. Sou, en Onyx an dann hei. Dat soe mer dann ginn. Mogelbank komm. An deen entwéckele mer dann direkt. Duerch och hei gi mer eis Onyx sichen. Net Oi. Dat ass net dem Scooter säi Lidd, dat ass Onyx. An hätten dann de Stalos och déi Entwécklungspassage ofgeschloss. Wou si mer do mat den Eeër? 0,1 sinn eis just. Kucken eng Kéier wat soen d'Trades. Och net vill Rares de Moment. Dat heescht hei elo nach e Snowball. An do huelen ech einfach elo hei emol een normalen. An hei maachen ech genau dat nämmlecht wéi do mam Forstellka, wëll ech genuch Snowballen als Shiny hunn. Aner e shiny Rampbull. Wat extra haut fir d'Joto Tour besteet, mee ech dann eng Kéier weisen wéi den ausgesäit, eng shiny Entwécklung dann. Sinn ech och mol gespannt wéi et ausgesäit op shiny. Einfach e bësse méi hell, dir gesitt jo elo den Ënnerscheed, e bësse méi beige, brauch e bësse méi pink. D'Lena wäert den hei pink essen. Ech si lo mat deem do méi fanatesch, fannen ech eppes esou gielzeg scho bal. Voilà. Just hei hu mer dann mol den X-Flash, wëll ech nach e Snowball gären einfach hunn. Okay, delete. Da misst den hunn. Shiny awer kréien, da laachen ech. Sou. Dat war de Snubbull. Entwécklungen. Einer Fostelka. Lucky Thompson. Entwécklung spueren. Ech weess net esou wat raushuelen, Gott sei Dank. Da kann man do scho Sherox, Macargo, Hawk Eagle. Also Sherox. Sichloch. Ah nee, Sichloch kann ich schreiwen. An och hei hunn ech nach kee Shiny Sherox. Dat maache mer dann nach vum Part-Account. Eng Kei normal an dono elo de Shiny dee sech entwéckelt zum Sherox. Deen ass rout, deen aneren ass gréng. Sou ass dat. Hei den Numm nach wech. Hätte mer dat do och ofgeschloss. Dann ëmmer de Kontroll maachen, wat nach muss getosch ginn. Macargo. Wann ech e bësse Gléck hunn, hu mer do nach een. Nee, ech vläicht dee mat Feier. Dann hu mer deen einfach Feier an dann hu mer den Numm Schleek. Schneckmack, do ass den Numm, dee mer nach ëmmer shiny wéilte gären hunn, mee dat gëtt leider haut wuel och näischt. Hunn ech deen nach am Lucky? Dann hunn ech dee bis getosch. Dann geet nach eng Tosch och hei duer. Tiptop. Nach eng Tosch hei an nach eng Tosch hei. Deen ass Tosch gemeet. Manfred also Mini-Manfred gëtt dat. Dann muss mer nach kee Kaifel maachen oder kee Manfred maachen, well Manfred ass schon nach zur 4 komm. Grad dat nämlecht hei. Scho Manfred da ginn am Platz klicken. So, zack, zack. och scho rëm gemeet. Octillery, den Duster, Seefahrtkill nach, Donphan. Da sinn der nach 4 Stéck, oder nach 8 Stéck. Dann hu mer elo déi ganz Dingens gemeet a mam Octara musse mer bis de Schluss waarden, bis owes, bis d'Nuecht. Ech kucken emol d'Kontroll hei. Jep, genau dat nämmlecht. Wat ech da muss soen, mir tauschen erëm eis Remoreids hin an hier. An hoffen do vläit op e Lucky. Zweet. Ech och hei erëm. Eemol. Dat geet schon duer. Do hat mer net esou vill. Also dat soll net allze vill do faangen. Dat si just 6 Stéck, déi den Tausch kënne maachen. An den nächsten Tisch. Nach 5 Rieder beim Tëschen dran. Voilà, op der aner Säit sinn ëmmer genau 5. An there we go, Lucky an direkt op fir ons Noctule. Dat ass gutt, dat ass schéin, wa mer dee scho net am Shiny kréien, dann wéinstens e Lucky Twit. Sou. Hier kucken wat hei sou spawnt nach. An dann erëm den Double Control. Well da mol kucken wat mer do nach sou krut hätten. Den hunn mir nach. Den Booster. Schon lucky. Well mer keng Loscht hu vill do ze tauschen, einfach d'Entwécklung an fäerdeg ass de Lack. Resetten. Dat doten, wat d'Spill eis proposéiert. Et ass och an de Spiller komplett komesch. Hei sinn aus dann keen Trainer, hei ass dann den Trainer ëmmer gewiss. Ech weess net wéi si dat dann programméiert hunn. Dat ass extrem lusch gemeet. Esou nëmmen wa si Loscht a Laun hätten, hunn ech d'Impressioun. Sécher hat mir et awer och nach Polle geholl. War schon, war schon, boah, ech verstinn déi Typs net. Déi ganz Trainergeschicht ass e Kapitel fir sech, wat een net wäert erausfannen, wisou se dat gemeet hunn. Kucken wat mer do nach elo kréien. Traumvogel, okay. Ah, ech weess et net. Häss de kënne erausschiessen, well et ass schonn extrem vill. Muss, also si ginn ëmmer dovun aus, d'Leit hätten alleguer 12 Stonnen den Dag Zäit, mee ech weess selwer net, esou wéi déi Substanz, also ech man dat do elo eng länger Zäit och elo net méi, datt ech sou laang um Stéck spillen. Du gëss einfach midd vun deem Ganzen. Ech versti wierklech net, wat de Sënn hannendrun ass, wéi mir vum Trainer gelaf hunn. Dass mer nach Kampf maachen, voilà, an dann si mer an der Halschent. Dass d'War och do eis soll nokommen, well da gëtt mer eis op 7 Paire. Seh, dat kritt mer alles gemeet. Weess de wat, hu mer voll hei sinn Mann laangs diskutéiert, fir awer den Drachenschuppe an huelen dann do och déi nächst Entwécklung mat. Ech maache just, wann ech elo hei d'Luedung man, ob dat dech stéiert. Da geet et. Wat ass nach soss do? Boah, fänke mer déi do mol an nach. Donpher. Voilà, déi Nummer hunn ech net gemeet. Entwéckele mer elo am Fong ouni Diskussioun. D'éischt schlüpfen der mol hei 9 Eeër. Sinn ech mol gespaant wat mer do elo nach erauszéie wäerten. Fluffeluff, also ech wäert déi benotze fir ze tauschen, hoffen eng Kéier Lucky Trade ze kréien. Mee de Moment gesäit zimlech sauer aus hier, datt mer do e Shiny géife kréien op allen zwee Accounts, wat d'Eeër ugeet. Zäit wou d'Dier ausbrute ginn ech dann zu Skaraborgs. Wann nach een iwwerhaapt nolauschtert, kënnt matjoinen. Musst mer just dann hei jäizen, hei hei ech maache mat. Mee de Moment huet mir eis e bëssen do awer e bësse méi erwaart. Einfach null Shiny ze hunn. Kuckt iech dat un, also ech wëll en iech zou am Haus geputzt hunn, haut genuch. Wahrscheinlech hat keiner mehr die Community. Äh, wo ass deen dann? Deen ass do, wou mer dra sinn. So. Ech mengen, et ass Zäit fir ons hei eise Parcours fir haut. De Geck. Zäit fir e klenge Klopper ze riskieren. Plus 17, 36 Minutten. Ech kuerz nach e puer Knacks fir. Geet lo besser, Dino? Héiers de mech lo besser? Wéi gesot, ech hu mech hei dertëscht gemute haut. Ka sinn, hat d'Astellung kënnt an e bësse erëm changéiert hunn. Ass alt wann alles alleng mécht, du weess wéi et ass, keng Regie huet, dann ass et och e bësse méi casual gehalen. Dat geet elo besser, also elo misst de mech besser héieren. Soss maache mer nach e bësse erëm erof. Oh, also wann elo net ideal ass, weess ech et och net. Déi zwee Ways an da konzentréiere mer eis e bëssen op Pokémon selwer hei. An da sinn et just nach 3 Stonnen. Ech notzen eng Kéier fir ofzemaachen erëm. 3, 2, 1 an check. Fir de Kapp ze rëselen. Einfach nëmme fir de Kapp ze rëselen. Capoeira och net schlecht deen. Ech gi geckeg. Dino muss oh mäi Gott. Ee shiny Capoeira. Oh nee, ech kréien eng um mech. Op zweeten Account och nach. Oh Mann. Mee richteg gäil. Also deen kënnt op mäin éischt, dee kënnt op mäin éischten Account. En extrem seelene, well ech weisen et nach eng Kéier. Sou, net d'Spill bleift hänken. Hallo? Dat do ass net gutt. Hei sinn d'Shinies vun haut. An wéi ech hunn se elo net gefaang, gell? Netzwerkfehler. Oh mäi Gott, ech fäerte grad hei mega. Elo bleifs du do an deem Bam. Du flüss elo net. Da kréien ech eng um mech. Okay, merci Spill. Boah, dat do, dat wär et gewiescht, wann dee sech wechgeglitscht hätt, gell? Dat hätt ech eng um mech krut. Mee hei den Highlight, also dat ass wierklech en Highlight, perséinlechen Highlight vum Dag. Nieft dem Milton natierlech, mee hei e shiny Capoeira. Also dat muss dee kréien. Ma wisou gëtt mer deen hei nëmmen ugewisen? Ech hun et direkt gesi well se esou pinken Outfit hat. An hei maan ech mer lo nach e Body. Kucke mer kann ech schon ee vläit entwéckelen, den Evoli zum Nachtara. Ech kucken emol. Voilà, et ass elo schon owes, dat heescht am Fong maan ech et och elo einfach hei. Et ass no 6 Auer, da geet dat. An dann ass den, also dat ass iwwregens haut, du brauchs déi 10 Kilometer net ze goen, du kanns einfach déi haut esou entwéckelen. Voilà, an hei muss man nach mat deem Candy onbedéngt kréien, fir deen nach ze entwéckelen. Nee, Shiny Carpera. Also, dat, ech hoffen, deng Reaktioun war och Huet een héieren, net dat mäi Mikro lo gefëmmt war. Schei hu mer nach de Seedreck ze man. Soll ech déi Scarabons all do duerchzéien? Allez, komm, awer dann... Dann geet et duer. Da probéieren ech déi lescht 3 Stonnen just nach Corazon, ja. Wa mer Capoeira, Capoeira elo als Shiny scho kruten, wäerte mer jo nach ee Scarabon am, am Pink kréien. Wat ass dat do? Net ze erkennen. Bon, hei mol nach als éischt erëm e Lokmodul. Et ass schlëmm, datt déi net 3 Stonnen halen oder sou. Ech gesi wierklech, datt kee méi hei zu Colmar spillt. Alles fort. Alleguerte spillen se op aner Plazen, warscheinlech iwwerhaapt deelweis verschidde Leit net. Mä bon, ech kann et verstoen, et ass bëssen eng komesch Situatioun. Niantic mécht vill Feeleren an deem Spill. D'Clan Raid Päss, dat een déi einfach net stacke kann, dat déi net gläichgestallt gi mat deenen normale Raid Päss. Do koum jo déi Zeen mat der Distanzännerung erëm bäi an dann ass dat awer erëm réckgängeg gemaach ginn. Also et ass schwier, jo. An och grouss Youtuber hunn opgehalen an mir maachen dat haut awer hei als gemittleche Livestream. Ech wäert, also ech soen elo scho mol éierlech, ech weess net ob ech nach eng Kéier an Zukunft esou laang e Stream maachen an et einfach méi casual fir mech halen. Well ech mengen de Pokémon Go Hype ass lues awer sécher am Gaang ofzeschweiwen. Ech spillen et all Dag, wat nëmmen 10 Minutten eng Kéier ass. Ech schécken all Dag meng Kaddoe fort, kucke bësse Shiny Hunting ze man, maachen all Woch eng 50 Kilometer déi ee muss maachen oder sou. Mir hëlleft et eben sou fir e bëssen op Tour ze sinn, fir ze trëppelen a sou virun a sou fort. An awer dee Community Hype, et ass vill Sträit ëmmer an de Communities, och hei am Land, och hei an der Regioun. Ëmmer awer Klapp. Ech hat mech och virun zwee Méint eng Kéier mat engem, well deen ëmmer gemengt huet, no 10 Sekonnen dech schonn aus der Arena erëm ze geien, dat no am Auto lauert a sou Dommheeten. Mee bon, it's just a game. Jiddweree ka maachen wat wat e wëll. Ech sinn domat zefridden, well ech einfach weess, ech kann hei mäi Pokédex kompletéieren, héchstwahrscheinlech enges Daags, léieren nei Plaze kennen a sou. An ech hunn hei eben elo haut déi grouss Méiglechkeet an déi grouss Chance gehat, duerch dem Eric seng Kamera, déi mer laanscht bruecht huet, deen 12 Stonnen Livestream, wou mer nach 3 Stonne virun eis hunn, ze maachen. Ech zéie mol eng Kéier e bëssen de Stroum eraus, well net dat déi Akkuen hei iwwerhëtzen. Also si sech hallef schonn opgeschafft, d'Powerbanks haut. Déi kann ech jo erëm all oplueden. Bo hei mat 100 Prozent misst du kommt da just den Handy, dee vläit misst eng Kéier de Stroum herno ewechgeholl kréien. Ech weess net Dino, kanns de dat clippen mam Capoeira hei op Youtube? Ech kann dat mol an den TL-Chat eraposten. Ech weess net, ass dat iwwerhaapt machbar? Ech weess um Twitch geet, op hei op Youtube kann ech scho guer net soen. Oder d'Auerzäit war kuerz ëm 6 Auer. Schreiwen mer dat och mol hei op den Highlight. 18 Auer Capoeira Shiny. Ech setzen einfach goldene Himbeere an dat ech se sou einfach direkt catchen. Iwwregens, wéi s dat haut ukomm ass, Dino, dat kann ech der kee weisen. Hei, meng Displays vu Brilliant Stars sinn ukomm. Nee, ech maan déi net haut och nach op. Dat gëtt mer einfach ze vill. Einfach too much. Sou, nächstes Garabon. Nee, do ass nach 17 Minutten do. Voilà, ech gi just elo mat engem Account eran. Mat deem hei probéieren ech vläit nach eppes ze fänken. Ech kucken eng Kéier, wéi vill de Seedreck hien elo nach brauch. De Seemann, pardon. Okay, dofir si mer genau op 100. Dat heescht, ech kann herno d'Entwécklung maachen. Hei ginn ech mol nach Ja, dat ass déi nächst Entwécklung nach, respektiv ech misst nach mäin, hei, hei hunn ech nach Tarnat gemeet, voilà. Da gesäis de, ech hunn alles hei ofgeschloss an da maan ech nach en Lucky Dingens un fir déi 2500 K. Also spawnt näischt. Do ass nach eppes gespawnt, oder ass, war dat si just déi, déi. Trifelen, déi ech elo net méi wëll maachen, well déi hunn ech schonn oft genuch am Shiny, oft genuch Events doduerch. Investéieren erëm hei dran. Also ech ka mer virstellen, verschidde Leit rësele Kapp, wat ech haut hei fir Money dran investéiert hunn. Mee ech soe mer einfach, dass zehnmol am Joer, wou mer esou en Event hunn. An ech hunn eben hei en extra extra Stream opgebaut an et si jo 15 Hotel. Ech däerf dat haut. Punkt aus basta. An ech gesinn wierklech d'Leit och dobaussen, et ass kee méi dee sou laang spillt. D'Leit hu keng Loscht méi, d'Leit wëllen einfach heem sech spillen an ech hunn et einfach 12 Stonnen heihin duerchgezunn. 12 Stonnen Livestream kann och diskutéieren, mee ech hu wierklech fir de Summer wëlles, dat mer do erëm als kleng Grupp vläit ënnerwee sinn, sief et hei zu Colmar, well dat e bësse méi ofgeleeën ass, sief et an der Stad. Sief et zu Iechternach ass eng gutt Location. Well am Minett do zerklappe se sech, dat weess ech. Do waren zu Déifferdeng, Diddeleng och heiansdo Rubberklapp just. An Esch ganz schlëmm. Do si Leit déi se komme vu Suessem hei erop an d'Twéitstonn, well se et einfach do uewen heiansdo D'Leit gënne kengem eppes. Wann deen een e Shiny kritt an den aner kritt kee Shiny an da fannen déi dat onfair an da weess de wéi de Drama ugeet. Jo, mir dat eben, ne? Sorry, Dino. Mee ech hunn och scho Geschichten héieren, dat ass, ass net méi normal. Dat ass, dat ass jo just e Pokémon-Spill. Weess, d'Leit géife sech bal do géigesäiteg fir den Auto geheien, fir wéinst dem Shiny géigesäitegen Hate. A kee wëll mat deem, an et ass och an der Stad, wou et scho lass geet, weess de, du hues do esou Aktiounen, wou s de wierklech wëlls matraden an da kriss de gesot, Äh, nö. Mir hunn eng, mir sinn eng privat Lobby, du bass hei net erwënscht. Wou s de einfach denks, komm hei an hei an der Géigend, jo kloer kanns matspillen. Natierlech ginn och Gruppen, déi net deen aner kann lauschteren, mee dat sinn awer, d'Leit hunn ëmmer eng Chance krut, do muss de bedenken. An dann hu se et ebe verkackt. Dat ass wéi am Tel, d'Leit hunn, kréien ëmmer eng Chance, souguer zwou oder dräi Chancen. A wann se awer fir d'drëtt Kéier et verkackt hunn, dann ass d'Dier zou. Also just emol, ass och meng Gedold dann um Enn. Da wär och en Onix lo gewiescht. Mee soit. Äh, gi mer nach an den doten. Also ech hoffen, ech weess net wéi dat an Zukunft bei dir viru geet Dino, mee dat mer am Hierscht vläit déi hei Generatioun livestreame kënnen oder Let's Playe kënnen, dat muss een nach kucken. Mee duerch déi ganz Musek déi ech haut hei mer eranzéien, ech si voll voll dran. Hat ech scho bal vergiess hei an d'Déngens eranzegoen. Iwwregens den Zeeps erëm bësse méi eropsetzen. Et ass och kee méi dee soss an de Raids mat erageet, also. Déi Musek ëmmer erëm herrlech unzelauschteren. An nach eng Minutt an dann ass schonn erëm deen Soundtrack vum Game Boy eriwwer an dann maan ech erëm eng Tour an deen ass haut 6 mol gelaf. Ech, I love it. Ech hoffe mir kréie kee Copy Copy Strike, Copy Dingens do. Also et wär traureg. Et ass déi normal Musek just vum vum Handy oder vum Spill, vum vum Gameboy deemools war dat jo nach, Gameboy Color meng ech huet et ugefongt dunn. Sou an ech erlabe mer elo eng Kéier op deen engen net unzegräifen a rëm Replay unzemaachen. Ech kann de ganzen Zäit do nolauschteren. Sou, 3, 2, 1 an erëm den Check. Unbelievable, giff elo Sportler soen. Also ech froe schon méi fir dech sinn weiten déi wat ech elo hei probéieren ass einfach Liewensmittel einfach all zur Ressourcen dran ze knuppen déi een huet. Ech gesi grad, da gesitt der och dat et scho méi verwëscht ass. Dat gesäit elo zimlech gutt well ech d'Dénges bësse erof gemeet hunn, dofir maan ech et e bësse propper. Wat ass do fir e Pokémon aus Nebel? Okay. Da misste mer elo e bësse Rou hunn mat de Shinyen. Äh, besser gesot, déi mer net am Shiny hei kréien. Sou, hei feelt eis nach Nortara. Ma dann Evoli. Elo ass et un dir. Sou, du kriss Nortara. Da kucken ech scho wat eis hei feelt. E Porygon 2, okay. Hoffen ech mol ech hunn war den Porygon och, ech misst dee gefaangen hunn. Awer och net vill wéi der gesitt. Ass jo do en Honnerter. Waart soss gi mer einfach Porygon. Net net Poryxon, Porygon. Do hu mer schon iwwerall Honnerter. Eng Honnerterfamill, och net schlecht. Bon, dann... Hm, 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 hm. Bon, hei komm, dann... Gëtt dat do Porygon 2. Mantax nach eng Kéier kucken. Gesitt der hei, Tomi ass och op Tour. Hätten och kënnen Hashtag Pokémon Go am Tell man oder sou. Mee bon. Just nach 3 Entwécklungen mam Haaptaccount. Kucke mer nach Porygon Z hei ze maachen. Bon, hei fänken ech awer elo trotzdem fir einfach méi Candies ze kréien da. Well et lount sech de Moment. Kinnegi Cauditor, dat soll Porygon sinn. Sou, Pory. An zwee hat mer souguer ee gefaangen. Oh, mee bon, mir si jo hei esou gutt dobäi. Dee ass just 120 en plus, dat kréie mer hin. Onix net drop klicken, well mer net am Shiny hunn. An der Mëtten ass Niwwel. Oh komm, mir probéieren eng Kéier Spaass. Boah, hei fänken ech einfach aus, aus, aus der Fiste Seemon. Oh, das Cedra King hei. Oh komm, dee fänke mer dann och. Also dat fand ech scho lo ironesch. Op der enger Säit de Seemon, op der anerer Säit de Cedra King. Wisou net? Dat war wierklech déi lescht Arena deemools am Gen 2 mam Draachekombinatioun. Ja, d'Reegel ass sech och mam Cedra King zum Schluss. War souguer een aus den Top 4 deemools, dat weess ech lo net. Oh Gott, du gesäis awer wierklech den Owend extrem. Mat engem fette Schänner op Fanger souzesoen. Okay, déi Map déi mer nach net entwéckelt, wa mer dat scho vergiess hunn. Dat ass och eppes, wat ech net verstinn. Mir fänken un, mir mussen awer erëm entwéckelt hunn. Da gëff de Leit dach einfach, déi, déi dat Ganzt gemeet hunn, d'Chance. Ech kréien haut keng Mënz, wierklech, dat ass scho witzeg. An ech mengen elo richteg ze wëssen, dat elo just nach de Chamära drun ass. Voilà, an Donphan hu mer nach vergiess hei. Op der aner Säit de Chamära. Da maache mer elo hei nach den Donphan, respektiv Phanphy. Hunn ech do nach een am Lucky? Nee, deen hat ech deemools entwéckelt. So, da bass du drun. Geet och nëmme sou just duer. Also wierklech hier alles an engem Dag ze maachen, alles ze fänken, wéi si ëmmer sou schéi Reklamm maachen, dat gëtt enk. So, an da kucke mer mol wéivill Scharnéiere mer hunn. Da géif ech do d'Experiment maachen. Scharnéiere, 4, 2, hat erëm sou 6, 7 Stéck. An och hei ginn ech eng Kéier Scharnéiere an. Da hat mer der souguer e bësse méi. Da hu mer souguer vu méi hei. Ech kucke fir e Lucky Trail erëm hinzekréien. An an der Hoffnung mat deenen 9, 10 déi mer do hunn, dann hat mer de Voneira och, den Hytera, pardon, am Lucky. misste mer elo hikréien. Ech soen éierlech, ech fänken un d'Genéck ganz wéi ze kréien an ech sëtzen och komplett schif hei am Moment. Ech sinn mengen um halwer 10 ginn ech geet een hei an d'Bett. Ah, en huet jo säin Hoer nach krut, de Stefano, deen net méi hei ass. Huet en alt bei all Youtuber gekuckt, fir do iergsi mat eranzekommen an d'Boot. Mäi Gott. Ech loosse mech och net méi stressen, dann huet eigentlech och keen op eis waarden. Sou ass déi Welt hautzedaags. Nach 3 Chaleira fir eventuell Lucky Trade. Jo, et ass eng shiny Flaute, mee ech si lo net rosen driwwer. Ech hu bal mat zwee Accounts iwwer 10, 12 Shinies haut scho krut. Ass schonn zimmlech vill. Natierlech, Leit ginn ëmmer dovun aus, et ginn 100 Shinies oder sou, mee et soll een, denk ech, domat zefridde sinn, wat een huet. Well dat anert fir ëmmer ze nörgeln, Hë, ech hu rëm kee Shiny krut, där hat ech der genuch, mat deenen ech an der Zäit virun zwee, dräi Joer Kontakt hat an der Pokémon Go Community. Dat mécht ee sou midd, gleefs de net. Respektiv elo sinn nach hei zwee Chanera Tweets ze man. Bei op Channel ass souwisou grad eng Flaute, wëll ech e bëssen tauschen an einfach déi Tausch Challenge do wëll hannert mech kréien. An dee leschten Tosch, lucky oder not lucky? Waart, soss maache mer hei einfach esou en Tour eng Kéier. Vläicht gëtt dat eppes. Leider näischt ginn. Dann heescht einfach elo hei entwéckelen. An dann nach de Larvitar an dann hu mer déi Challenge mat den Entwécklungen alles duerch. Et ass just eng Challenge, déi mer warscheinlech net wäerte packen, wou ech géif Meinung no, dass déi déi Erausforderungsdéngs wou mer guer net hatt erausgaang sinn. Keng keng Schan ass et. Ech fanne souwisou, déi dat huet näischt dran ze sichen, dat kanns du an engem extra Event eng Kéier alles maachen. Sou, wat hu mer nach hei sou zur Auswahl? Déi wat soen eis Waits nach e Scaraborn. Dann LLP. Den Dino wäert de Kapp rëselen. Oh, do ass nach Schneckmack. Da kucke mer deen nach ze kréien. Just hei gëtt mer net, well en ass do a mäin Männche bëssen an hir ze vill sech beweegt. Et si mer grad ze vill Onyxen hei. Wat hunn ech dee fir do getosch? Bon. Ech géif soen dann, well soss näischt reierméisseg do ass, mir zéien et einfach duerch. Komm. Dann hunn ech herno kee schlecht Gewëssen, ech hätt net probéiert, da ka keen et soen. Dann hunn ech gewis, wéi schwéier dat ass, e Scarabon. Ech weess natierlech, et sinn och aner Leit, déi kréien einfach fürs zwei erëm herno Shiny Scarabon, wann e Mega Scarabon enges Daags soll erauskommen. Ja, dann ass et eebe sou. Et ass e Glécksspill an entweder huet ee Gléck oder Pech an ech hat haut bei aner Saache Gléck hei am Spill. Ka mech also definitiv net beschwéieren. Just nach déi zwee leschten. Dann hu mer alles ofgeschloss. Do ass nach e Corazon ofgespawnt. Okay. Okay, okay. Dann wahrscheinlich halt ëm déi 20 pro Corazon, 20 pro, pro Scarabon Raid gemaach. Ass ok. War vläit elo herno kee Schein dobäi, mee probéiert mat zwee Accounts. Da kanns de hirechnen, hat ech 80 bis 90 Versich haut gehat fir regional Pokémon ze hunn. Ass dat pas mal. Mir hunn probéiert, mir kréie genuch XP wou mir all Kéiers 5k Erfahrung kréien. Salut Eric oder Kusaka Courinho. Viva Yu-Gi-Oh! A wou ass de Sam ënnerwee? Dee wäert jo nach net ugefaange mat Pokémon spillen. 4, 0 gewonnen. Schiiss dessus. Wéi wëll e sou schéi soen. Also pas mal, pas mal. An éischte géint GZ, also bass MVP aus dem Land. Hues all déi aner verdriwwen. Dat freet een ze héieren. Sam ass beim Coach. Esou schlëmm och gewiescht? Oder ass si dann nach dran zu Miersch am gaang ze spillen? Ech hu gemengt du wärs belsche Meeschter. Ok, deen huet de Kontakt do geschwënn. An d'Spill ass lénks e bëssen hänke bliwwen. Ech weess net ob der dat gesitt hutt, mee da mierkt der datt d'Spill bëssen un d'Schweessele kënnt. Säi Pinguin huet verdriwwen, ok. Ok, et ass gutt, datt een Auto fiert an net mäi Stream kuckt, well dat ass keng gutt Kombinatioun, wann ech Quatsch schwätzen an hie soll seriö Auto fueren. An den nächste Raid gëtt da schonn e Corazon. Da muss ech nach eng Kéier méi drop klicken, oder well eng Attack méi huet, déi gefeelt huet. An dann kucke mer, wéi et viru geet. Gëtt geschwënn 10 Stonne wou mer online sinn, ne? Da kommen déi sauer Stonne fir nach auszehalen. Ech hat, sinn éierlech mat iech, hat gëtt dat Stonn eng Kéier e fuerchtbaren Henker. Ech gemengt, du Punaise, gees hei bal an d'Gette. Komm. Bautsch, weess was, du sëtz just hei, du mëss soss näischt. Also der kënnt wierklech soen, huet deen de ganzen Dag soss näischt gemeet wéi Pokémon Go ze spillen. Jop, huet en. Stream misst flësseg lafen, et ass bësse roueg, ech mengen dat war jo gewosst. Fir mir 12 Stonnen nozekucken wéi ech hei mat den Hänn magesch ronderëm wëschen, muss jo net onbedéngt sinn. Mee mir hunn nach vill Spaass, mir kënnen nach e Schneckbak probéieren erëm. Mir haten een aner schéinen Hit, kucke lo och hei eng Kéier, deen och nach ze catchen an da geet et fir d'Corazon. Ech mengen d'Kamera leeft och, also et ass och e Stresstest fir deng Kamera Eric, se leeft elo scho quasi 10 Stonnen, huet heiansdo e klenge Pixelflacker oder sou dra wann ech mech net ieren, mee dat ass elo näischt tragesches, ech mengen et ass jo keng 100.000 Euro Kamera, da wär et dramatesch. Kucke wann ech hei nach e bësse erofginn, ob mer do deen och nach gesinn. Nëpp, dann maache mer de Corazon Raid dohannen. Och hei eng Kéier just Check ze maachen. Mir hunn nach eng gutt Minutt Zäit. Voilà, just nach déi lescht Entwécklung do ze maachen, dann hu mer dat och ofgeschloss. Sou, kucke mer mol op dat nach eppes gëtt. Also dir mierkt schon, hei gesäit een eng Männercher mol nemmi sou frozen ass d'Spill geschwënn. Dat Spill eng Kéier no puer Stonne muss bis restarten hei quasi. Okay, wat seet de Football? Nach ëmmer 0-0. Kann een allerdéngs kucken, wann ee scho 12 Stonnen Livestream mécht, dann definitiv. Also ech muss d'Hänn bëssen ofwiesselen, well se soss ze midd ginn. An déi eng sinn ze passiv a keng Ahnung, schlofen deelweis schonn, a well ech hei schonn iwwer 10 Stonne geschwë sëtzen. Nees géing ech meng Neel fierwen, mengen ech, wann ech hei sou 12 Stonnen Stream man, ënnerwee selbst ze kucken. Keng Ahnung, ass mir grad an d'Kopp komm, ech weess net firwat. Fänken un Kotsch. Also ee gudden da mam Burger King. Deen häss de awer och den Owend kënne roueg laanscht bréngen, Eric. Ah nee, komm. Eng Kéier eng Woch keen Frittebud, dat ass jo, dat muss och mol eng Kéier sinn, well den den Mo jäizt. Sou, komm. Wat hu mer da lo hei? 3, 2, 1. Et wier jo einfach ze schéi wanns du Corazon, du bass ja ganz schéin am Pink, mee du kéints eng Kéier och schéi blo sinn. An ech lëfte mol eng Kéier fir nach déi lescht zwou Stonnen mol Sauerstoff eranzekréien. Shiny Pfannfi, also Dino, Dino, du mëss gutt Konkurrenz haut. Also deen, fir deen haut am Shiny ze hunn, all Respekt. 43 roueger wéi Lugia an Ho-Oh, mee dat loosse mer de Moment definitiv sinn. Also denk, also ech soen der éierlech, fir dann eng laang Shiny Flaute ze Flaute ze hunn an dann Shiny Pfannfi ze kréien, deen eréischt haut released ginn ass, kann ee sech net beschwéieren. Kucke mer eng Kéier wou mer mat den Eeër dru sinn. Hei hu mer der 5, hei hu mer der 7 gläich, oder 6. Da giff ech soen, mer notze lo déi bësse méi roueg Phas hei. Mer ginn dann een Larvitar sichen. Voilà, da schauen wir mal, gucken, wat mer nach hei hunn an Larvitar. Huet ëmmer e bëssen ze vill. Voilà, da huele mer deen do einfach an dann let's go, dir Dammen an dir Hären. Dat ass dann déi lescht Entwécklung fir haut. Dann hu mer dat ofgeschloss vun den Challenges, wat mer am Fong konnten a wollten ofschléissen. Sou, an da ware mer kuerz gemute, well d'Glacken dobausse gelaut hunn. Et ass eng Mass haut den Owend. An voilà. Ech, Dir hutt et elo vläit scho gesinn. Nee, haut gëtt et den Owend nix méi Gofi bei mir. Ech packen de Wee bis bei de Gofi. Ech sëtze elo hei esou schonn am Stull de ganz Zäit. Deen hei geet just herno nach an d'Bett. Dir hutt elo vläit gesinn, ech hunn schonn e Glécks-Eau gemeet, well et ass elo de Moment, wou mer eis déi 25.000 XP do erof siche ginn op deenen zwee Accounts. Dat heescht hei elo, Dir gesitt riicht 25.100, dat mer dat ofgeschloss hunn. Zack, nach e Sternenstück. An do gesitt der dann, et gëtt verduebelt carrément, hu mer dat och ofgeschloss. Hei kucke mer dann, d'Sylvie kréie mer haut net méi gefaang. Dat do ass wéi gesot Schnupp. An dann hu mer am Fong alles haut hei ofgeschloss, wat mer wollten. Wéi gesot, déi do boykottéieren ech am Fong, soen ech lech ganz éierlech. Mir huelen nach dat doten of. Dat do huele mer och nach of. An hei och, bon, vläit kréie mer nach e Sukune herno, wie weess, dat muss een eng Geschach, dat ass eng Saach vu Chance. Fänke mer nach hei eisen Entei. Mee de Moment fänken ech hei bewosst näischt, well dat si Pokémon, déi brauch ech am Shiny guer net an déi wëll ech och net nach eng Kéier am Shiny hunn. An da sinn ech vläit bëssen dreist, mee et ass och Zäit fir elo Kaddoen opzemaachen. Ech hunn laang genuch dra stoe gehat, datt haut Null Go to opgemeet gëtt. Dat heescht, ech ginn No Go an. Dat heescht, hei gëtt de Kaddo elo opgemaach. An Tschechien ass dat. Dat ginn eng 100 XP. Dat heescht, do kann ech dann den Numm och entfernen, also den Spëtznumm. Dann och den heiten opmaachen. Well ëmgedréint, d'Leit giffen och net op, op deen aner walen. Vill ze vill, Eric. Et war vläit eng domm opzemaachen, well mir hu keng, mir hunn net déi komplett Eeër, gesinn ech grad. Mee bon, dann ass dat bëssen opgefëllt, bëssen Ofwiesslung. Déi do brüten ech dann eng aner Kéier aus. Déi wäert ech hei am Stream elo net méi packen, dann dierft ech just hei um Stull sëtzen. Ech wäert awer da profitéiere fir do eng normal Brutmaschinn awer ze huelen. Da reduzéiere mer dat elo einfach op 7 hei de Moment, wëll ech soen dir éierlech, mir hunn et haut oft genuch probéiert an et ass wierklech näischt, quasi näischt och rausgesprong. Klenge Feeler do fir déi zweet Sue, mee bon, mat den zwee ka mer nach bëssen eppes probéieren. Vläit leeft et do besser, wie weess. Kucke just eng Kéier elo, voilà, déi sinn all dran. Déi schlüpfen dann haut nach, hoffe mer mol. Kucke mer, hei sinn der nach zwee ze kréien. Da maan ech elo nach hei d'Kaddoen op, éier et 7 Auer ass. Hoppla, dat war elo dee falschen. Do wollt ech suchen an an dann 0 go. Den Stein haben wir nach op. Aus Japan dann. Dat leider e bëssen ze fréi opgemaach, mee dat maache mer einfach och elo hei op. Hu mer dat opgemaach, wat mer opmaache konnten haut. Dat heescht, hei hu mer och. Sou, maache mer deen eis Norwegen op an ech giff mech eng kuerz Minutt hei erëm aus verabschieden, mee den Dëngs leeft ab virun hat scho Punkt 7 erëm ready si. Bis gläich. Sou, do sinn ech erëm. Lo konnt sen Dodge lo net mat, Dogge net matkrut. Respektiv sti vläit einfach op der Leitung, kann och sinn. An wann der dobäi bleift, a wann der um 9 nach do sidd, ech giff um Punkt 9 dann vu Level 46 op Level 47 um Haaptaccount nach mech rop levelen, wann dat giff interesséieren. Dat ass dann e Bonus. Am Fong wollt ech dat elo haut net maachen, mee vue dat dat haut bis elo zimlech gutt Zimmlech gutt gelaf ass. Vill Raids haut gemaach. Mam Cheryl och en plus hei Level Up huet dës gutt geklappt. Haten och lech e bësse méi Schwieregkeeten. Et ass ëmmer net sou einfach ëmmer de Fall ze hunn. Et ass och just e Spill fir jiddwereen. Also et ass elo keen keng Prioritéit am Liewen. Sou hei nach zack dat do kënne mer dann ausmaachen de Spitzname. Sorry Cheryl, dat ech lo quasi hei botzen, mee den Bildschirm ass e bëssen verwëscht. Sou, déi do maachen och ni op wéi et ausgesäit. Probéiere mer leit do drënner ze kommen. Jo, komme mer. Da bereede mer eis moralesch op déi lescht Stonn do vir. Respektiv elo misst schonn 7 bis 8 an 8 bis 9. Dat heescht elo kënnt einfach alles mateneen hei nach ka spawnen. Déi lescht zwou Stonnen also kënnt nach wierklech a sech hunn. Ech fänke scho bal un den Hals wéi ze kréien, well ech déi ganz Zäit hei schwätzen oder esou. War elo schonn 12 Stonnen laang mat mir selwer hei deelweis ze schwätzen an voilà. Ups, kucke just hei eng Kéier alles duerch. Oder wann déi Onyxe gläich fort sinn, et ass elo Punkt 7 Auer. Kucken eng Kéier. Kéier checke séier ob do elo keen Dräier-Raid näischt do ass. A lo spawnt wierklech alles mateneen. Dat heescht et ass nach villes méiglech wat mer elo kënne catchen. Déi lescht zwou Stonnen dann vum Go-Fest, pardon vun der Go-Tour, Go-Yoto-Tour, hu mer dat richtegt Wuert, 2022. Kucke mer wat mer an deenen zwou Stonnen hei nach kréien. Wierklech do ass alles, gëtt einfach an den Dëppe gehäit wat nach dran ass. Dat ass elo wierklech sou fir d'Hardcore-Leit déi nach motivéiert sinn iwwerhaapt ze spillen. Voilà, kucke mer de Girafarik da scho mol direkt eis un. Am Fong ass esou den Timing, wanns de lo eréischt ufänks mat spillen, misst an zwou Stonnen och alles bal gefonnt wat de wollts ufänken, enfin wollts fänken oder sou. Da probéieren de Koppel se och eng Kéier. Zemools op den Account ginn halt erëm XL Candies, well do sinn ech jo op Level 40. Freit, du gesäis awer elo wierklech gutt an der Kamera, wann de Moiner dat net sou gesinn, well dat ass eben well do d'Bild aneschters ass, de Background ass aneschters. Nach e Schneck maachen. Elo schéngt et mer esou ze sinn, wann déi e bësse méi am Rauch och era wieren. Wär zimlech cool, dat mer déi elo nach kéinte vläit probéieren ze am Shiny Hunt nei eist Gléck ze probéieren. Komm wéi genau check mer nach eng Kéier. Kann zwar och shiny erëm sinn, aber dann ass et eben sou. Ech muss soen, net nee, wa mer nach ee giffe kréien, ne? An um 19, um 19.06 an um 07 geet um 3 Auer, 3 Auer op. Déi maache mer dann all zwee. Do gi mer eis och elo nach net geschlo. Déi lescht zwou Stonne mol nach alles mat, wat mer kënnen matkréien. An d'Hoffnung gi mer net op, dat awer vläit ee Shiny, sief et Corazon, sief et Scarabon, kéinten haut sammelen. Da wär et wierklech en Highlight. Dat ass dat do, Togetic, jo, huele mer och nach mat. Well ech mech nach ëmmer froen, ob dee shiny ka sinn. Hunn ech herno, wann, oder muer, besser gesot, muer einfach, wann ech e bësse méi Zäit hunn, mech e bëssen duerch den Internet schlau liesen, wat do esou geschriwwe gouf iwwer deen. Ech kucken och hei hu mer wierklech alles ofgesammelt, wat mer ofsammele konnten. Jo, do misste mer nach Sekuene kréien, ech weess net, ob dat elo nach iwwerhaapt funktionéiert. Jo, Sylvie kréie mer net. Ups, kréie mer gläich erëm eng Youtube-Noriicht. Kucken ech schonn hei uewe prett ze sinn, datt mer déi net kréien. Voilà, do hu mer och alles am Fong gemeet, wat mer maache konnten. Sou, dat war de Pokéwaffs. Wat ass dat do? Oh, Scherox, ok. Einfach esou mol e Scherox hei virun der Hausdier, och net schlecht. Ech maache bis 9. Shiny Ladybug, gutt Job, Dino. Ech maache bis 9. Dat sinn 12 Stonnen da, vu moies 9 bis owes 9. Dann ass de Buttek do. Ech weess net, ob der méi si schon am gaangen meng Hänn ofzewiesselen, well déi aner Hand einfach muss ofhänke loossen, dat man déi emol bësse mam Entschlofen alles net sou de Misär mécht. Also du bass och gutt Erik, ech si scho lo iwwer 10 Stonnen online, da frees du mech, mëss de just bis 8? Ech héiere just sech elo scho gepiips an den Ouere, gleef mer dat. An ech hale mech scho komplett schif. Et soll een net de ganzen Dag um Handy hänken, respektiv um Tablet. Mee bon, klengen Challenge fir mech. Ech weess net, wéi nennen een 12 Stonnen? Et ass kee Marathon, et ass, keng Ahnung, et ass iergendeppes. Also jo, och de Gio hat haut säin Optrëtt. Kuck, géint 15:15 d'Auerzäit, do ass hien duerch de Bildschirm gelaf. Einfach Songeen duerch deng Kamera, et war him egal, hie wollt och Youtube-Minutte sammelen. 1906 war et dann, okay. Hothut nach probéieren. Sou géint 15, 15 muss de ëm déi Zäit kucken. Schécken iech eng Kéier herno genau den de Clip oder sou. Och e geet hei sou riiter duerch an ech hale sou d'Hand mat bäi, et ass him egal. Also hee wollt och Minutten, mä bon, hee wëll och bëssen Opmerksamkeet kréien, wann ech schonn de ganzen Dag just op d'Handy kucken. Ass och net gesond fir d'Kaz. Mee dat hei si jo Ausnahmedeeg. Den, den Dino hat matkritt, de Moie war dat och schonn eng Kéier de Fall. Dann ass 1907 an dann ass emol de Scarabon gespawnt. Ja, also ech hat Schwieregkeete well ech heiansdo sou, also et war heiansdo schonn hefteg déi Erik. Ech hu schonn um Kanner och gefaart momenterweis. Sou, a mat deem hei ginn ech da lo schonn an den éischte Scarabomate, deen doten. An hei lauere mer nach e bëssen of, wa se kënne kréien. Et ass, weess de, ech sinn ëmmer esou am Gaang an du weess, hei ass d'Kamera, weess de, wann ech eng Kéier ze vill auswäichen, dann hunn ech e Schlamassel. Se ass nach ok, also se leeft jo nach, du gesäis meng Hänn, déi sinn och nach all drun, do ass och näischt geschitt. Naja, Storage ass gutt, dass de dee mol hues. An hunn elo e bësse Chance hei mat den Dire Wraiths, dat mer nach e puer hei ofkréien. Notze mer d'Zäit produktiv a mir healen eis op. Respektiv hu mer virdru scho gemeet, wéi et ausgesäit. Vläit hei um Account nach net. Uff, jo, do hu mer genuch ze dinn nach. Naja, also de Kapp hänkt awer scho schif, gleeft mer et. D'Middegkeet ass scho do. Ech weess net, 12 Stonnen um Stéck warten, et ass kee Marathon. Ech kéint, kéint schon Hardcore-Modus nennen. An dann nach déi zwee Despotaren. mer d'Zäit hei gutt investéiert. Sou, gi mer an de Kampf erëm eran géint d'Skaraborn. An herno ziele mer, wéivill mer där haut gemeet hunn a kee Shiny krut. Ech weess net Eric, ob s de heiansdo Kritik hues, mee huet heiansdo esou Strécherweis dran. Ech weess net, ob einfach d'Kamera e bëssen, bah natierlech, da kanns de och méi esou quasi iwwerhëtzen, soen ech emol. Mee bon, de Tableau hält, den Handy ass nach do, ech kucke just eng Kéier den Handy, wéivill. 66 Prozent misste mer hikréien. Maache mer nach bis 50 an dann hätten ech och e bëssen um Stroum. An hei si mer bei 94 Prozent, do brauch ech haut net méi opzelueden. Mee bon, et ass eng fir 50 Euro ass d'Qualitéit top, déi erkennt alles. Ech kucke mëttlerweil dat ech dohinner op mäin Ecran kucken amplaz hei erof. Sou, 3, 2, 1 erëm den Checking. Wann déi herno soen, et géif ee keng Shinies kréien. Da laachen ech awer. Hu mer nach hei een Remoraid. Dee kucke mer nach ze huelen. Dann, wou ass nach een? Nach zweemol Scaraball, okay. Nee, hei ass een Account, also ech hunn zwee Accounts. Hei ass mäin Gmail an hei ass mäin Pokémon Pokéclub Account. Also ech hunn zwee, mëttlerweil zwee Accounts schonn. Wisou? Dat war eben d'Corona-Zäit, wou s de net méi vill Leit dech gesinn hues. Hunn ech mol d'Decisioun geholl, komm ech maachen elo einfach carrément dann zwee Accounts, dat ech eben esou kann fir mech och a Rou spillen ouni d'Leit d'Leit ze nerven. Sou, leider do net méi dru komm. Ech kucken eng Kéier ob mer vläicht, nee dat geet leider net méi, nach de Kaputzi do maachen, allez hop. Also mir spillen awer simultan op zwee verschiddenen Accounts, also dat ass schonn, een Account wär scho méi simpel. Da gi ech soen, mir maachen elo mol deen do ënnen am Duerf erëm. Déi Cognitos ass och zimlech roueg ginn, hunn ech d'Impressioun. Also do, ech weess net, wéi bei dir ass, Dino, mee déi spawnen jo bal iwwerhaapt net méi, hein? am Shiny deen. A wann s de mer sees, déi häss de elo am Shiny krut, da ginn ech awer geckeg. Et goufen der puer, mee ech hunn d'Impressioun, an der Zäit war dat och méi déi aner Go Tour Events oder Kont, also Go Fester waren dat ëmmer éischter. Mee bon, ech beschwéiere mech net, well esou vill Incognitos, et gëtt souwisou enges Daags en extra Incognito-Event dofir gemeet. An ech maache schonn de Kabel erëm esou lues prett fir eise Router. Duesen Uhr am Shiny. Ok, awer elo net haut. Déi war vu lescht Kéier wahrscheinlech, oder? So, 63 Prozent. Ech wëll awer net ënner 50 goen, net dat eng Kéier méi séier an Akku eidel geet. Wéi gesot, dat ass mäi Router, dee soll haut net ausgoen. Wat ech just, wat ech just mierken ass, well ech hei sou drop klicken, Erik, ass d'Kamera déi ëmmer mat, mat rofgeet, also se wackelt. Mä bon, dat ass, do sinn ech halt vläicht elo ze abrupt. Oder mee dat ass bei mir de Fall, einfach no 12 Stonnen hei, ja mëttlerweil 10 an eng hallef Stonn wou ech hei sëtzen. Ech benotze mol einfach hei en aner Fanger fir e bëssen Ofwiesslung ze kréien. Bëssen Training ze hu, keng Ahnung. Fanger ofwiesseln, bëssen sou. Vum leschten Event huet, yes. Also ass elo kee méi hei do. Da gi mer halt schonn an deen nächsten eran. An der Zäit fänken ech schonn nach e Scharnéierer. Aus de Scharnéierer well net, dann ass et eben esou. Kucken wat elo nach hei gespawnt ass. Mehltank. Ups, esou eng genau wollt ech net hunn. Dat sinn eis Gackelcher. Do leeft elo näischt méi. Bon, mir hunn et probéiert. Zesummegerechent bal 100 Eeër haut opgemaach. Sorten soss nach eng Kéier. Nëpp, dat ass deen aktuelle leschten Dräierrate, dee mer hunn fir dës Auerzäit. An dann kucke mussen eis op d'Fänken nach ze fokusséieren. Mir hunn mat awer erëm probéiert, probéiert a probéiert. An wann et leider net gëtt, nix gëtt, dann ass et eben esou. Wësst der, déi deemools déi Inkognito-Ruinen, ech hunn se alleguer gesammelt, deemools wéi ech kleng war. Do ass déi Musek aus deenen Höhlen, dofir erënneren ech mech grad drun. An haut géif ech et net nach eng Kéier maachen, wéi an Gen 4 vergiess et. Ech hunn einfach net méi déi Zäit dofir. Ech hunn awer Zäit fir 12 Stonne Pokémon Go mat iech ze spillen hei. Ah, ëm Gottes Wëllen. Mee do sinn 3, 4 Wochen drop gaang an der Zäit, gell, dat kanns de kengem zielen. Hei ass elo en eemolegt Event erëm an dann ass bis Juni, Juli erëm roueg, bis dat déi Go, Go-Fest kënnt. An ech géif scho behaapten, Go-Fest kanns de als kleng Telgrupp eppes zesummen organiséieren, fir iech sou zesummen hinzefueren an voilà, mateneen ze spillen. Hat ech scho kee Rauch méi? Dach, Rauch hunn ech nach. Dat ass, wat feelt elo nach? Modul a sou, ma bon, ech gesi scho Männecher, dat ass ok. Hat gemengt, et feelt eppes. Jo, dat war d'Déngens virdrun, lénks hier. Ok, Megani aus dem Rauch, wisou net? Dat ass ok. Dat ginn XL Candies, ne? 3 Stéck an 22 Andivi-Bonbons. Du flo hei mol och mat. Mir huelen einfach dat wat mer kréien, einfach nach e bëssen Excel Candies haben, och wa mer elo näischt direkt domat mussen ufänken, soen ech mol. Okay, so ech bësse den ale Capoeira, den huele mer eis do. Sou, do gesäit Capoeira normal aus. An do ass en, e Shiny Visor um zweeten Account. Schéi giel, schéin hell, ass schéin hell Moment hei. An den aner war leider net shiny, mee bon, erëm eng Kéier shiny hei zur Ofwiesslung. Ups, gëtt bëssen awer dürr wanns de bal eng Stonn kee Shiny zitts. Natierlech hu mer och vill Raids elo probéiert an et ass erëm leider näischt ginn. Mee do ass en dann, den nächste Shiny. Ech benotze lo mol Hyperball fir déi bëssen och lass ze ginn. An nach en Hoothoot. Oh, dat war leider nix. Also Hoothoot, ech weess net wéi et bei dir ass, Dylan, do musse mer nach drop waarden. Okay, Balderfisch, interessant, dat mer deen och eng Kéier kréien. Hat ech geduecht, dat deen aus dem Rauch kënnt. Bal guer net, dat war och een, woubäi ass deen elo Gen Generatioun 2, ech weess et grad guer net méi, well ech esou broken sinn. Ech menge schonn an erënnern ze hunn, et ass déi eréischt Gen 3 komm. Muss awer Gen 2 si, soss kéint en hei net spawnen. An ech han es jo vergiess einfach d'Deeër Katalysator, d'Deeërmaschinn, d'Brutmaschinn ze man. Ei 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 ei. Gëtt nach eng haart Noss bis de Schluss ze packen. Miltank, ech weess och net ob ech déi elo hei kréien am Tunnel. Ja, wing wou ing genau hënnert do leider. Also do, do mierks dann am Roll vu Pokémon Go spawnen einfach aneneen. An ech schraue mer elo mol einfach dertëscht. Ech kucke schonn op déi zwou Handye well ech net méi weess wou spawnt elo wat. Also ech mierke momentan selwer kann e gudden Henker hunn. Gëtt nach eng eng an eng hallef Stonn gëtt nach laange Futtballsmatch eng nach 90 Minutten dat dat ne. Oh, komm, mir kucken de Karl Mox eng Kéier op den zwee Accounts, deen, deen mol wech ze kréien do. Da sinn ech gespaant, wat en Dënschden oder esou annoncéiert gëtt, ob mer do e Johto Mini-Event awer kréie vu 4, 5 Deeg. Leschte war et fir d'Kanto Tour, esou wou mer e bësse esou e Backup hunn. Ech gesinn do waren och aner Leit, déi hunn ech haut an d'Arena do gesat. Okay, vun enger Minutt awer eréischt. Komm mir probéieren de Golbert do ze klicken. Jep, hu mer hikrut. Do kréie mer et och hin um zweeten Account. Ass net sou einfach fir géint déi Rocket Dudes ëmmer sech do laanscht ze schmuggelen, well soss musse si jo klicken, da misst de géint se kämpfen an alles. Dofir ass net sou evident wann déi do stinn. Kucke mer wat eis Dackelcher soen. 0,2, dat heescht do leeë mer och nach eng Kéier e bëssen ze Beruffsschloss an dat e puer spawnen. Ok, wa mer dovunner schwätzen, ne? Voilà, kucke mer mol déi 9 Stéck hei ze maachen. Vläit elo mol endlech ee Shiny derbäi ass. E Pichu. Ech hunn nach ni esou vill Eeër an engem Event gebrütet wéi haut. Ech bal 200 Eeër haut gemaach, ja, zesummegerechent an null, wierklech null Shiny. A jo, ech nächst och iergendeng Dommheet brüten an da kréien ech erëm Shiny, ech weess net, iergend esou Trash. Dat ass schonn hefteg. An dat se esou Reklamm maachen, d'Eeër, d'Leit lackele fir d'Eeër ze brüten. Da bedenken ech jo wierklech jo an déi, déi Eeërkëschten do investéiert. Kuckt iech dat einfach un, ausgebrütet, da maache mer Alter null. Hei hunn ech 45 Eeër ausgebrütet. Haut. A kee Shiny. Also et fillt sech wéi 200 un. Ech kucke mol einfach ausgebrütet. An dann an Alter 0. Dat heescht mir hu bal, mir hunn 90 bal Eeër ausgebrütet haut an net ee Shiny dobäi. Kuckt iech dat einfach sou eng Kei un, dat ass schon, dat ass richteg traureg. Mee bon, et war, et war gewosst, et gëtt net einfach mat deenen Eeër-Pokémon, nennt se mol, fir net Baby-Pokémon ze nennen. Mee mir hunn et probéiert, a wann s de bal 90 Versich has an net ee Shiny, vu mär aus hätt och kënnen Derpy sinn. Mee dat ass fir mech de Beweis, dat ech och an Zukunft net bäi esou Events op déi Eeër vill wäert goen, dat et wierklech eng Upside. Denn ech hunn se hei haut haut bewosst an de Fokus eng Kéier fir mech wollt stellen, fir et einfach ze testen, fir mäi Gléck ze testen an dir gesitt d'Resultat, 0 vun 90 wat déi Shinies ugeet. Ech hätt natierlech kënnen och vill op den Tour goen, dann hätt ech der méi ausgebrütet, mee voilà. Hei spawnt dann nach einfach mol de Quaxo op zweeten Account. Sou, Larvitar, dee wollte mer elo net. De Panzaeron klicken ech aus bewosstem net u, well dee gären am Shiny ka sinn, well do ass d'Chance 1 zu 15, 1 zu 25. An déi nächst Stonn wäerte mer hei, déi nächst 20 Minutte wäerte mer net vill ze réiden hunn. Oh Dino, du gefäls mer. Corazon, wait, do maache mer gäre mat. Ouni e Wuert ze soen, einfach hie weess dat ech oppassen. Da kucke mer mol ob dat vläit e Glücksbringer ass. Dat jo wéinst ee vun eis zwee haut e Shiny géif kréien, Dino, Corazon oder Scarab, an einfach näischt och do ass hefteg. Jo, du frees scho wéi, du si scho dran, et hues de eng Ahnung. Dat ass e Fro un dech, Dino, Bass du motivéiert, wann eng Kéier eng Go-Fest an Dortmund géif annoncéiert ginn? Dëst Joer vläit, wie weess. Go-Fest heescht dat jo, fir eng Kéier op Dortmund ze tuckeren. Bon, et ass eng eescht gemengte Fro, et gëtt schwéier, wëlls de ab. Well ech weess, ab Mäerz bléist aner Wand bei dir, da bass de jo unter der Haube, seet ee jo schéin op Däitsch. Wann dat nach eng Kéier kënnt, well ech weess, et gëtt elo eng Safari-Zone gëtt zu zu Sevilla scho gemeet. Dat heescht, do komme scho rëm Events awer no, no an no, lues a lues awer sécher. Mee Sevilla ass mir perséinlech ze wäit. Ech wëll schonn hei eppes mam Auto als éischt a scho guer näischt mam Fliger an fir op Sevilla mam Auto ze fueren, nee, sorry. Sevilla ass, dat muss ech herno nokucken, erënner mech eng Kéier nach, déi ass elo viru e puer Deeg eréischt annoncéiert ginn. Dat wär fir dech, bon du bass jo heiansdo a Portugal och schonn. gefuer sech mam Auto, dat wär fir dech och nach interessant sécher vun der Distanz hier, mee ech selwer passen do, well dat ass mer ze wäit. Haaptsächlech klimperen nach virun an 't ass schonn eriwwer. Misst am Mee sinn, wann ech mech net ieren. Steet et net souguer den Neuigkeiten am Spill? Nee. Oder ass et dat do? Nee, dat ass dat net. Da kënnten eng Kéier extra, dat wär elo im Nachhinein eng Kéier annoncéiert ginn. Ech mengen, se wëssen och, se hätt elo iwwerdriwwen, fir dat elo nach eng Kéier ze annoncéieren. Dertëscht wär ze hefteg ginn. Da hätten d'Leit elo d'Go-Tour net méi gespillt an se hätten einfach op Sevilla just gewaart. Du weess, wéi d'Leit liesen, d'Halschent net. Kanns net maachen. Ah jo, mir hat schon eppes vergiess, Farbibel. Da kënne mer jo elo nach déi lescht Stonn hei probéieren mam Farbibel, sou gutt et geet. Just wéi oft dee spawnt, op dee just eng Kéier ze kréien, also zwee, dräi Mol. Dat kann mer déi jo eng Kéier am Shiny, dat wär schon esou Schleckerbisse, soen ech mol einfach, deen am Shiny ze kréien. Heen och d'Amiplex guer net gespawnt, dat ganzt Event. Hefteg, also just eng, ech hat mer do och méi erhofft. Mee bon, du kanns net alles hunn am Spill. Fir dat mer 9 Stonnen, also 12 Stonnen Event hei waren zimmlech ok. Wat mech just muss kritiséieren ass wierklech déi Trainerkämpf do. Dat huet mech guer net interesséiert, dat hat mech scho lescht Joer net interesséiert. Ech weess net firwat se dat ëmmer probéieren nach do eranzeknüppen. Mee voilà, Farbigel wollt ech kucken. Dat heescht mer spillen, dann maachen ech Schnappschuss. Beschten ofwiesselnd. Voilà. Wéi oft den Schnappschuss gëtt. Wou ass se elo? Ah do ass se. Huet bëssen Henker gehat. Dann och hei nach eng Kéier de Spaass. Den hat mer komplett vergiess, de Monni Fabi, gell? Du Miesel hat och kënne méi spawnen, bon, de Miesel ass keen Interesse dat dee spawnt, well et ass einfach eng eng null Entwécklungszene. Bréngt näischt fir do Candies ze sammelen. Och wéi d'Amieplex, vläit och wann eng Johto-Event spawnt déi e bësse méi, ech hoffen et jo. Mee bon, d'Amieplex ass éischter ëmmer fir Chrëschtdag wou se déi erausbréngen mat sengem beknacktenen Hörner, also net Hörner, mat Chrëschtdagsbulle ronderëm den Hals oder sou. 5 oder 10 ze gutt do, wie weess et. Mat de Farbigelen. Mir maachen se mol, vläit hu mer do och eng Kéier Chance, well déi sinn och heiss begehrt. An hei gëtt en nëmme ugewisen, dat ass scho e bësse konfus. Also onbedéngt Dino, denk och do drun, maach elo nach déi Farbigelen. Déi si soss esou schwéier ze kréien an a wann s de se kriss, si se net am Shiny disponibel aktuell. Déi hale se sech ëmmer just fir speziell Events op, wéi genau wéi dat hei. Ech hu schonn ee, mee ech probéieren trotzdem nach se nach heiss begehrt fir ze tauschen. Do gëtt de mer net ugewisen, lénks an ech weess net, ob dat och erkenne kënnt. Och nach e schönen Cyan hei an der Nuecht. Bëssen iwwer déi lénks Säit maan ech mam Artara erëm eng Foto, riets dann fänken ech den Cyan an, also dach den Cyan emol. Ech mengen et misst elo finito si mam Fabio, dat heescht mir hate 5 mol eng Chance. Jo do kënnt kee méi, dat heescht 5 mol konnt e säi Gléck probéieren, soe mer mol 8 mol einfach. Ah 5 bis 10, ech hu lo net matgezielt, mee dat ass och scho wéineg. Wann s de wierklech och e shiny Fabio haut gezunn hues, bass de lucky. Mee dat schingt et gewiescht ze sinn. Dat heescht 5 op de Kapp hat mer do ze gutt, ausser ech hunn eppes falsch gemeet. Ech weess et net, et kann ëmmer alles méiglech sinn. Deen hunn ech och schonn bei England, bei Amerikaner gesinn, dat e Shiny ass. Respektiv bei Australier, d'Amerikaner hu no eis gespillt, dat ka guer net stëmmen, déi Ausso. Jo, da sinn awer erëm Leit am Park den Owend gechillt ënnerwee. Okay, okay. Ja, das ist, das ist ziemlich roueg, mee das ass wierklech de Problem, well déi ëmmer nëmmen eng Stonn unhalen, déi Noppen do, oder? An wa mer vun enger Stonn schwätzen, mir ginn da lo gläich an 8 Minutten an déi lescht Stonn hei eran. Ah, déi 3 Auer ass lo roueg an ech weess net, ob ech nach eng Kéier soll ech probéiere fir déi ze maachen. Ech kucke just op d'Eeër, jo do misst ech vläicht och nach Eeër erëm sammelen. Ah, salut Steve, jo déi Motivatioun brauch ech fir déi lescht Stonn. D'Glidder, et deet alles gutt wéi, d'Genéck ass wuertwiertlech am Aarsch, kann ee soen, oder op Lëtzebuergesch gesot, esou schéin wéi dat ëmmer seet, an et hänkt ee schonn hei schif a kromm. Mee bon, mir sinn nach ëmmer live, anerer packe keng Stonn ze livestreamen, an voilà. Kucke mer nach wat eis déi lescht Stonn hei esou erwaart, ob mer do net nach iwwerrascht gi vum Spill. Oder nach aner Saachen erliewen hei. Welcome back. Erreecht, dat gesäis de zum Schluss um deng Auer maachen ech de Fazit. Mee wierklech schéi Saache, cool Momenter. Du hues verpasst dat eng Kaz duerch de Stream mol hei am Verleef, dat mer e puer Shinies gefonnt hunn, déi mer jo scho bal zwee, dräi Joer sichen. An voilà, generell kann ee soen, e Succès dat Ganzt. An wann een dovunner schwätzt, deen doten hunn ech och joerelaang gesicht an et ass haut mäin zweete schonn. Dat heescht, ech kann déi an Mega och am Shiny entwéckelen. Hunn ech déi Famill komplett. Punkt. Bah, ech héieren d'Glacke dobaussen, ech hat elo gesot Punkt um 8 Auer. Mee bon, deen hu mer dann och erëm, de Shiny Yanba. Fir d'zweet haut. An dat war och wierklech een, dee wollt ech haut onbedéngt kréien, well ech schonn éiweg no deem gesicht an fir d'Frecken net krut. Ëmmer wann deen fir d'Events annoncéiert gouf, all Kéiers de Kapp gerëselt, dat ech erëm net krut hunn. Oder wann en zum Beispill zu Colmer am Park éiweg als An deem Nascht do ass, wat ass en Nascht? En Nascht ass einfach, dir gesitt hei déi, do gesitt der jo déi, déi däischter Felder, dat do, do kann en Nascht sinn da vu Pokémon. An dann ass zwou Woche laang zum Beispill Yanma, deen do méi oft spawnt, oder zweemol en Onix, also zwou Woche laang en Onix, a wat hu mer soss nach gehat? Potrot ass och eng laang Zäit do gespawnt oder sou. Et sinn halt sou, sou Dormeten, déi kënne spawnen. Sichler hat mer zwou Woche laang, do ass all Mënsch op Colmar gefuer komm, huet och säi Shiny schonn do gesammelt. Dat sinn halt ëmmer esou déi Parken, esou fir sinn déi beléifter a Pokémon Go, well do dann. sou Naschter vu Pokémon ze fanne sinn. Dat Nascht-Feature gëtt mengen ech och an der Gen 4 e bëssen. An um Punkt 8 Auer kréie mer nach awer en Dräier, Dräierer Raid dohannen. Dino, wëlls de matman oder sees de du kucks just nach zu zu Déifferdeng, Diddeleng an dengem Eck? Ja ja, also et war haut, et war goldschlëmm, Steve, also do si vill Pokémons mer déi ronderëm gelaf si, Scherox sinn hei och, Anton, Raikou, Suicune hu sech och blécke gelooss, e Pinguin war lo net dobäi, dir Eric. Mee voilà. Och e Miltank hei eng Kéier. Voilà, also d'Gaart ass voll mat Pokémon, du sees et Eric. Mee dat geet masseg duer fir 12 Stonnen um Stéck ze spillen. Méi brauchs de net. Ech kéint natierlech och op Tour goen, dat maan ech am Summer en bëssen, mee dat hei ass fir fir eng no enger haarder Aarbechtswoch genau dat richtegt, well wann am Summer, voilà, um Punkt 8 Auer invitéieren ech dech dann, well um am Summer wäert ech mer een, zwou Deeg virdru Congé huelen, soubal dat Event stattfënnt. Wann den Datum bekannt ass, an wéi zum Beispill bis gëschter hunn ech bis 6, 7 Auer um Büro misse schaffen, wëll ech do alt déi 8 Permanence hat, da bass de midd, muss samsdes moies nach alles mol hei preparéieren, well s de d'Hallschent der Woch erëm net gemaach krut hues, an dir wësst jo wéi dat ganzt Liewen dann op eng Kéier aus der Oder geet. Also ech sinn hei wierklech och e Musekman, ech hunn Dommheete gemeet, also du gesäis meng kleng Hännercher haut, ech kann och de ganz Zäit Winke Winke maachen oder esou, mee sou spills de als Pokémon Go, ne? Dat ass eben den d'Saach bei der den Trick bei der Saach haut gewiescht, Dir hutt meng Hänn kënnen analyséieren. Si se geheegt, si se gefleegt, dat kënnt Dir entscheeden. Mee wéi soll ech soss spillen? Also Sephora, vläit schreift ee mech jo herno un no 12 Stonnen hei, meng Hänn brauchen eng eng Dëngens. Ech hu jo gesot, am Gaang nächst nächst Kéier gi se gefierft oder keng Ahnung. Mee sou spills halt Pokémon Go, et ass eben e Mobile Game, wat s de sou spills, ech kann et net änneren. Voilà, et ass 8 Auer. Dat heescht, Dino, wann s du nach ëmmer motivéiert bass, schreif mer, dass de do bass. Da géif den Invite schonn direkt kommen. Maache just nach en Hut hei séier. Also ech hunn zwee Accounts, dat hei ass mäin Haaptaccount, dat do ass, dat do ass eben mäin zweeten Account. An ech hunn eben, et gëtt jo Gold a Sëlwer, kann ech dat Kéier séier hei ablenden. An ech hunn eben déi zwou Variatioune fir iech haut da ausgewielt. An duerfir och zwee Accounts, dat ech näischt verpassen, dat ech iech e bëssen d'Differenze ka weisen. Mir kënnen jo verglachen, Battle hei souzesoen hunn ech e bëssen. Déi éischt Stonn packen ech och nach, seet d'Lena. Jo, effektiv. An dat ass eben d'Idee hannendru, wisou ech mat zwee Accounts spillen. Sponsored by Goofy, kann ee sou soen. Wann deen emol elo nach äntwert, da giff ech jo fir de Corazon Palfus Scarabamboid inviten. Dat kann een tauschen, wann ee sou d'Saachen nieweneen huet, kann een tauschen. Et ass eng Distanz vun e puer Meter, wou dat geet. Mee et geet elo net zum Beispill, wann s du, ech weess net, zu Diddeleng wunns an ech wunnen zu Colmer, dat geet zum Beispill net. Et muss schonn an engem Ëmkrees vun 150 Meter, 200 Meter muss e sech befannen. Ech kéint mam Nopeschhaus kéint ech warscheinlech just nach vläit tauschen, wann et géif goen. Mä dat wär dat eenzegt, wat nach sou just géif do goen. Mee amplaz just engem Account spillen ech mat zwee. Soll een vläit och net ëmmer maachen. Dat ass och vläit net dat richtegt. Ech weess, datt e puer Leit dat haten, mee dat ass alt meng Manéier, wou ech gesot hunn, mir probéieren dat eng, ja ech hu lo d'Beispill ginn, einfach eng eng grouss Distanz. Mir hätten och kënne soen, ech wunnen zu Oder du wunns zu, zu, zu Léiler do uewen an ech wunnen dann zu Rëmeleng, wann ech dat. Dat ass einfach elo e Beispill, utopescht Beispill gewiescht. Ech streamen elo schonn déi eeleft Stonn sinn ech. Do kënnt alt heiansdo sou komesch Sätz eraus. Deet mer leed, ech wollt dech nëmmen mat hei an d'Dëppe geheien, mee et ass einfach sou, ech hätt och elo kënne soen Rouspert an Stengefort, mee dat wär elo nach distanzméisseg net dat Grousst. Dat ass, ech hoffen du verstees wat ech dorop eraus wollt. Also wann s de Froe stells, et kënnen heiansdo topesch Äntwerte kommen, well een 12 Stonnen um Stéck hei sëtzt. Ech maache mol einfach dee Meme-Saz, dat hei déi 15 Joer, ech weess net, ob een dat elo gesäit, hei déi 15 Joer do, dat dat ass scho erëm esou e Rekordmoment fir mech. Déi lescht Stonn also elo, ween nach dru bleift, dee kritt och nach de Level Up herno zum Schluss. An dann hoffen ech wierklech, dat Ganzt huet iech hei gefall. Et ass eppes, et sinn net nëmmen 12 Stonne gewiescht, och vill Opwand virdrun, och déi Recherchen, déi ech gemeet hu fir den een Chat natierlech da e bësse lo méi roueg, wat do d'Schreiwen ugaangen ass. Den Highlight war Knoppers, dem Joe seng Ausso, mee ech weess, verschidde Leit hu keng Zäit, verschidde Leit spille Pokémon Go e bësse méi fir Fun. Mir hunn awer vill Raids gemaach. Vun dohier kucke mer mol wat elo nach hei mam Scarab an esou leeft. Wäert elo ee vun de leschte Raids sinn déi mer maachen, well 5er Raids ginn ech elo a keng méi eran. An ech mengen do kann d'Dino a confirméieren, hu mer der genuch gemeet a fir d'Kazentrio musse mer elo net direkt haut nach der maachen. Du has jo den Entei has der puer gemeet mat dengem Noper wéi s de mer erzielt has Dino. D'Cheryl war virdrunner, bah et war war am TL Discord, ass kee Problem, muss hei net d'ganz Zäit nokucken an nolauschteren mengem Quatsch deen ech hei zielen. War war lescht Kéier méi méi aktiv, war natierlech deemools war och e Raid Weekend ugekënnegt. Ech hat och bëssen ugedeit dat haut lo, also haut déi 12 Stonn wäerten net d'Raids am Mëttelpunkt stinn a wann dann ass just fir déi 3 Raids wou ech da ëmmer Hanten an vläit e Shiny wollt kréien, mee dat bis elo nach net gelong ass. Mee voilà, et ass eben méi drëms gaangen haut ze catchen. Ja ja, mat deene Zeigefanger, also et sinn och Leit déi spille sou Pokémon Go dann, just dass de weess. Esou geet dat schonn de ganzen Dag hei, sou tratatatat. Bon, dat Geräisch man ech léiwer net, dat ass e bëssen de Moment an den aktuellen Zäite e bëssen donieft, soen ech mol ganz éierlech. Sou, dann soen ech Merci Dino fir d'Matmaache erëm fir den High Rate an da kucke mer wat dobäi erauskomm ass. Nix, nada, niente. An déi dat dann. Ziegefange hues du gelies. Äh, do wëll ee mam Ziege erëm spillen anscheinend. Dat ass ok. Schön un Dino, bei dir war och en Satz mit X, das war nix. Oh komm mir probéieren nach eng Kéier Quick an Iron ze drécken. Ech weess och Leit wéi de Spilletrend déi wollten haut vill Sneebelen hunten. Ech weess net op dee vill glécklech war well vill Sneebele gouf et hei elo zum Beispill och net an deem heiten Event. Wann een dovunner schwätzt, do spawnt awer nach een. 300 Pokémon bal haut gefaang, ha? Mä bon, dat mat den de Biller maache mer herno. Wollt dat just eng Kéier checken, mat 4 Stäre Gedöns. Voilà, hei Impergato, gesitt der et hei virun menger Hausdier steet deen einfach mech hei sou ugekuckt an dee muss mer elo onbedéngt emol hei ewech kréien, ha? Kréie mer en an d'Flucht? Also dat war kee Rauch, dat war einfach Spawn. Lo sinn ech well ech och elo hei en Impergator. Ok, also gesäis de mol Steve an an och déi aner déi nach am Stream sinn. Steve hunn ech e bëssen am Mëttelpunkt, well deen elo no ëm eréischt fir déi Primetime fir déi lescht Stonn hei kënnt. Och sou wëll Déiere sinn hei ronderëm mäin Haus hei heiheem zu Colmer an dofir muss ech hei Pokémon Go spillen fir déi hei vum Haus ewech ze halen. Sou, nach eng Kéier hei ee Lokmodul. Awer elo dat lescht fir haut. An ech mierken, voilà, um 20:12 ass nach een, an ech mierken, d'Musek ass elo ausgaangen. Da kritt der elo awer nach eng Kéier Musek. Also, wéi soll ech soen, Eric, du kucks och jo déi ganz Zäit no, mee wann, wann een nei elo nach déi lescht Stonn hei eragerupst kënnt, voilà, dee muss sécher sinn. Also, wann s de wëlls laachen, Steve, dat ass eng Arena, ne? The Castle of Colmerberg, weist ech eng Kéier. Sou gesäit dat aus am Spill. Voilà. Kucke souwisou lo just Insideren no, déi meescht wësse wou ech hausen. An déi ass einfach sou op der Strooss parkéiert. Déi war fréier do, do op engem Punkt. Do hunn d'Leit se dann, wéi wéi konnt d'Pokéstops réckelen, well se sinn no vir réckelen fir an déi Arena ze kommen. Well soss hues de missen hei hannert laanscht d'Kierch goen, fir do an déi Arena eranzekommen. Dat war, dat ass gëttlech gewiescht, déi Zäit. Einfach fir de Kapp ze rëselen. Also an zwou Minutte wär erëm e Raid deen of en Dräier Raid wanns de nach wëlls. Bass awer och net méi forcéiert. Mä bon ech soe mer wa mer elo net probéiere wéini dann? Vläit kréie mer jo last minute shiny da wäre mer belount ginn a wann net ass och kee Weltuntergang wéi gesot. Souguer de Mister Goofy huet e Pokéstop, Eric, ne? Also géif ech am Fong lounen fir dech och, fir dech emol erëm an de Mëttelpunkt hei ze setzen. Hat och en, eng Idee fir dech fir Pokémon Go unzefänken, ne? Wëll ech just einfach mol sou erwähnt hunn. Ok, Gino well elo nach matmaachen, dann a gutt enger Minutt kriss den Invite, du gesäis jo wéi den Invite kënnt. Déi lescht 45 Minutten da gläich schonn. Also da geet et séier, déi Stonn. Also fir am déi, déi Mëttelpunkt aus war net béis gemengt fir déi aner Leit. Et ass einfach, wann een nei erakënnt, kuck ech deen nach hei ze halen. Dee war och laang genuch do, zemools d'Lena war laang do, de Sam war do, den Nick war do, de Lars war do, Dino, muss ech näischt soen, dee war haut MVP, vill Raids matgemaach, ganz vill Raids. Ech scrollen elo derduerch. Dann hat mer nach e puer Randoms dobäi. Di Stefano dee gejoint war. Ziege hat ech erwähnt, Nick hat ech erwähnt. Loris war och kuerz do. Da gi mer schon vill, also Noriichten duerfir gi mer och schon net ugewisen, souvill ass haut geschriwwe ginn. Du kanns jo nach matmaachen, Lena, wann s de nach e Fernraid-Pass hues, dann, wann s de am Spill bass. Dann so mer Bescheed, da kanns de och Sakura so matmachen. So mer just wann s du am Spill bass, den Dino weess ech souwisou dat deen am prett ass, an Dino wann d'Lena elo deen am bloe kritt, dann hu mer alles falsch gemaach. Also dass, bon, et ass elo Scaraborn. Dat heescht du kanns matmaachen Lena, bass bass dran, dat heescht elo giff dann den Invite Invite kommen, den Invite, mäi Lëtzebuergesch grad Hilf. Dann muss ech just dech nach fannen. Sen dran, Dino ass och dran. Ma da kriss de gläich en Invite. Muss just dee bloe Pass do hunn, deen s de jo elo gesinn hues. An da maache mer hei, huele mer den Desaurier. An dann och mol hei deen aner brauch Lena aka Butter. Sou, dann ass den Invite raus. Da misst e gläich dra sinn. Ken Whiteling ass dran, jo. Dino, an da misst hei schonn der véierten, misst d'Lena da sinn. Voilà, do ass et dann. Also hatt da lo eng Kéier. Ech mengen ech maachen zur Celebratioun e Höhe mat. Ech verstinn dat elo grad net. Wëlls du och nach matspillen? Oder war dat Kakpu? Oder wéi ass dat? Wéi ass däin Numm, Nick? Ja, wann s nach Invites kanns ginn. Ech weess elo net däin Nickname auswenneg. Gëtt. Also da bass de awer, wa mer nach een hunn, bass de beim nächsten dobäi, well ech si grad mat dengem Numm lost. Ass et net Kakpu? Ass et eng Zuel? Ech, ech weess elo leider net auswenneg. Dann ass fir den nächsten nach, oh, hei am Mëttelpunkt dann eng Kéier de Lena aka Butterfofsch. 176 Kilometer gaangen an gefaange Pokémon 791, also hoffe mer mol dat de 792. Pokémon fir dech elo dobäi ass. An Nick, du bass beim nächsten da dobäi, wann ech däin Numm nach erëm weess, wann ech dee fonnt hunn. Da schreif mer einfach fir den nächsten dran, well mir hu jo elo nach 45 Minutten, do kriss de nach ee matgemeet. Oh sorry, ech war elo einfach ze blöd fir däin Numm erauszefannen am Spill. Kakpu 1, ok. Dann weess ech net wisou ech net fonnt, oder ech hunn dech vläicht um zweeten Account guer net gehat, dat kann och sinn. Bon, da probéiere mer herno mat deem Haaptaccount hei. Also du mëss beim nächsten mat, hoff wanns de nach dobäi bass, wanns de nach wëlls. Fir dat Steve hei mat menge Fanger, dat dat wéi aus der Sephora sech mellt, dat ech gesponsert ginn an Zukunft an ech loossen ech loossen d'Lena de Rescht elo maachen, ech maache mol einfach näischt. Ech loosse si gewäert. Ech, ech, ech muss Energie hei spueren. Ech spille scho 12 Stonnen laang. Ech loossen d'Dino an d'Lena dat do e bësse maachen. Voilà. Wéi gesot, a Merci och un d'Lena, du bass reisendes 75 Kilometer matgemeet. An de Dino ass letzte Angreifer an ech sinn einfach nach net stylisch, also si fuer awer net do. Jo, esou ass dat, ech loossen aner Leit hir beschaffen. An da kucke mer mol, awer Shiny kréien, da laachen ech awer, mee bon, ech ginn emol dovun aus. Jo, ech kommen. An ech ginn ganz séier eng Pizza buffen. Dauert nëmmen 10 Minutten. Ech gi Gas an da sinn ech erëm zréck. Hunn elo einfach elo Musek. Bis gläich. Déi sollt um 9 fäerdeg sinn, ass eben elo scho fäerdeg, mä wéi gesot 10 Minutten, ech maachen herno 10 Minutte méi laang, da wësst der Bescheed. Sou, do sinn ech dann erëm. Ech hoffen, et huet net elo ze laang gedauert. Sou séier hunn ech mengen ech eng Pizza nach ni giess. Da hu mer hei de Buttek un. Dajee. A kucke mer, wat mer nach soss hunn vu Raids. Do steet awer nach ee matmaachen. Dat ass schéin ze héieren. Den Nick och. Sou, kucken ech just, wat elo hei nach sou gespawnt ass. Hu mer nach eppes? Momentan hei näischt. Muss nach e bëssen oflaue bis déi lescht Minutt. Merci an puh, déi do Pizza hunn ech an an Weltrekordzäit geruff. Hoffen mer mol, dat mer lo net erëm ze vill verdau wéi de Mëtten, dat mer richtegen hänke ee Moment. Sou. Jo, ass d'Hellegkeet nach, dat geet fir iech, well bei ech gesi ech schon hei näischt méi am Däischteren. Dino, Fro un dech, Hues du nach een Dräierraid fir d'Lena a fir den Nick de Moment oder bass bei dir och tote Hose? Wéi gesäit et aus? Oder Nick, hues du zu Leideleng eppes? Also mir, mir maachen och 10 Minutte méi laang, eng Véierelstënnchen, keng Panik. Dat war sou, äh, du hues just 11 Stonnen a 50 Minutte gestreamt. Keng Angscht. De Fazit gëtt souwisou erëm méi laang. Jo, eng hallef Stonn, also sou nach 4 op 9, da si mer duerch. Ech soe mol esou, Lena an Nick, déi do Raids, mir kréien en End hei zwar probéieren, mee ech weess net, ob der do d'Motivatioun hutt. Oder dir wëllt en End hei maachen. Dino, wëlls de och matmaachen? Da misse mer zu 5 dat safe packen. Well Ho-Oh weess ech net, ob mer dee packen. Lugia sécher net, well. Ach da komm, Golbat, wat dees de mir dat un? Ech weess net, ob Dino nach iwwerhaapt do ass oder ob deen och elo séier eppes namsten ass. Iwwerhaapt nach soss ee present ass, muss ech elo e bëssen ofwaarden. Dee mengt och vläit ech wär an enger hallwer Stonn eréischt zréck mam Iess. Ech kann séier iessen, wann et muss sinn. Deen hat, ech mengen deen hat mer schonn eng Kéier effektiv lescht Kéier zesumme matenee gemeet. Voilà, da brauche mer déi am Fong net ze man. Da wär d'Endheit d'Fro. Kee Raikou do, frees du? Ech kucken direkt. Raikou negativ, also schon dreimal Entei an ho Logia looss ech mol äh, looss ech raus. Dies, also Logia packt man sech schon net zu 4 respektiv 5. An Raikou hunn ech leider keen Dino. Nach hei de Scharnierer. Also ech géif proposéieren, bon, mir kënne ofwaarden an spekuléieren bis zum Schluss kuerz virun 9 nach e Raid ze hunn. Oder mir soe lo mam Nico en plus, deen sech net gemellt huet, mir maachen awer eng Kéier en Entei zu 4. Ech weess, Dino, du hues dee scho gemeet, mee ech mengen Lena oder Nick hunn zum Beispill nach keen Entei bis elo an hirer, kann dat soen, Pokémon Go Karriär, an hirer Pokémon Go Liewen dobäi. Wann nach eppes herno kënnt wéi Raikou, da kënne mer dee maachen, hunn ech kee Problem domat. Du kanns waarden, Lena. Dat heescht, du bass och net motivéiert, fir den Entei ze maachen. Da waarde mer mol einfach nach déi lescht hallef Stënnche, wat elo sou kënnt. Respektiv, ob beim Dino nach eppes spawnt. Am Pech hu mer ebe guer kee Stil, guer kee Pokémon méi, wat mer kéinte probéieren. Dir gesitt jo de Moment just Entei bei mir. Voilà, d'Waarde lount sech. Mir haten um 20, wat war dat do elo, 35 spawnt scho rëm deen nächsten. Dat wär dann 3 an da kënne mer kucken, ob Skaraborn oder Koresson wier. Also 2035, wann een den Nick mol nach kéint wakereg rëselen, oder ass deen och elo iess verschollen? Bah, ech giff uroden, d'Lena huet jo den Scarabon, has du scho krut Lena, oder? Dino, den, den Nick mellt sech grad net, dofir ridd Nick. Soss giff ech een Propos maachen fir datt d'Lena och de Scarab, pardon, de Koresson giff kréien, well dat ass jo regional Pokémon, dat kritt et soss normalerweis seelen oder guer net, ausser et giff elo an, ech mengen a Japan, ah du bass nach do, ok, ma soll mer da den Dino iech inviten fir e Koresson? Respektiv d'Fro, huet den Dino d'Lena Akabutter an de Kakpu eent a senger Friendlists? Soss giff mer emol Koresson schonn emol safe maachen an da kucke mer nach wat nach herno sou do ass. Wär elo meng Propos heibannen. An eise spawnt jo eréischt hei zu Colmar um 20:35 oder esou, dat géif elo net allze vill Voilà, dann, dann benotzt den TL Discord awer dofir, schéckt är Coder net elo hei an den Discord, an den Youtube Chat, soss gitt der vu komesche Leit vläit geaddt. Dann Dino kuck vläit si ze adden an dann invitéiers de si zwee och elo mat, den Nick an den an d'Lena, sot ech schon, an de Lena, also GG's. Suicune, Ho-Oh, Skaraborn an déi koumen net do. Voilà, geet, also ech géif soen Dino du Den weits mol als éischt an ech géif nach kuerz dono um véierel vir dann den Dräier Raid inviten, wee motivéiert ass, wann d'Raid Päss nach do wieren. Also tauscht är Coder nach vläit aus, wann dat geet. Derzäit checken ech nach eng Kéier hei. An dann nach 7 Eeër hei elo. Kucke mer déi nach ze maachen an da kanns du den weite quasi scho wann der Code ausgetosch huet. Kréie mer elo uscheinend dees mer dat sou vill kritiséiert han hunn oder erëm näischt. Ech fäerte ganz nee. Dat wird nix mehr. Ginn Weiz oder fir elo mateneen ze spillen? Ah, d'Ufroen, okay. Also elo si mer gläich op 100 Versich mat den Eeër. Ech weess net wat ech soss nach soll maachen. Dat, dat gëtt haut näischt méi mat den Eeër. Mee bon, mir hunn et probéiert. At least we tried. Fir vum Eeër-Bonus ze profitéieren, ginn déi do och elo nach all dragemeet. Vläit kréie mer nach bis zum Schluss vum Steel et hin, déi do ze gesinn. Also méi spéit hat ech nach e Scaraborn erëm, voilà. Dat heescht Dino, do kanns geschwënn erausschécken. Voilà, Invites komme schreift hien an zack si se do. Hoffentlech datt dat elo klappt. Also Corazon och da fir d'Lena fir den Nick eng Kéier ze klären ass normale regionaalt Pokémon. Kritt der net anescht ass hanne blo bäi iech ass, da sidd der glécklech, well den Dino an ech probéieren dat schonn de ganzen Dag an ass nach emol e blo ginn. Bei d'Lena passt e well e pink ass. Ëmgedréint, voilà. Oh mäi Gott, wéi cute, schreift d'Lena. Also dat hätt mech elo net gewonnert. Duerfir ass, hunn ech mer scho geduecht, dat do kéint e Pokémon fir dech sinn. Voilà, se sinn eraus an mir sinn all dran an de Raids. A hoffe mer mol dat, dat e bei engem vun eis herno blo mol wier, dat ech mol eng Kéier ee Corazon no und bei engem gesinn géif. Well et ass scho e bësse lusch, dat mer guer net. Ech kucke mol einfach an de Remote Chat. Show and Tell, wat déi esou haut scho weisen. Voilà, Shiny Hoothoot hunn ech awer do scho gesi bäi de Leit. Jo, vill Reg, vill Legis, Ladybalm Shiny, Honnerter Corazon huet do ee gefaang. Larvitar Shiny, Raikou Entei a Miltank och, ja. Beberak. Skorge, Skorgla, Pichu am Shiny. Wéin genau? Ah, Mantine awer am Shiny. Jo, Mantax huet schon een am Shiny krut. Awer och nëmmen ee bis elo. Also do ass och net sou dicker do. Nach kee Shiny Corazon gesinn. Ok, da géi du däin Gedrénks do sichen, fir keng Reklamm ze maachen. Elo wat fir Gedrénks du... Also hei, déi do Faarf soll en herno hunn, ne? Blo. An ëmgedréint, bëssen ironesch, vum Scorazon soll ëmmer pink sinn amplaz blo. Also dat ass scho witzeg, wéi déi zwee sech einfach sou souzesoen ergänzen. Mee bon, kuck mer hei dem den dee cute, wéi d'Lena seet, muss mer elo eng Kéier kuerz bëssen em wéi deen, dat mer en dann herno kënne fänken. Lues gehëllefen ech iech nach bëssen an dann zum Schluss loossen ech iech dat eben déi Männche kritt, dat dir dann dee meeschten Damage oder sou gemeet hutt. Voilà, elo kënnt dir den Ofschloss maachen an dann ass dat do séier ofgeschloss. E klenge Corazon kuckt nach eng Kéier e bëssen traureg an da laacht e geschwënn, dat mer kënne fänken an just nach 20 Minutten. Ech fäerte ganz, dat war de leschte Corazon, dee mer dann haut scho gemeet hunn. Ausser mir hunn nach een elo zum Schluss, dee spawnt last second, last chance. Mee bon, mir hunn probéiert, kann net alles kréien am Spill. Enges Daags wäerte mer deen am Shiny kréien, dat ass eng Saach vu Gedold. Voilà, d'Lena packt leider net dran, ech si stylesch, et deet mer leed. An de Kakpu mécht als letzte Angriff an voilà, elo kucke mer mol. Leider erëm net. Wéi gesot, Merci Dino fir den Invite, mir hunn et alt erëm probéiert. An ween hat dann och Loscht e Scarabon matzemaachen? Okay, 20 Sekunden fäerdeg, kënnt och nach en Dräier wéi. Also mir hunn awer nach e bëssen d'Chance, well ech si realistesch, mir hunn der scho sou vill haut gemaach. Ech ginn emol dovun aus, ka mäi Männchen mol hei op der lénkser Säit och e bësse méi bei mäin Haus réckelen. Merci. Ech gesi mol déi aner Arena do net. Rip. Voilà, krut d'Lena en Tiptop. Huet hatt en neie Pink Body, soen ech emol einfach. Dei kriss de leider net oft, well deen wierklech just a Japan ze fänken ass. Dat sinn déi regional Pokémons, mee bon, du hues am Fong elo eng Japan-Rees haut gespuert. Oder ass et souguer Taiwan, wou s de net kriss? Ech muss dat eng Kéier noliesen. Vun dohier lount sech dat definitiv, deen haut ze raiden. Mee ech fäerte bëssen dat déi regional, ech hunn och néierens e Scarabon bis elo gesinn, wa se déi wierklech geblockt hätten haut, wär hefteg. Dat giff mech jo rosen, mä da sollen se dat och soen. Oh jo, do feelt mer just nach de Suicune am Fong, mee bon, dat ass elo kee Weltënnergang, datt mer deen net giffe kréien. Voilà, lo spawnen, lo flippe mir mol eng Kéier fort. Hu mer nach de Phanpy do, de Phanpy. An dann froen un iech nach eng Kéier, wëllt der Scarabon eng Kéier matmaachen? Dir musst net. Ech giff just elo froen, Délai ass 20,50. Soss Dino, ech giff beim Corazon och nach eng Kéier gär dobäi sinn, well ech wëllt awer nach eng Kéier probéieren. Scarabon loossen ech mengen emol vläit bis herno. Ausser du, du wëlls de Raikou maachen, ne Dino? Du brauchs du deen och fir d'Sammlung? Falls jo, ëmmer mat de Raikou, ne? Muss just Nick a Lena vläit froen, dat déi awer och mat dobäi bleiwen, well dat gëtt soss ze enk zu 3. Well wanns du fir d'Sammlung brauchs, so Bescheed, da maache mer och en, ne? Wou déi ass um 9 ass déi fäerdeg. Packe mer net. Dat heescht elo wat? Also ech verstinn, ok, packe mer net, yes. Ech verstinn elo net, wou, wou mer dru sinn. Frames dobäi.